Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 20. október klukkan 14:17. Þessi fundur með óhefðbundnu sniði en hann einungis haldinn í fjarfundi vegna COVID-19. Gengið til dagskrá. Tekið fyrir fyrsta mál á dagskrá sem eru óundirbúnar fyrirspurnir. Fyrstur til að taka til máls borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins og beinar fyrirspurn sinni til borgarstjóra samgöngumál. Já, takk fyrir. Þetta greinilegt að árið 2020 ekki búið, en ágæta borgarstjórn og tilheyrendur ég ætlaði að spyrja borgarstjóra út í eitt atriði varðandi samgöngusáttmálann sem varðandi Arnarnesveginn. Það þannig að í 5. grein samgöngusáttmálans þá talað að flýta ákveðnum framkvæmdum og ein af þeim framkvæmdum sem flýta á eru gatnamót Arnarnesvegar og Breiðholtsbrautar. Það liggur fyrir í samgöngusáttmálanum og framkvæmdaáætlun að þeirri framkvæmd á að ljúka 2021, en nú hefur ein útfærsla verið kynnt og hún afkastaminni en sú sem Vegagerðin hafði áður kynnt og hafði farið í umhverfismat. En það liggur fyrir að unnir hafa verið allavega 2 útfærslur aðrar, en aðeins ein hefur verið kynnt opinberlega. Og spurningin í fyrsta lagi, hvernig var staðið að þeirri ákvörðun að velja þessa útfærslu umfram aðra? Númer 2, hvar var það samþykkt? Og í 3. lagi, hvers vegna eru sumir valkostir ekki kynntir en eru ennþá trúnaðarmál? Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að bera upp óundirbúna fyrirspurn og svara þá fyrirspurn Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, það gott að vera með ykkur á þessum fjarfundi við sérstakar aðstæður. Ég vona mér leyfist örstutt að nefna að þessi stóri skjálfti sem reið yfir rétt í þessu hefur verið metinn í kringum 5. Það búið að ræsa út almannavarnir, stjórnstöð þeirra. Það hefur náð samband við Grindavík og fyrstu fréttir þaðan eru jákvæðar og góðar. Það hafa verið eftirskjálftar, þannig að almannavarnir að fylgjast með málinu og við fáum fréttir ef eitthvað en við munum auðvitað öll að við erum ennþá á óvissustigi vegna hugsanlegra eldsumbrota á Reykjanes og við verið það síðan í eiginlega síðla vetrar eða miðjan vetur. En það var ekki spurningin, það var spurt samgöngusáttmálann og Arnarnesveg og það rétt að Arnarnesvegur sem átti að vera á 3. tímabili samgönguáætlunar var færður á 1. tímabil og átti að vera klár býsna snemma. Undirbúningur hefur verið í höndum Vegagerðarinnar, Reykjavíkurborgar og Kópavogs því að Arnarnesvegur fer bæði gegnum Kópavog og Reykjavík og útfærslan sem að núna í kjölfar greiningar og sameiginleg niðurstaða þessara 3 aðila. Það hins vegar ekki komin endanleg niðurstaða því að skipulagsferli eftir en þetta niðurstaða sem tók með af því að það mjög vandasamt að útfæra vegtengingu vegna landslags og halla í því. Það skiptir miklu máli að þetta lagi sig að þeirri byggð sem þarna og hafi sem minnst neikvæð áhrif þar. Skerði ekki skíðasvæðið sem að þarna vetrargarðinn og raunar verður hægt að stakka hann og gangi sem minnst á Elliðaardalinn. Þannig að það að mörg að hyggja á býsna þröngt en ég vona svo útfærsla sem hafi verið kynnt. Það náist breið samstaða hana og hvort að aðrar útfærslur sem hafa verið skoðað, það þetta mjög margt skoðað og það þetta gamlar útfærslur líka og það verður örugglega hægt að kynna það með einhverjum hætti líkt og gert hefur verið í ráðum og nefndum á seinni stigum. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið við að svara fyrirspurn og spyr þá öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, þetta var ágætis upplýsingar jarðskjálftann og líka mögulega sátt þessu útfærslu, en spurningunni var engan veginn svarað. Það að segja, ég ætla að endurtaka það bara spurninguna, þannig að henni verið þá svarað í seinna sinni. Hvernig var staðið að þeirri ákvörðun að velja þessa útfærslu umfram aðrar? Hvar var það samþykkt?
og hvers vegna eru sumir valkostir ekki kynntir og eru trúnaðarmál. Þetta var stjórnsýsluna, hvernig staðið er svona. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið við að beina fyrirspurn til borgarstjóra öðru sinni og svara þá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Ágæti forseti, borgarstjórn. Það var sem þetta unnið að þessu sameiginlega af öllum þessum þremur aðilum. Þegar að mismunandi valkostir lágu fyrir voru þeir kynntir annars vegar í bæjarráði Kópavogs og hins vegar í skipulags- og samgönguráði Reykjavíkurborgar og í borgarráði á frumstigi og síðan þegar að þeim viðbrögðum fengnum að þá var þetta botnað í samtali sömu aðila hver væri sem sagt álitlegasti kosturinn og það var sameiginleg niðurstaða að kynna þennan kost og en ég legg áherslu á það að skipulagsferlið og þetta er auðvitað eftir en þetta er auðvitað mjög stór áfangi á þessari leið að koma þessari framkvæmd í útboð á næsta ári sem að hefur verið stefnan. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu. Þá tekur næst til máls Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi og beinir fyrirspurn sínu til borgarstjóra stöðu mála vegna COVID-19. Já, forseti, ákveðtu borgarfulltrúar, ég ætla að fá að beina fyrirspurn til borgarstjóra. Svo við vitum þá er höfuðborgarsvæðið á viðkvæmum tíma í COVID-faraldrinum og þó að líti ágætlega út og að líti út fyrir að smitum fari eitthvað fækkandi, þá er ennþá alvarleg staða og næstu dagar eru mikilvæg til þess að við náum frekari tökum á þessari bylgju, svo hægt verið nú kannski að draga úr þessum sóttvarnaráðstöfunum. En mér langaði að spyrja borgarstjóra núna aðgerðir og viðbrögð Reykjavíkurborgar við þessari nýju reglugerð sóttvarnaráðstafanir sem kom út á sunnudaginn. Hver staðan er á þjónustu borgarinnar akkurat núna og hvort gripið hafi verið til einhverja aðgerða akkurat núna í kjölfari. Ég veit að almannavarnaráð höfuðborgarsvæðisins hefur verið að hittast og neyðarstjórnum þetta starfar. Ég held að vera ágættur í borgarstjórn og þá smá yfirlit yfir þetta frá borgarstjóra núna. Takk. Svara þá Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Að faraldurinn á höfuðborgarsvæðinu Heyrum við ekki? Heyrum ekki í og illa í Eyþóri. Já, það er rétt að þegar við skoðum tölurnar fyrir höfuðborgarsvæðið þá eru smitt býsna mörg, jafnvel í alþjóðlegu samhengi síðustu 14 daga. Við höfum verið að sjá lækkandi tölur undanfarna daga í kjölfar hertra sóttvarnaráðstafana og bæði fræðsluyfirvöld á höfuðborgarsvæðinu og yfirstjórnir íþróttamála hafa setið á fundum alveg síðan reglugerð samkomutakmarkanir var gefin út á sunnudaginn. Það voru þar svona álitamál og aðeins mismunandi túlkun og höfuðborgarsvæðið sem hefur staðið býsna samhent í gegnum þetta vildi halda áfram að stíga samtakandi jarðar. Þannig að í kjölfar allra þessara fundahalda og samráðs við íþróttaforustunni þá fundaði almannavarnaráð í gærkvöldi og ákveðið var að halda í raun sömu megin áherslum að íþróttakennsla færi fram utandyra, að sundlaugum íþróttahúsum væri lokað, söfnum líka og með þessu að þá viljum við taka svolítið skýra og einfalda línu að öllum hlutum virtum og freista þess að gera okkar til að ná niður þessari bylgju eins og hægt er til að koma í veg fyrir að þurfa að grípa til harðari aðgerða þegar fram í sækir. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu og þá spyr borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir borgarstjóra öðru sinni. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég bara þakka fyrir þetta fína svar. Nú er mikið af börnum í Reykjavík sem eru í sóttkví. Það er spurning hvort að Reykjavíkurborgar einhvern veginn að bregðast við því og hvort að það hafi verið skoðað hvort að það verði eitthvað hnika frá námsframvindu kröfum til barna eins og verið hefur í umræðinni á netinu. Í ljósi þess að mörgur eru ekki að ná að mæta í skólan. Svara þá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson.
Já, forseti ágæta borgarstjórn, já það er alveg rétt að í sumum tilvikum að þá hefur smitrakningi leitt til þess að ekki bara heilu árgangarnir heldur heilu unglingadeildirnar hafa verið settar í sóttkví. Í öðrum tilvikum hefur tekist að takmarka þetta við minni hóp og það byggir á ákvörðun smitrakningatímisins og hvernig gengur hverju sinni. Þessar aðgerðir okkar gagnvart til dæmis í íþróttaæfingu barna og unglinga tengjast þessu að hluta til því að okkur finnst nógum í raun það hvað mörg börn lenda í sóttkví hjá okkur og viljum reyna að koma í veg fyrir það eins og unnt er að margir skólar fara í sóttkví ef að kemur upp eitt smit í íþróttahópi svo dæmi sér tekið. Þannig að þetta tengist allt saman. Umfjöllun námsframvindu og annað slíkt verður að hluta til að bíða betri tíma en við höfum ákveðnar áhyggjur af því að eftir því sem að aðgerðir hertust þá voru fleiri foreldrar sem að ósku eftir leyfi fyrir börnin sín og það getur verið skiljanlegt til skamstíma en er ekki gott fyrir nám og líðan barna til lengri tíma. Þannig að núna eftir vetrafrí þá hefur verið talað um það að ná tengslum við þessar fjölskyldur og fara aðeins yfir stöðuna með það markmiða sem flest börn komi og taki þátt í skólastarfi eins mikið og hægt er. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtusdóttir og beinir hún fyrirspurn sinni til borgarstjóra varðandi leigusamninga í Laugardal. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur, ég hef leitað til borgarbúa varðandi þennan lið og fyrirspurn mín snýr að leigusamningum í Laugardalnum þar sem eftirfarandi spurning kemur frá borgarbúa sem ég ætla að fá að lesa beint upp með leyfi forseta. Mér leikur forvitni að vita hvað bíður okkar sem búum í Laugardalnum þegar leigusamningurinn okkar rennur út í maí á næsta ári. Verður okkur gert að fara á flakk eða fáum við endurnýjun á leigusamningana okkar? Þessi óvissa er eins og gefur að skilja, ekki góð og með öllu óásættanleg. Og svo ætla ég að fá að bæta við að þarna er verið að vísa í svæðið í Laugardalnum þar sem rými er fyrir bíla og húsbíla í langtíma leigu og á fundi borgarráðs þann 2. apríl á þessu ári kom fram að rekstur svæðisins yrði tryggður til 15. maí 2021 og að ITR myndi annast reksturinn en eins og kom fram í minnisblaði frá sviðsstjóra, íþrótta- og tómstundasviðs þá þyrfti að horfa til framtíðarlausna. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur lokið máli sínu og svarað þá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, já takk fyrir þessa spurningu. Málefni tjaldsvæðisins í Laugardal og þeirra sem eru þar svona í langtímabúsetu hafa verið töluvert til umfjöllunar síðastliðin misseri og hafa þróast á nokkuð jákvæðan hátt að mínu mati. Ég held að það hafi verið farsælt að ITR tók þetta yfir núna í vetur. Leigan er 25.000 á mánuði og er rafmagnið innifallið í því. Það var talað um það að í góðan tíma fyrir sumarið að þá yrði lagðar línur varðandi þessa hluti í samráði við þá sem að reka tjaldstæðið á sumrin en eðlilega líka í samráði við þá sem þarna búa. Og markmið hjá okkur hefur alltaf verið það að tryggja húsnæðisöryggi allra líka þeirra sem að velja að búa í húsbílum eða á tjaldstæðinu þó að við leggjum kannski höfuð áherslu á að fjölga félagslegu húsnæði og bjóða slíka búsetukosti að þá höfum við undanfarin ár verið með tjaldstæði Laugardal opið allan ársins hring og höfum verið að ræða það hvort að það sé framtíðarstaðsetning eða aðri kostir eins og til dæmis upp í Víðidal eða annar staðar en eins og ég segi þá held ég að sé rétt að stefna því að þetta liggi fyrir í góðum tíma fyrir þessa dagsetningu 15. maí á næsta ári.
Borgarstjóri hefur lokið máli sínu og spyr þá að nýju Sanna Magdalena Mörtusdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, ég tel greinilega mikilvægt að koma út skilaboðum sem fyrst til borgarbúa sem að búa þarna. Þetta óöryggi að vita ekki hvað tekur við. Það ekki rétt skilið hjá mér að gjald fyrir langtímastæði sé 43.000 krónur á mánuði en ekki 25.000 krónur á mánuði? Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur lokið við að spyrja öðru sinni. Svara þá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, ég get bara tekið undir það að það gott að þetta liggi fyrir sem fyrst. Raunar eru íbúar þarna af öllu landinu hvað lögheimili varðar en hafa ekki á mörg önnur tjaldstæði að hverfa. Samkvæmt mínum upplýsingum þá gjaldið í vetur 25.000 en hefur hugsanlega verið 43.000 í sumar. Ef það rangt að þá muni koma bara leiðréttingu til skila og mun bara fá staðfestingu á þessar tölur sem ég fór með áðan séu réttar. En þær eru bara gefnar upp eftir bestu vitund, upplýsingar sem að ég hef aflað en það er engin ástæða til að hafa það á einhverju reiki, þannig ég skal bara afla þeirra. Má ég aðeins spyrja, einhver önnur röð á fyrirspurnunum venjulega? Venjulega var þetta eftir starfflokka? Nei, borgarfulltrúi, það sama röð og hefur alltaf verið og næst tekur til máls borgarfulltrúi Miðflokksins Vigdís Hauksdóttir og beinir fyrirspurn sinni til borgarstjóra vegna vegna fjárhagsstöðu Strætó. Gjörðu svo vel, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég var nú einhverju sé að hlusta á fundinn þó þetta sé svona fjarfundur. Þetta ekki flókin spurning sem ég með til borgarstjóra. Strætó enn eina ferðina komin í rekstrarvandræði og líklega verður COVID kennt það þó að vandræði Strætó hafi verið löngu byrjaðar áður en COVID brast á því að eins og við munum þá gerði ríkissamning við borgina 2012 10 ára samning, tæplega 1 milljarð á ári og þegar hann verður uppfylltur þá það komnir 10 milljarðar inn í Strætó og það stöðug fækkun í notendahópi Strætó. Ef þið lítið út gluggann eða eruð í umferðinni og lítið inn í Strætó þegar þeir eru að flengjast þennan göturnar með allir tómir og með tilheyrandi náttúrulega mengun og þetta eru stórir bílar og mér finnst Strætó ekki hafa brugðist við á nokkurn hátt, það bara haldið gamla planinu. Og nú það komið sama gamla stefið að framkvæmdastjóri Strætó kynnti það fyrir örfáum dögum að ríkið ætti að koma enn og aftur með pening inn í rekstur Strætó sem að ég skil ekki því að það virðast ekki vera neinar hagræðingartillögur eða einhver skoðun á því hvað hægt að gera til að koma til móts við þessa gríðarlegu fækkun farþega. Þess vegna spyr ég borgarstjóra ef að ríkið hafnar því að koma með pening inn í rekstur Strætó, hvað ætlar borgarstjóri þá að gera sem stærsti eigandi félagsins í því máli á að fara að taka upp allt kerfið og koma hagræðingartillögur eða hver framtíðarsýnin? Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að bera upp fyrirspurn og svara þá óundirbúinni fyrirspurn Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það rétt að eins og reyndar allan heim hefur faraldurinn haft áhrif á almenningssamgöngur, sannarlega. Rekstur Strætó og fjölgun farþega gekk mjög vel áður en COVID skall á, en það ljóst að sóttvarnaaðgerðir og minni notkun á Strætó hefur leitt til þess að tekjur hafa dregið saman og það áætlað 600 milljóna samdráttur í tekjum verði í ár. Strætó brást við því strax í vor með því að draga úr þjónustu og ég held að það hafi verið ábyrgt en það ljóst að það mætir ekki öllu leyti þessum tekjusamdrætti. September núna var heldur betri heldur en búist hafi verið við í rekstri Strætó þannig að
sé það tilfinning borgarfulltrúans að vagnar hafa almennt verið tómir, þá það ekki rétt, en það kann að hafa breyst eftir að reglur voru hertar. Við höfum beint því alveg skýrt til ríkisvaldsins að bæta strætó tekjutapið og teljum það bæði eðlilegt og skynsamlegt. Ef að það gerist ekki, að þá það auðvitað bara einhver staða sem þarf að horfa á eins og annað í þessu, en þetta til mjög alvarlegra skoðunar hjá ríkinu og alls ekki eina viðfangsefni sem hefur liðið fyrir sóttvarnaaðgerðir, og þannig að þær viðræður eru í góðum og uppbyggilegum farvegi, en líka mikilvægt að botna þær sem fyrst, þannig að það sé ekki óvissa hjá strætó. Það býður síðan sveitarfélagana sem eiga strætó og bara sem eigenda að takast á við stöðuna áfram, en ég held að þessi sameiginlegu vilja allra, bæði ríkis og sveitarfélaga, að leggja metnað í góða þjónustu strætó og almenningssamgangna inn í næsta ár og til framtíðar. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið máli sínu og þetta tekur þá til máls öðru sinni, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, við erum áfram ósammála það að það var ekki búið að fjölga notendur strætó fyrir COVID, því það var talin upp farið í að telja upp á nýtt, innstig en ekki ferðir, þannig að það deiluefni stendur allt út á borðinu. Það alveg ljóst að samningur við ríkið frá 2010 hefur á engan hátt, frá 2012 hefur engan hátt gengið upp, því að það var og forsendubrestur í honum, því það átti að fjölga upp í 12% notendur strætó. Út allan heim núna bæði einstaklingar og stjórnvöld að líta til þess að almenningssamgöngur eru líklega að verða til næstu framtíðar liðin tíð, vegna þess að fólk fer að hugsa á annan hátt almenningssamgöngur eftir COVID, því að náttúrulega ferðamátin hjóla, ganga og fjölskyldubíllinn. Þannig að mér fannst ekki heldur nægilega að koma vel skýrt fram varðandi fjárhagsliðin á spurningunum minni, því það alveg augljóst að það lögð öll áhersla á að fá þennan pening frá ríkinu, en ég minna á það að strætó BS félag sveitarfélaginu á höfuðborgarsvæðinu og ríkið ber þar enga ábyrgð á því. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið við að taka til máls öðru sinni og svara þá fyrirspurn öðru sinni, Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil ítreka það að matið á tekjutapinu sem að það sé líklega kringum 600 milljónir, það aðeins óvissa með þetta haust. Það getur líka tekið tíma að vinna upp farþegafjöldan sem var fyrir COVID og það væri þá viðbótarfé inn í næsta ár. Ef spurningin var svo hvort að mér finnist eðlilegt að ríkið komi inn í fjármögnun á þessu gati sem vegna faraldursins og sóttvarnaaðgerða, þá held ég að ég tala ekki bara fyrir eigin munn heldur allra sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu að það sé bæði eðlilegt og rétt og það snúast núna viðræðurnar. Þannig að ég vegna margra mála, vegna góðrar þjónustu í borginni, vegna umhverfismála og vegna samgöngumála ekki síst, vonast til þess að ná góður og breiðri samstöðum öflugan strætó og svo borgarlínu til framtíðar í Reykjavík og höfuðborgarsvæðinu. Borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur lokið að svara fyrirspurn öðru sinni og þá síðust undir þessum lið tekur til máls Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, og beinir fyrirspurn sinni til borgarstjóra velferðarmál. Já, núna virkilega erfitt ástand hjá mörgum og mörg þúsund manns þarfnast aðstoðar og þörfin eykst með hverju viku. Staðan var slæm fyrir COVID og má því segja að velferðaryfirvöld hafi verið verulega illa undirbúin til að mæta þessari vá og meirihluti nú og svo síðasti hefur forgangsraðað vitlaust að mati Flokksfólksins og fjárfest í einhver allt öðru en fólkinu sjálfu. Rannsókn frá árinu 2018 þá var kortlagning á þjónustu við börn frá velferðarsviði Reykjavíkur og þá kom í ljós að 500 börn búa mögulega við mikla fátækt, sárafátækt og á sumrin hafa hjálparsamtök þurft að loka vegna rekstrarvanda og þá jafnvel stór hópur matarlaus eins og við þekkjum. En staðan versna og fer versnandi þar til bóluefni við veirinu finnst og skilyrði fyrir fjárhagsaðstoð
hafa lengi verið allt of ströng að mati Flokks fólksins og þess vegna eru kannski bara biðraðirnar að lengjast í hjálpina. Mér finnst okkur að velferðaryfirvöld í borginni hafa treyst allt of mikið á hjálparsamtökin og þau eru núna lengi að taka við sér og fátækt fólk hefur bara oft ríkt mikið þögn. En nú þessi hópur bara orðinn dálítið annað, hann hefur stækkað og breikkað. Þeir sem hafa misst atvinnu eru komnir þarna inn líka, fólk sem hefur verið með atvinnu og ef allt væri eðlilegt þá þetta fólk náttúrulega einfaldlega að fá bara ákveðið kort til þess að kaupa sér í matinn en þurfi ekki að standa í biðröð. Og núna bara frá einum hjálparsamtökum veit ég að 1700 manns hafa verið að fá aðstoð. Þannig að spurningin hvað ætlar borgarstjóri að gera í þessu? Núna á næstu misseri ætlar borgarstjóri og velferðaryfirvöld að halda áfram að treysta á hjálparsamtök eða ætlar hann að fara að taka og velferðaryfirvöld ábyrgð á þessum málum og sinna þessu fólki. Hvað ætlar borgarstjóri að gera fyrir þetta fólk sem stendur í biðröðunum? Veit hann hvernig fólki sem stendur í slíkum biðröðum líður? Ég vil bara spyrja að lokum ekki komið tími til þess að fara að setja fólki í forgang. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið að beina óundirbúinni fyrirspurn til borgarstjóra og svarað þá borgarstjóri Dagur Bjarkjason. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil byrja að taka undir það að staðan erfið og að þyngjast hjá mörgum í kjölfar faraldursins og því sem við getum kannski kallað COVID-kreppuna og það mun reyna verulega á Reykjavík sem sveitafélag og sveitafélögin vonandi almennt að þau taki fast á málum að því að fyrirspyrjandi nefndi það ekki að þá vil ég fá að hrósa velferðarsviði og velferðarþjónustu borgarinnar fyrir algjörlega frábæra frammistöðu gegnum faraldurinn og utanumhald málefni þeirra sem njóta þjónustu hjá borginni og þau hafa bæði mætt henni af útsjónarsemi og æðruleysi þegar kemur á sóttvörnum en líka kosta kapps að þjónusta fjölskyldur og fólk betur. Það mjög mikilvægt. Það einn af 3 lykilþáttum í græna planinu sem við kynntum í vor og erum að útfæra í tengslum við fjárhagsáætlun að horfa ekki bara á umhverfislegu víddina og efnahagslegu víddina, heldur líka félagslegu víddina. Við höfum verið að móta tillögur viðbrögð við sára fátækt og þeim hluta samfélagsins sem býr við sára fátækt. Við þurfum líka að horfa á virkni og vinnumarkaðsaðgerðir til þess að mæta stórum hópi fólks sem núna að flytjast yfir á fjárhagsaðstoð eða býr við atvinnuleysi og þar skiptir mjög miklu máli að allt samfélagi komi að, bæði ríkið, líka aðila vinnumarkaðarins en sannarlega líka sveitarfélögin og Reykjavíkurborg mun verða þar í forystu, það algjörlega ljóst, nákvæmlega eins og Reykjavíkurborg var í forystu í virkni og vinnumarkaðsaðgerðum eftir hrun, verður hún það aftur og við þurfum hreint og beint á öll okkar að halda til þess að takast á þessu verkefni því að þau eru risastór en líka gríðarlega mikilvæg. Borgarstjóri Dagur Bjarkjason hefur lokið máli sínu og þá tekur til máls öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Já, mér finnst borgarstjóri svara þessu allt of almennt og sneiðir kannski svolítið hjá því sem verið var að spyrja. Ég var að spyrja samspil velferðarsviðs og hjálpar og þessar biðraðir sem að lengjast meira. Og ef hjálparsamtök loka að þá þetta fólk bara vonar völ og ég var að spyrja hvort að borgarstjóri ætlaði að taka ábyrgð á þessu. Ég ekki að beina spurningunum til velferðaráðs eða sviðs heldur til borgarstjóra því að hann jú verkstjórinn og þarf svolítið kannski að taka þessi mál til sín. Ekki láta aðra það og hjálparsamtök þó við viljum styrkja og borgin styrkja þau, þá það bara ekki nóg. Það þarf ekki eitthvað að gerast hjá einu af þessum hjálparsamtökum sem eru burðarstólpar í að halda fólki, í að fólk hafi mat á borðið, að þau loki og þá munum við alveg hvernig þetta var hérna eitt sumarið þegar mörg þúsund manns stóð í biðröðum. Og núna heldur betur erfiðara heldur en nokkuð tíman þá. Þegar ég að vísa til sumarsins hérna fyrir 2 árum, þá var ekkert COVID. Þannig enn og aftur, ætlar borgarstjóri að taka ábyrgð á þessum málum eða láta bara aðra að redda?
Forseti ágæta borgarstjórn, í mínum huga alveg skýrt. Augnablik borgarstjóri. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið málið sínu og þá svarar borgarstjóri öðru sinni. Gjörðu svo vel, Dagur Birgisson, borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, í mínum huga alveg skýrt að velferðin og aðstoð við þá sem að þurfa á aðstoð að halda á að vera veitt af ríki og sveitafélögum og greitt af skattfé og í fullkomnum heimi þyrfti ekki á sérstökum hjálparsamtökum í því skyni að halda. Það er alveg skýrt og með því er ég ekki að gera lítið úr því starfi sem að Hjálparstofnun kirkjunnar og aðrir standa fyrir. Þetta er bara mín grundvallarafstaða sem jafnaðarmanns og mér finnst athyglisvert hvað í raun Reykjavíkurborg, þrátt fyrir allt, ber uppi mikinn hluta af velferðarþjónustu í landinu, ekki bara á krepputímum heldur líka utan hennar og ég vonast þessuna eftir samfélagslegu átaki til að standa með þeim sem annars myndu ítast út á jaðarinn og verða undir í þeim stóru viðfangsefnum sem að framundan í tengslum við efnahagssamdrátt, atvinnuleysi og mjög vandasama stöðu hjá mörgum. Og þar tel ég Reykjavíkurborg eiga að beita sér fyrir hönd þeirra sem hafa minnst, fyrir hönd þeirra sem að verða atvinnulausir og fyrir hönd þeirra sem annars þurfa að reiða sig á fjárhagsaðstoð sveitarfélagsins. Þá er liðnum óundirbúnar fyrirspurnir lokið og gengir til næsta máls á dagskrá. Það er ferðamálastefna Reykjavíkurborgar 2020 til 2025, samanber 3. lið fundargerðar borgarráðs frá 1. október 2020. Til máls tekur Þórdís Lóa Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Já, góðan daginn. Ég hafði óskað eftir því að það væri settar upp glærur. Rétt að verða við því. Við erum að vinna í því, ég bið að tíminn sé settur á meðan. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég ætla að fara í stuttum máli yfir ferðamálastefnuna sem hér hjá okkur í dag. Ferðamálastefnan sem hefur verið í gildi hingað til var gerð á árum á síðasta áratug og tók gildi 2011-2020. Það var því ansið löng. Þessi vinna hófst 2018 og leiðarljósið í þessari vinnu var að halda jafnvægi á milli þarfa ferðaþjónustu og þeirra sjónarmið annars vegar og sem þarfa íbúa borgarinnar eða miðborgarinnar sérstaklega. Og það má bara fara á fyrstu glæruna. Ég get ekki stýrt þessu sjálf, það verði ég ekki biðja ykkur að gera það. Borgarfulltrúi getur náttúrulega deilt þessu sjálfur heiman en það líka er ekki möguleiki á því að þessu styrti hann. En ef að það er lausnin þá þarf náttúrulega borgarfulltrúi að gefa merki þegar að skipta glæru. Skipta. Augnablik. Það er skemmtilegt. En allavega ég Já. Frábært. Við tókum þessa vinnu á stað 2018, bara strax þegar við komum öll saman í borgarstjórn og borgarráð skipaði haustið 2018 stýrihóp, en þá hafði greiningavinnan þegar átt sér stað. Í þessum stýrihóp sem var þverpólitískur voru ásamt mér Hjálmar Sveinsson og Valgerður Sigurðardóttir og það má skipta. Vinnan hófst með stöðugreiningum og djúpviðtölum við helstu hagsmunaaðila og einstaklinga í ferðaþjónustunni. Það var einnig talað við það umhverfi sem hér á höfuðborgarsvæðinu og markas- og upplýsinga og ferðamála aðila hjá nágrannasveitarfélögunum okkar. Það voru haldnar opnar vinnustofur og mörg ykkar tóku þátt í því. Það var haustið 2018. Við kláruðum þessa stefnumótunarvinnu í byrjun árs 2019.
Það má fara yfir næstu. Og þegar við vorum búin að nokkurn veginn tilbúin með nýja ferðaþjónustustefnu og þá gerist það að WOW féll og við ákváðum að bíða átekta. Við vorum í rauninni búin að vinna alla stefnuna, það var búið að, eins og ég segi, fara í greiningavinnuna, búið að fara í samráðið og taka viðtöl. Eftir að WOW féll ákváðum við að hinkra fram yfir sumarið 2019 og tókum stefnuna aftur upp haustið. Þá fór stefnan í það sem kallast formlegt umsagnaferli og fór út til aftur til allra hagaðila og einnig var hún send í umsagnaferli inn í borgarkerfið. Við vorum alveg skýr á það að framtíðarsýnin væri þessi að þróun borgarinnar verður að taka með því að Reykjavík verði aftur áfangastaður 100.000 ferðamanna á hverju ári og þetta hugsuðum við líka fyrir eftir WOW-fallið. Og þessum tímapunkti í þessari línulegu ferðaþjónustustefnu var ekki COVID komið. Það sem gerist síðan okkur öllum kunnugt að í byrjun þessa árs, þegar við erum nýbúin að samþykkja ferðamálastefnuna í febrúar, þar að segja, í borgarráði, að þá hefst COVID-tímabili sem við erum ennþá í. Við ákveðum strax að það sé nú tími þegar við áttum okkur á þess mál þessi faraldur væri að það væri tími til þess að endurskoða stefnuna með tilliti til mælikvarða, til verkefna og hvernig við röðum upp verkefnunum og það gerðum við. Við fengum fulltrúa samtaka ferðaþjónustu með okkur til liðs og tókum umræðina saman í borgarráði ásamt stýrihóp og ræddum það saman hvað það væri sem væri þau element sem við myndum breyta í ferðamálastefnunni núna eftir COVID. Sú umræða tekin og ýmsir mælikvarðar voru færðir til. Verkefni voru dregin upp verkefnilistan og færð til í forgangsröðun þannig að þá stefnu sem að nú lítur dagsins ljós þá endurskoðuð ferðaþjónustustefna og ferðamálastefna fyrir árið 2020 til 2025. Og það má færa framtíðarsýnin okkar og kannski byggist upp á 3 meginstoðum að borgin sé framsækin menningarborg og náttúra gerir Reykjavíkurborg eftir svona áfangastað. Og ég vil minna á það að við erum að líta á okkur núna í borginni sem mjög sérstaklega áfangastað sem var kannski ekki alveg raunin fyrir áratug síðan eða svo þegar að borgin var meira stoppistaður fyrir ferðamenn til þess að fara á land. Við viljum líka að ferðaþjónustan ýti undir eflingu og uppbyggingu kraftmikillar borgar og hún sé jákvæður drifkraftur sem þrýst í sátt við íbúa, atvinnulíf og umhverfi og menningu. Og það nokkur lykilþættir sem við höfum haft að leiðarstef í gegnum alla þessa ferð og það í sátt við íbúa. Einnig sjáum við að stafræn umskipti og sjálfbærar áherslur verði gríðarlega mikill partur af næstu 5 árum og við viljum sannarlega gera Reykjavíkurborg snjalla, ekki bara fyrir okkur íbúana heldur líka fyrir ferðaþjónustuna og þá umhverfisþátturinn mjög stór í þessu. Við skiptum, það má færa, við skiptum þessari stefnu og hún hefur verið kjörnuð mjög í 3 meginmarkmið og undir hverju meginmarkmið eru ákveðnar áherslur og svo aðgerðir í forgangi og í ítarefni skýrslunar eða í stefnunar að þá hægt að finna mun meira efni heldur en ég fer yfir á þessum borgarstjórnarfundi. En fyrsta meginmarkmið sérstæða áfangastaðar í Reykjavík að bjóða í senn lifandi og framsækna borgarmenningu, frjótt listalíf og þekkingarsköpun en líka gríðarlega mikið tækifæri til útivistar og einstakra náttúru og þetta eitthvað sem við erum sérstaklega að draga fram sem hefur ekki verið dregið fram svona skýrt áður. Og þið sjáu hér að helstu áherslur hérna að styðja, við drögum þessa áherslu fram núna eftir COVID og það að styðja endurreisn ferðaþjónustunnar í kjölfar heimsfaraldurs. Í kjölfar af því ætlum við einnig að tryggja samræmi í því fyrir hvað borgin stendur og skilgreina markhópa og styðja stöðu menningarlegar innviða og leggja áherslu á eftirminnilega hönnun og orðspor Reykjavíkurborgar sem þekkingaborgar. Og aðgerð hér í forgangi eðlilega markaðsátaki sem við höfum þegar samþykkt og ég held að flestir þekkja. Það má fletta núna. Meginmarkmið 2 snýr að því að Reykjavíkurborg verði sjálfbær og öll okkar sjálfbærni haldist í hendur við þróun borgarinnar og ekki síst að við séum í sátt við borgarsamfélagið.
Þarna hafa ýmis skref þegar verið tekin. Við segjum hér að ferðaþjónustan verði kolefnisjöfnuð og við erum þegar farin að sjá fyrirtæki og aðila í kringum okkur hlaupa hratt hvað þetta varðar. Sem dæmi höfum við fengið inn á okkar borð í borgarstjórn eða í borgarráði áherslu Faxaflóahafna sem snýr að umhverfismálum þar og ekki síst að rafvæðingu hafna. Og það einmitt svona sem við viljum vinna áfram með fyrirtækjum borgarinnar og þá meina ég öllum fyrirtækjum í borginni sem snúa ferðaþjónustu ásamt uppbyggingaraðilum í ferðaþjónustu og nýsköpun. Þannig að við snúum okkur að því að gera ferðaþjónustuna eins sjálfbæra og umhverfisvæna og hún getur. Og þarna erum við með ákveðnar áherslu líka og ekki síst það sem snýr að almenningssamgöngum og það voru ákall frá ferðaþjónustunni í öllu okkar samtali það að samgöngumál, almenningssamgöngur væri það öflugar að þær myndi nýtast ferðaþjónustunni. Og þá það að lokum þriðja áherslan okkar sem að færa og það að stjórnkerfi borgarinnar samræmt og einfaldað og að stafrænum lausnum sé beitt til að takast á við okkar megin áskoranir. Við erum mjög upptekin af því þessi stefna að stuðla nýsköpun og að spennandi upplifun og hámörkun virðist gesta á borg og fyrir borgarbúa. Og í helstu áherslur hér snúa að því að skoða hvernig við getum í innviðum borgarinnar mætt ferðaþjónustunni betur í markaðsstarfi og í svona því sem kallast umgjörð ferðaþjónustunnar. Og sú vinna sem nú í gangi að kanna að verða grundvöllur til þess að myndu verða áfanga á markaðsstaðarstofu og höfuðborgarsvæðinu með öflugum stuðningi atvinnulífsins og ríkisins. Þetta vinna sem þegar hafin, þetta vinna sem við gerum í samkomulagi við SSH og sóknaráætlun, ferðamálastofu og stjórnstöð ferðamiðstöðvar. Við erum mjög ánægð með þessa ferðamálastefnu. Við í takt við það sem við vildum sjá gerast. Auðvitað erum við á mjög svo sérstökum tímum núna og við sjáum fram á að við viljum viðspyrnu, við viljum endurreist ferðaþjónustunnar og mig langar að lokum að þakka öllum þeim sem tóku þátt, bæði hér í borgarstjórn og hagaðilum og öðrum fyrir þáttökum. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórðarsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst hefur ósk eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Já, mér finnst mjög sérstakt að það skuli vera að leggja þessa stefnu fyrir núna. Hún náttúrulega margoft búin að koma fyrir og það var nú rakið en ég veit ekki hversu oft búið að leggja þessa ferðamálastefnu fyrir. Það eins og sé stundum bara ekkert annað á dagskrá. Mér finnst hún ekki heima núna hér á þessum tímum, einfaldlega vegna þess að þegar að ferðamenn fara að koma, sem verður nú vonandi, tíman og fljótlega, þá getur bara svo margt verið breytt. Það getur bara allt verið breytt. Og þá þarf að fara að byrja að róta í þessari stefnu kannski upp á nýtt. Mér finnst líka sérstakt að þetta skuli vera núna í ljósi þess að það hefur komið skilaboð frá meirihlutanum að aðeins mikilvæg mál og helst mál sem tengjast COVID skuli vera á dagskrá, að við skulum vera að verja tíma í þetta plagg núna. Það afar sérstakt. Það annað kannski sem ég langar að nefna, þið munið það öll hérna þegar á hótelið vantaði hótel, að þá var það stundum þannig að fólk gat leigt út frá sér eitt og eitt herbergi. Það var ekki að tala að leigja heilu íbúðirnar eins og Airbnb. Heldur þetta var svona ákveðin búbót fyrir kannski fólk sem var í of stóru húsnæði að leigja ferðamanni eitt herbergi endrum og sinnum. Mér sýnist það vera bara orðið barnsins tíma og hjá ykkur sem byggur til þessa ferðamálastefnu og það muni bara ekki koma til greina lengur. Það er ekki möguleiki lengur kannski eða hvað. En þetta var nú að gefa kannski fólki sem þurfti að halda smá auka pening. Þannig að engu síður ég er alveg hissa að skuli vera endurtaka það að setja þessa ferðamálastefnu á dagskrá og sérstaklega í ljósi aðstæðuna sem nú eru. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls. Hvað séru? Já, fyrir ekki, ég sé, já. Þá og borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórðarsdóttir hefur óskað eftir að veita ansvar við ræðu hennar.
forseti borgarstjórnar borgarstjórn. Takk fyrir þetta. Það er einmitt mjög mikilvægt að við nýtum tíma núna til þess að undirbúa okkur og vera klár. Og það er einmitt þess vegna sem við erum að klára þessa stefnu. Við höfum tekið hana við tókum hana upp einmitt til þess að aðlaga okkur að COVID. Gerðum það í samstarfi við samtök ferðaþjónustu aðila hér á höfuðborgarsvæðinu og landinu öllu. Við lítum á það sem mjög mikilvægt atriði að þegar ferðaþjónustan fer á stað aftur, því að hún er grundvallar undirstaða í atvinnulífi borgarinnar og partur af því að við tryggjum hér góðan hagvöxt. Og einmitt til þess að fólkinu, sem að flokki fólksins er nú tíðrætt líði vel, og skiptir máli að hér sé atvinna og hún sé öflug og við séum tilbúin. Ég færi í gegnum marga sjóferðina í atvinnulífi Íslands og við erum alltaf kvartaðir því að þegar á reynir þá erum við ekki til. Og þegar að ferðaþjónustu sprengingi varð hér í kringum 2012, 13, 14, þá var mikið ákall til það að innviðir og borgir og sveitarfélög og ríkið væri ekki tilbúið. Og það er einmitt það sem við erum að gera. Við erum að undirbúa okkur vel, við erum að klára hana, hún er tilbúin, við erum byrjað að vinna eftir henni. Og það er einmitt þess vegna sem við lítum á að það sé mikilvægt að það gera það núna. Þannig til gistinguna, þá er Airbnb væntanlega þegar aftur á stað leið og er örugglega ennþá núna í gangi meðan á þessu ástandi stendur og það verður hægt að leigja í herbyggi í gegnum það alveg eins og áður og ekki til þess að ferðamálastefnu stoppa það. Takk. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið að veita ansvar. Hyggst borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir svara ansvari? Já. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Ég var í smá vandræðum hérna. Við erum öll, gjörðu svo vel. Já, bara rétt aðeins Airbnb fyrir aftur á stað en núna þegar öll þessi hótel eru komin þá líta út en þetta er engu að síður, við erum að tala kannski 1 ár eða meira. Við erum að bíða eftir bóluefni, það gerist ekkert fyrir en að það kemur og þarf að sýna virkni. Það mun ekki verða neina ráðstefnu í Reykjavík, þannig að fyrir en að það er bara alveg kýrskýrt hver staðan er á því. Þannig að þetta er náttúrulega bara ekki tímabært og auk þess sem að það á örugglega eftir að þurfa að krukka heilmikið í þessa stefnu þá þegar að nýji veruleikinn blasir við okkur. Núna eigum við bara að vera að sinna öðrum málum að mínu mati. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara ansvari, veitir þá ansvar öðru sinni. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn. Já, takk fyrir þetta Kolbrún. Ég er kannski bara ósammála og við verðum bara að fá að vera það. Ég nefnilega held að við séum alltaf á mjög mikilvægum tíma til þess að halda áfram að hugsa okkur í gegnum þetta kóf og ég styrktist í þeirri hugsun eftir örfund sem mörg okkar sátu í hádeginu í dag þar sem að hagfræðingur Kviku tala það að við og ríkisstjórnin og sveitarfélög allt land ásamt öllum heiminum verðum að horfa í gegnum þetta kóf, horfa á það hvernig við viljum hafa þetta samfélag þegar COVID er búið. Við styrktist ennþá meira í því eftir erindið í dag og þær umræður sem eftir voru og þannig að ég fagna mjög að við séum á þessum tímapunkti og held að við getum verið mjög stolt af því að vera borg sem er tilbúin og fagna ferðamönnum þegar þeir fara að koma aftur. Takk fyrir. Bestu þakkir, borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir og þá hefur óskað eftir að svara ansvari öðru sinni Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Já, bara stutt að því að borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir minnist á hana fund í hádeginu, þá hlustaði ég einnig á þann fund. Ég var með eina litla spurningu sem aldrei komst í gegn meðan að svara var sömu spurningur og sömu aðilum ítrekað. Þannig að ég var nú að efast hversu góðir þeir fundir eru þegar kannski ritskoðað hvaða spurningum er svarað. En sá fundur var nú bara aðalum hvað ríkið ætti helst að gera og ég veit ekki hvort að margir frá ríkisstjórninni þinginu sátu á þessum fundi en þetta er alveg stór merkilegt að hafa eilífa fundi bæði í borgarráði og eins þessi fundur í hádeginu þar sem endalaust að tala peningarna frá ríkinu og sveitarfélögin eru að boða til þess að funda. Þannig að þetta var já stór merkilegu fundur í hádeginu. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni. Næst er óskað eftir að taka til máls Valgerður Sigurðardóttir, borgarfulltrúi.
Já, forseti ágæta borgarstjórn. Það ánægjulegt að þetta plagg sé að koma hér inn til staðfestingar. Og vinna við ferðamálastefnuna hefur verið flókin sökum þess hversu gríðarlega mikla breytingar hafa verið í okkar samfélagi og heimsvísu. Og fyrst þegar við byrjuðum að vinna, þá voru hérna 2 öflug flugfélög sem hefðu vart undan því að koma með ferðamenn til landsins. Og við falla WOW þá ónættilega varð að endurskoða þá vinnu sem hafði farið fram. Og nú síðast, eins og auðvitað allir þekkja, þá erum við að upplifa tíma sem við höfum aðeins lesið í sögubókum, það er heimsfaraldur. Og heimsfaraldurinn, hann hefur sagt okkur ákveðin svona núllreit þegar kemur að ferðaþjónustunni og ferðaþjónustunni sem er grein sem skila okkur meiri gjaldeyristekjum heldur en sjávarútvegurinn og álframleiðsla og grein sem var þvílík lyftistöng að núna þegar hann nýtur ekki lengur við þá finna öll sveitafélög fyrir þessu gríðarlega þunga höggi og greinin var einn helstu drifkraftur okkar Reykvíkinga og það er því mjög mikilvægt að vera með skýra sýn þegar rofar aftur til því það mun svo sannarlega rofa aftur til og því er ferðamálastefna Reykjavíkur gríðarlega mikilvægt plagg og ég vil þakka gott og farsælt samstarf bæði kjörnum fulltrúum, starfsmönnum og hagaðilum sem unnu þessa metnaðarfullu stefnu. Takk. Borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur, hér er lögð fram ferðamálastefna sem að svona ef ég skil rétt hefur það megin markmiði að svona markaðssetja Reykjavíkurborg þannig að hún sé tilbúin til að taka á móti ferðamönnum aftur þegar það er hægt. Nú svona varðandi allar stefnur sem að hafa það að markmiði að markaðssetja borgina og draga fram það sem að gæti virka til að ná til ferðamanna. Það finnst mér líka gríðarlega mikilvægt að við séum að skoða í rauninni fólki sem að hefur byggt upp forsendur þess að hér gæti þessi ferðamanna iðnaður átt sér stað. Að við séum ekki bara endurræsa allt eftir COVID eins og það var. Við vitum að því miður þá hafa svona skuggahliðar ferðamanna iðnaðarins líka átt sér stað þó það hafi alls ekki verið allstaðar, þá hefur það átt sér stað. Nú í inngangsorðum ferðamálastefnunnar þá er að dregið hérna fram með leyfi forseta að ferðaþjónusta hefur verið einn helsti drifkraftur framfara í höfuðborginni undanfarin ár. Hún hefur skilað miklum tekjum til fyrirtækja, einstaklinga og hins opinbera. Og ég vildi dálítið draga þetta fram að því að mér er líka mikilvægt að svona stefna að hún einmitt nái til fólksins sem að einmitt hefur komið með þessar tekjur inn í þennan iðnað. Þetta eru gríðarlega margar hendur sem eru einmitt að þrífa hótelherbergin, skipta á rúmum, tryggja að það sé hægt að fara með fólk á milli staða, innrita fólkin í hótelherbergi. Þannig að þegar við erum að leggja fram einhverju svona stefnu, er það fólki sem að kemur að þessum iðnaði, lest á þetta plagg og hugsar nú að vera að tala til okkar. Þetta höfða til okkar og mér líður eins og borgin sé að gera allt sem hún getur í sínu valdi til að tryggja að arðurinn af okkar vinnu muni skila sér í okkar vasa. Mér langar að vitna í mjög góð orð sem að standa upp úr sem ég las í frétt frá Blaðakonu á Stundinni sem náði svo vel til mín og með leyfi forseta þá sagði hann fáir græða á meðan flestir þjóna. Og mér finnst mikilvægt að draga þetta fram í þessu samhengi því að þá sé vissulega talað að þetta þurfi að fara fram svona í sátt við íbúa á atvinnulífið að þá finnst mér rosalega mikilvægt að þetta fari fram þá einmitt í sátt við starfsfólkið. Þegar við tölum atvinnulífið erum við þá að tala fyrirtækin eða erum við þá að tala að útfæra alla þessar punkta sem eru nefndir í stefnunni með starfsfólkinu sem á í hlut, með starfsfólkinu sem mun koma til með að sinna þessum gríðarlega mikilvægu störfum og hefur sinnt þessum mikilvægu störfum. Mér langaði líka til þess að nefna megin markmiðin sem eru hér. Það eru 4 mælanleg markmið ef ég skil þetta rétt og þó það sé ýmsar, það eru svona aðgerðir, markmið og undirmarkmið, mælanleg markmið eru 4 og þetta snýst á miklu leyti einmitt að ná svona sátt á milli íbúa og því að hér sé ferðamannaðina þannig að mér finnst líka mikilvægt að þetta sé það útfært svona meira með fólkinu. Það er svona mikið talað
ef ég að skilja þetta rétt, þetta sé mikil vinna sem að fari fram á skrifstofum, á stofnunum, en ef við viljum þessi sátt, við viljum ná henni fram, þá ef ég vilja sjá meira svona einmitt fólkið komið að. Mér finnst rosalega frábært að sjá til dæmis með veggina og list og sköpun og eins og til dæmis erum við þá að ímynda okkur að þarna geti fólk innan hverfana fengið tækifæri til þess að koma að einhverju listsköpun í sínu hverfi eða erum við meira að hugsa að kannski eitthvað þekkt listafólk, að einhver list eftir þau verið sett á einhvern vegg inn í einhverju hverfi, því að ég myndi miklu frekar vilja sjá að þetta er nýtt til þess að efla hverfisöðin sem við höfum. Þannig að já, svona ef að mælanlegu markmiðin myndi svona ná til fólksins, að það yrði útfært með borgarbúum, ef það yrði svona skýrt, mér finnst það frábært ef það myndi sjást og svona, já, ég get allavega ekki kannski tekið undir að við lestur stefnunar að það sé hægt að spegla sig í því að Reykjavíkurborg sé jafnréttisborg sem að fólk eigi að geta samsama sig við, því að það tala svona að áfangastæðurinn Reykjavík eigi að vera jafnréttisborg og það sé einhvern veginn þessi ímynd sem við eigum að byggja á. Þannig ef við viljum byggja á þeirri ímynd, selja þá ímynd, þá verðum við virkilega að vera þannig borg. Ég held að þetta sé svona það helsta sem ég ætla að fara inn á. Þannig að, já, meira var það ekki að sinna. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórðardóttir óska eftir að veita ansvar við ræðu hennar. Forseti borgarstjórnar, borgarstjórn. Já, ég er alveg sammála borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins með fólkið og í grunnvinnu þessara stefnu að þá var fólkinu boðið, bæði íbúum og starfsmönnum ferðaþjónustu og það öllu. Og það voru bara mjög öflugar vinnustofur sem voru haldnar og kom bara í rauninni kjarninn af þeirri meginstefinu sem er í stefnunni. Þetta stefna og hún er svona sjókortið okkar í gegnum næstu ár, en meginstefið af þessari áherslu á sátt á milli fyrirtækjanna, starfsfólksins og íbúa kemur einmitt þaðan. Þannig að ég bara tek undir það og það er bara mjög mikilvægt að það sé. Varðandi listina að þá er þetta eitthvað sem að rauninni kannski ferðamálastefna mun ekki stýra, heldur mun bara í rauninni við sem borgaryfirvöld og fólkið í borginni og hverfin okkar stýra því. Það sem við viljum leggja áherslu á er að við viljum að ýta undir það að borgin verði einmitt svona artistik og einmitt götulist fá að njóta sín. Þannig að við leggjum það stef inn í þessari ferðamálastefnu. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir svara þá ansvari. Já, takk fyrir forseti borgarstjórn. Já, mjög gott að það hafi verið unnið með bara mörgum. En ég vildi bara undirstrika svona næstu skref og innleiðing að það fari að mestu leyti fram með sem flestum. Því að það er að tala aðgerðir í forgangi. Auðvitað skil ég að áfanga og markaðsstofa höfuðborgarsvæðisins og alls konar svona skrifstofur og stofnanir þurfa að halda utan vinnu, en ég vil bara undirstrika að mér finnst mikilvægt að á næstu skrefum haldi fólkið áfram að vera með í útfærslu þeirra aðgerða sem að koma hér að og svona hefði viljað sjá það vera hér. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið við að svara andsvari. Næst hefur óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég treysti því að þið heyri til mínu, ekki satt. Já, það er svo sem ágætt að horfa til framtíðar í þessu málu, móta stefnu og annað og það örugglega verður hægt að hrósa okkur til óbóta fyrir hversu mikilvægt innlegg þessi stefnu
mótuð að stefna inn í framtíð ferðaþjónustunnar og sérstaklega Reykjavík. Ég ætla hins vegar ekki að vera á þeim nótum. Ég ætla aðeins að horfa tilbaka og ræða hérna máli svolítið út frá því sem hefur verið að benda okkur á í gegnum tíðina. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórodóttir sem veitti þessari vinnu forstöðu var í forsvari fyrir hana. Hún nefndi það að það hefði verið gagnrýnt að vera lítið samráð á milli þeirra sem að koma að þessu málaflokki og sérstaklega þeim sem að veita leyfi og annað og þurfa að veita umsagnir ferðaþjónustu tengda starfsemi í borginni. Og þess vegna langar mér svolítið til að draga fram bréf sem að mér og okkur í íbúðaráði miðborgar og Hlíða barst í vor og aðeins að renni við það og síðan að velta upp hvers vegna og hvaða viðbrögð þessi ábendingu hefur fengið. En með leyfi forseta þá er bréfið svohljóðandi og það sem sagt átt að verða innlegg frá íbúðaráði miðborgar og Hlíða inn í þessi mál og meðal þessa vinnu. En svo hljóðar bréfið frá íbúðaráði miðborgar og Hlíða. Á síðustu 2 til 3 áratugum hefur veitingastöðum sem hafa opið fram á nóttu fjölgað í miðborg Reykjavíkur og dæmir að fólk hafi flutt burtu vegna ónæðis frá þeim þar sem þeir eru nærri íbúðabyggð. Íbúðaráð miðborgar og Hlíða sendi heilbrigðiseftirlitið Reykjavíkur og umhverfis- og skipulagssviði Reykjavíkurborgar fyrirspurnir í upphafi árs 2020 hvernig samskiptum og samráð eftirlitsaðila, það heilbrigðiseftirlits og lögreglu, væri háttað og einnig hvernig samráð leyfisveitinga og umhverfis- og skipulagssviðs borgarráðs og sýslumannsembættisins á höfuðborgarsvæðinu væri háttað. Og það var einnig spurt hávaðamælingar hvort einhverjir staðir hefði verið sviptir veitingaleyfi eða ekki fengið þau framlengt vegna ítrekara brota á 4. grein lögreglusamþykkta þar sem ákvæði sem á að tryggja borgurum næturróðu, hvaða kröfur hafi verið gerðar til hófvistar veitingahúsa sem hafa leyfi til skemmtanahalds fram á nóttu og leika tónlist og hver væri skilgreind ábyrgð veitingahúsaeiganda af ónæði vegna gesta utandyra í staði sína. Og svo heldur hann fram, svar barst frá heilbrigðiseftirliti 22. maí og heilbrigðiseftirliti voru senda viðbótarsvarningar og þeim svara 27. maí. Ekkert svar hefur borist og því ég skal viðurkenna það að þetta var í haust sem þetta kom frá okkur, hefur borist frá umhverfis- og skipulagssviði. Af svörum heilbrigðiseftirlits má ráða að lítið samráð er á milli eftirlitsaðila og milli eftirlitsaðila og leyfisveitenda. Og engin staður hefur verið sviptur veitingaleyfi vegna kvartana hávaða og engin svör borist hvort að kröfur hljóðvist hvort að þeim var uppfyllt. Og þá var fátt svör hvað það varðar. Aðeins að flýta þessu og koma að niðurlaginu. Þar sem segir að íbúðaráð miðborgar Hlíðar hvetji til þess að samráð milli eftirlitsaðila og leyfisveitenda verði aukið og allt verklag leyfisveitinga og eftirlits verði gert skýrara en nú er. Stöðugur hávaði nætur sem nágrannar ýmsa kráa á skemmtistaða þurfa að búa við heilsuspillandi og því mikilvægt lýðheilsumál að ræða. Íbúðabyggð í Kvosinni hefur hopað undan næturlífinu á undanförnum áratugum og nú sjást merki hið sama í kringu Laugaveginn og austurhluta miðborgarinnar og nauðsynlegt er að þessi mál verið tekin fastari tökum ef íbúðabyggð í miðbænum á að þrífast. Og þetta er þessi ábending sem að íbúðaráð miðborgar og Hlíða sendi frá sér. En það sem ég ætla að ræða og það sem ég ætla að benda á í þessu sambandi að þetta er búið að liggja fyrir mjög lengi, þetta samráðsleysi og þó að sé búið að benda á þetta oft á tíðum og ég reikna með því að þetta sé sambærilegt erindi búin að koma til borgarinnar örugglega í einhver áratugi, allavega 2 eða 3. Og þá finnst manni svolítið skrítið að það skulle ekki bara einfaldlega vera að fara í verkin og þetta lagað eða reynda að leita leiða til þess að laga þetta, til þess að eiga þetta samtal, til þess að einfalda þetta regluverk og einfalda þetta samtal á milli þessara stofnana sem að hafa með leyfisveitingar að gera. Og það er bara komið tími til þess að framkvæma og það er akkurat núna er ástandið þannig að það er allavega ráðrúm til þess að taka á þessu máli að láta stofnanina að tala saman. Ég veit ekki hvort að mótuð stefna ferðamál í borginni til lengri tíma sé þann innlegg sem að íbúar í miðborginu hafi verið að kalla eftir. Ég ætla að leyfa mér að efa það að það hafi verið nákvæmlega það sem þau voru að biðja um.
heldur miklu frekar sjá einhver aðgerð, einhverja framkvæmd, láta hlutina gerast. Og það er kannski þetta sem ég ætla að gagnrýna. Það er allt of mikið verið að tala, allt of mikið verið að funda og móta stefnur, en það er minna gert og minna framkvæmd og það er það sem ég er að gagnrýna. Takk. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til mál borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórðarsdóttir er búið með sín andsvör, getur tekið til máls að nýju. En næst tekur til máls borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir. Já, eruð mér? Borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir. Það er eitthvað Bergmann. Við heyrum... Prófum aftur, borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir. Ok. Bergmann er eitthvað í mér? Ég er með á mjút hérna, kann ekki að ráða. Getum við prófað núna? En núna? Já, gjörðu svo vel. Ég ætla bara að taka Þórdísi. Nei, þetta gengur ekki. Ég ætla að falla á máli mínu. Það er eitthvað tæknileg vandræði hérna. Við prófum þá bara aftur að nýju á eftir. Næst tekur til máls Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Já, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, forseti. Ég vil bara þakka fyrir að þessi skýrsla komið fram í breyttri mynd. Hún er miklu nær bæði raunveruleikanum almennt en líka þeim raunveruleika sem við lifum í dag. Mig langar að rifja bara upp nokkrar staðreyndir varðandi ferðaþjónustuna. Hún er búin að vera grundvöllur hagvaxtar alveg meira og minna síðustu 10 árin. Fyrir utan makrinni sem kemur og fer svona eiginlega örar heldur ferðamennir inn í landi ekki út. En við erum að sjá að ferðaþjónustan var það bil 40% af útflutningstekjunum okkar. Það voru 24 til 35.000 mann sem voru að vinna eftir í hvaða tími ársins var. Tugir þúsunda í hverju mánuði. Meira að segja á þeim tíma þegar minnst var að gera. Og allt er þetta meira og minna fólk án atvinnu í dag. Ef við ætlum að horfa á jöfnuð eða fátækt og annað, þá er það náttúrulega grundvallaratriði að hér sé annars vegar atvinna fyrir fólk. Fólk hafi atvinnu og launatekjur en sé ekki fast inn í úrræðum til lengri tíma. Og svo hitt að ríki og sveitarfélög hafi tekið til að standa undir þeirri þjónustu sem við ætlumst til. Og við sjáum að í núverandi ástandi að þá er þetta tvennt alveg í mólum. Við erum að sjá 20.000 á opinberu framfæri og ekki með sín laun, ekki með sín störf, ekki að taka þátt í samfélaginu eins og fólk hefur menntað sig að þjálfa sig til. Og svo hitt að ríki og sveitarfélög og fyrirtæki og jafnvel heimili er að fjármagna sig með lánum. Og það er engin leið út úr þessu ástandi aftur í fulla framleiðslugetu nema að ferðamannaeiðnaðurinn taki við sér. Og til þess þarf tvennt, annars vegar, heimurinn þarf að fara aftur á stað og við vitum ekki hvenær það er nákvæmlega. Og svo er hitt að við þurfum að vera tilbúin þegar heimurinn fer af stað. Þá vil segja það að þessi skýrsla er vel unnin að því leyti að viðurkenna mikilvægi ferðamannaeiðnaðarins að fyrirmenna þjónustunni fyrir borgina, benda á áskoranir og tækifæri, en líka að undirstrika Reykjavík er og á að vera áfangastaður eins og borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórðarsdóttir kom ágætlega inn á, ekki bara stoppstöð. Þannig að við erum með, eftir að kófinu lýkur, þá erum við með ákveðin spil á hendinni. Við erum
þekkt nafn, Reykjavík og Ísland. Við erum ofarlega á öllum leitarsíðum eða listum sem eru gerðir áfangastæði. En við erum líka með ákveðna sérstöðu því að við vitum það að þegar að kólu lýkur þá verður heimurinn ekki alveg eins og hann var. Og ef við skiptum ferðamanna iðnaðinum eða þjónustunni í þrennt, þá getum við sagt almennir túristar sem vilja upplifun, náttúru og að upplifa eitthvað spennandi. Það er einn hópur. Annar hópur eru túristar sem eru að fara stutt í borgarferð, út að borða á barina eða eitthvað slíkt. Og svo þriðja lagi er það ráðstefnu iðnaður. Og af þessu þrennu þá erum við sterkust í upplifun. Við erum sterkust í því. Og ég hef á tilfinningunni að Reykjavík og Ísland geti verið sterkari heldur margar samkeppnisþjóðir okkar og samkeppnisborgir okkar þegar kemur að því að höfða til ferðamanna eftir COVID. Það er ekki víst að menn séu spenntir að vera í neðanjarðarlesti London eða í biðröð í París þegar að þessu slotar og þess vegna erum við í betri færum að ná til almennra túrista varðandi þetta. Þriðji hópurinn er ráðstefnufólkið. Það verður sjálfsagt síðast til að ná sér aftur upp, jafnvel lengur heldur en skemmtiferðaskipin. Og þó að við höfum viljað bæta hlutdeild okkar í ráðstefnum, þá er það kannski það sem verður erfiðast. En það sem er einfaldast er einfaldlega að ræsa aftur þær vélar sem við höfum haft og byggt upp hér fyrir mörg hundruð milljarða og fá fólki aftur í vinnu og fá aftur útsvarstekjur og fá aftur uppbyggingu í Reykjavík. Þessi skýrsla er innleggin í þá umræðu og ég tel að hún sendi jákvæð skilaboð, viðurkenni mikilvægi þessa iðnaðar sem hefur lyft bæði kaupmætti okkar og velmegun síðustu áratug og undirbúa okkur undir að opna aftur þetta upp á gátt, vegna þess að við eigum svo mikið sem þjóð og sem borg undir að vera opið samfélag. Það er kannski engin önnur þjóð í Evrópu allavega sem á eins mikið undir samgöngum, bæði flugsamgöngum og skipasamgöngum eins og við, og við erum mjög háð alþjóða verslun, mun meira heldur en stórar þjóðir. Þannig að við eigum að koma bara tilbúin til leiks þegar að kreppunni lýkur og þessi skýrsla er liður í því. Og ég fagna því að hún er komin og við höfum síðan eftir að vinna með ferðaþjónustunni til að komast heil út úr þessu. Og ég þakka fyrir það og þakka fyrir að okkar sjónarmið hafa náð fram að ganga og ég held að hópurinn hafi unnið vel og verið vel mannaður. Takk. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls Björn Gíslason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil nú segja að ég er ekki sammála henni Kolbrúnu Baldursdóttur. Borgin hefur verið hálf stefnulaus í þessum ferðamálum en eins og ég skildi, en ég er hins vegar sammála því sem er í stefnunni. Nú, ef maður hefur ekki stefnu, þá veit maður ekki hvert maður á að stefna, eins og sagt er. Hins vegar á ég eftir að sjá meirihlutann fara eftir stefnunni og því sem samþykkt er þar samanber matarstefnuna og 7,5 mínútna tíðni strætó. Ég samþykki þessa stefnu, það sem Sjálfstæðisflokkurinn á mikið í henni, en ég vil nú hins vegar geta þess að koma aðeins fram hjá borgarfulltrúa Eyþóri Arnalds að það er ýmislegt ráðstefnu borgin Reykjavík verður nú kannski ekki það fyrsta sem að kemur fram þegar COVID-19 lýkur. Þetta eru náttúrulega algjörlega fordæmalausi tímar en margir ferðaþjónustuaðilar hafa verið að skoða þetta og búist við það geti orðið mikill áhugi fyrir því að sjá víðáttuna og hreinleikann á landinu og það verður það fyrsta sem að muni svona ná í gegn þegar þessu lýkur, þessu COVID-ástandi og túrismin fer aftur í gang. En kannski ráðstefna og borgarferðir komið svona síðar. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að veita andsvar Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Já, takk.
og ég heyra það í fyrsta sinn að það hafi ekki verið nein stefna, þetta var ekki stefnulaus borg í ferðamálum. Það bergmálar rosalega sem ég segi. En ok. En ég er samt verð að segja það, ég tek undir það, ég er ánægð með að sjálfstæðismenn komu að þessu og það var hægt að sameina krafta þessara, flokkana, meirihluta flokkana með sjálfstæðisflokknum. Það er alltaf betra þegar fleiri koma að málum og fleiri bara eru ábyrgir fyrir þessu plaggi. Það var mjög ánægjulegt, ég verð nú bara að segja það, kom mér á óvart þegar að málinu var þó frestað út af því að reyna átt að fá sjálfstæðismenn með. En ég held að það hafi nú aldrei verið þannig að ég trúi nú ekki að þið viðurkennið það í meirihlutunum að það hefði verið engin stefna hafi verið til í ferðamálum og að borgin hafi bara verið stefnulaus í ferðamálum. Það var nú kannski ekki alveg svo slæmt. En það sem ég var nú bara að segja, ég held að svo margt eigi eftir að breytast og þetta er bara svo miklu óvissu tímar að það væri allt eins gott að geyma þetta og sjá svona hvernig landið liggur þegar nær dregur, eins og ég sagði, bóluefni, því að það er ekki fyrir þá sem að slaka á þessu öllu saman. Frekar heldur en að vera drífið í gegn núna og þurfa svo bara að taka þetta upp aftur. Þannig að það hefur allt sinn tíma og þetta hefði held ég, það er ekkert stór skadað borgin eða nokkurn ferðamann sem átt að koma þó að þetta hefði aðeins fengið að liggja og þróast svolítið með bara í ástandi sem er núna í gangi. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Hyggst borgarfulltrúi svara andsvari? Hvað segirðu? Nei. Þá er óskað eftir að taka til máls Elín Oddný Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Jæja, nú er þetta vonandi komið í lag. Forseti og kæra borgarstjórn, ég ætla að þakka borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur fyrir þessa mjög svo skýru og góðu greinargerð á hennar yfirferð og þakka sérstaklega áherslum á sjálfbærni í ferðaþjónustu og umhverfisvernd, kolefnisjöfnun og rafvæðingu hafna sem er nú mál sem hefur verið mjög svona í okkar, við höfum verið að berast fyrir lengi í okkar röðum hjá Vinstri grænum, þannig að við fögnum því og kannski svona bara vangaveltur í kjölfarið þegar núna svona yfirleitt þegar stefnur eru gerðar þá kom einhverjar aðgerðaáætlanir í slíkt í kjölfarið, það væri kannski gaman svona í loki að fá kynning á þeim farvegi sem að stefnan fyrir í þegar hún verður samþykkt hér. En annars þakka ég bæði borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur og þeim sem að sátu í þessum stýrihópi og skiluðu þessari góðu vinnu sem að gott er að ríki þá allavega að taka fyrir sáttunni. Takk. Borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Fyrirgeðu, forseti, góðu borgarfulltrúar. Ég vona að þið heyrið í mér núna. Ég velti því fyrir mér varðandi ferðamálastefnuna, hvers vegna hefur tekið svona langan tíma að gera hana og henni vinnu við hana tók það bil 2 ár. Mér finnst ekki nóg að við sem að gera stefnur eins og borgarfulltrúi Björn Gíslason kom inn á áðan. Við þurfum að fara eftir þeim og við þurfum að hafa mælanleg markmið. Vissulega eru mælanleg markmið í þessari ferðamálastefnu. En það er bara vonandi að hún rykfalli ekki í einhverju skúfum eins og mjög margar aðrar stefnur hafa gert í borginni. Ég hef miklar áhyggjur af ferðamálunum í borginni, einkum og sér í lagi núna í ljósi COVID, vegna þess að málaflokkurinn var færður yfir til borgarráðs í upphafi kjörtímabilsins
og mér langar til að spyrja Þórdísi Lóu að því, borgarfulltrúa, hvers vegna ferðamálin hafi ekki verið tekin traustara taki þar og hafa verið meira í umræðinni í borgarráði. Þetta var fyrirferðarmikill málaflokkur meðan þetta var undir menningar- og ferðamálaráði, en núna heyrist varla ferðamál eða þau séu á dagskrá borgarráðs. Ég minnist þess að við sjálfstæðismenn lögðum til að ferðamálin væri tekin oftar og tíðar til umræðu í borgarráði. Við sem sitjum í borgarstjórn höfum lítið heyrt af ferðamálunum þar sem af þessu kjörtímabili. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur þá lokið máli sínu og eru þá ekki fleiri. Já, og þá tekur til máls að endingu Þórdís Lóa Þórólfsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góða kæra borgarstjórn, takk fyrir þessa góðu umræður. Það af hverju tók þetta langa tíma spurt og tók í rauninni ekki langan tíma. Hún var tilbúin þegar að Vá féll og við ákváðum að hinkra og doka við. Við sendum hana eftir Vá í umsagnarferli og hún var aftur tilbúin og samþykkt þegar COVID kom. Þannig að í rauninni tók ekki vinnan sjálf langan tíma, heldur hafa aðstæður í umhverfinu gert það verkum að við sáum ástæður til þess að endurskoða hana og það var gert þverpólitískt og við lögðum á stað í þennan leiðangur að gera þetta saman og standa ferðamálastefnu og þessari miklu atvinnugrein í borginni saman og finna leiðir sem við gætu verið sáttið saman og það höfum við gert og ég bara mjög stolt af því. Það ekki rétt sem kom hér fram að það hafi ekki stefna verið áður, það var stefna áður, hún tók gildi 2011 og hennar líftími var 2011 til 2020 sem mjög langur tími en það getur ekki ímyndað okkur, eða þið vitir náttúrulega hvað hefur gerst á þessum 10 árum. Og sú stefna gerði mjög mikið og það var á grundvelli þeirra stefnu sem höfuðborgarstofa var stofnuð, það var á grundvelli þeirra stefnu sem að Reykjavíkurborg tók stóran þátt í allskyns verkefnum sem að byggja upp ferðaþjónustuna á undanfarnum áratug eins og Iceland Naturally eða Ísland allt árið, allskyns verkefni sem snéru að því að fá ráðstefnugesti og fleira. Þannig að Reykjavíkurborg var stór þáttakandi í allir þeirri vinnu og það verkefni sem við sjáum að við viljum fara í núna, við viljum vera stór þáttakandi í þessu ekki síst af því að við trúum því að hér sé ákveðin áfangastaður sem að við getum staðið sjálf með og viljum kynna sérstaklega. Margt af því tengist öllu sem við erum að gera því að ferðaþjónustan þannig atvinnugrein og hún tengist ekki bara, hún ekki afmörkuð atvinnugrein, hún hins vegar atvinnugrein sem að flæðir inn í rauninni allt umhverfið okkar. Hún snýr að þjónustu, hún snýr að miðborgarmálum og veitingum, hún snýr að gistingu, hún snýr að menntun, hún snýr að svo gríðarlega mörgu í gæðum og því umhverfi sem við viljum búa í sem að snertir okkur öll. Þannig að ferðaþjónustan, hún þannig atvinnugrein í borginni að hún snertir okkur öll og þegar núna einhver ferðamenn eru, þá snertir það okkur öll líka. Það hefur gríðarlega áhrif á okkur öll og við viljum vera tilbúin til þess að opna þetta og ég tek undir með borgarfulltrúum sjálfstæðismanna að vera tilbúin og taka til verka. Borgarfulltrúi Örn ræddi íbúamálin og það sannarlega sagt, það hafa verið kvartanir samráð. Þessi stefna sjókortið okkar og því að ég tek undir með borgarfulltrúa Birni Gíslasyni það að við verðum að vita hvert við erum að fara. Og þess vegna þessi stefna svona mikilvæg fyrir okkur. Það á hennar grundvelli sem við komum til með að byggja upp framhaldið. Það sannarlega ekki þannig að með einu plaggi leysist öll mál heimsins í ferðaþjónustu. Það sannarlega ekki þannig. Nú tekur bara við heilmikil vinna, henni verður skýrt af menninga- og ferðamálasviði og svo vinna þegar hafin. Nú þegar hefur verið ráðinn verkefnisstjóri sem að vinna með menningar- og ferðamálasviði ásamt hagaðilum alls staðar á kerfinu í að greina hvort að það sé tilefni til að fara í áfangastaðarstofu og breyta þannig umgjörðinni sem Reykjavíkurborg nú þegar með. Það þegar hafin undirbúningur að miklu markaðsátaki sem við erum þegar búin að fjármagna í gegnum borgarráð, í gegnum COVID-aðgerðir. Þar erum við að tengja okkur við Íslandsstofu. Það þegar búið að
gera samning við Íslandsstofu að vera sá aðili fyrir okkar hönd sem að tekur inn þessar ferðir sem að borgarfulltrúi Eyþór Arnalds Laxdal talaði sem eru ráðstefnurnar, því að það sannarlega rétt að það mikið sem vinna að fá ráðstefnur aftur hingað en það getur verið langur tími þangað til. Það sem við erum hins vegar ákveðin í og það er það að við höfum ákveðið samkeppnisforskot þegar að kemur að ferðamennsku þegar hún fer á stað aftur. Það höfum við oft rætt, bæði við saman í borgarstjórn líka í þessum stýrihóp og það er það að þegar heimurinn opnast aftur til ferðalaga að þá hefur Ísland með sinni víðáttu og Reykjavíkurborg sem lítil borg og ekki þröng gríðarlegt samkeppnisforskot og á þessu samkeppnisforskoti viljum við byggja, vera tilbúin og klára í slaginn. Það eru gríðarleg verkefni framundan og menningar á ferðamálasviðinu halda utan um þau, aðgerðaráætlun er þegar komin af stað að það er búið að samþykkja styðja þessa stefnu í borgarráði og eins og nokkur hafa komið inn á það varum búin að koma nokkur sem fyrir. Við tókum ferðaþjónustumálin út úr menningar og ferðamálaráði því að þau höfðu sannarlega ekki mikla veikt þar. Þau voru 10% af öllum málum sem voru fyrir ráðið þegar gerðum og annars við erum mjög spennt fyrir framhaldinu. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórdórsdóttir hefur lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar tilheyrendur. Ég beið nú svona á kantinum með það að taka til máls til að sjá hvernig umræðan myndi þróast því að það talar ekki nokkuð maður um það að þegar ég sá fyrst ferðamálastefnun undir stjórn þessa formanns sem að nú var að tala undan mér að þá var nú ekkert nema kostnaður og vesen fyrir Reykjavíkurborg að taka á móti ferðamönnum og uppreiknaður kostnaður við það upp á fleiri milljarða. Og það náttúrulega sá allir í gegnum það plott, því að það náttúrulega átt að reyna að náttúrulega komast í ríkishirslurnar einu sinni enn og reyna að fá þennan pening út úr ríkinu vegna þess að það var bara mesta byrði fyrir Reykjavíkurborg að taka svo mörgum túristum. Þannig að það hefur nú aðeins komið annað hljóð í strokkinn því það náttúrulega var gert grín aðeins út í samfélaginu og náttúrulega þeir sem að eitthvað kunna að reikna og náttúrulega vita út á hvað máli gengur og náttúrulega hráktu nánast allt það sem stóð í skýrslunni og fekk þetta mikla athygli og var gert gott grín að því og væri nú ágætis atriði áramótaskaupið. En ég ætla að sitja hjá, ég tel að meirihluti þurfa að bera ábyrgð á þessari stefnu. Það er margt ágætt í henni en vegna forsögunar þá get ég bara ekki tekið þátt í því að samþykkja þetta vegna þess hvað setupið var upphaflega með þessari nýju stefnu að það var að ná fjármagni út úr ríkinu og inn í borgarsjóð. Þannig að það er gott að vera vitur eftir á og þetta er núna komið á þennan stað að þetta lítur allavega skár út en því miður kom fram hér í kynningunum hjá formannefndarinnar Þórdís Lóa Þórsdóttir akkúrat það sem ég bað fyrir einhverjum 10 eða 12 mánuðum í borgarráð og borgarstjórn að taka fyrirtæki út úr kynningum borgarna. Þannig enn verið að tala um það að stefnan hefði frestast út af því að vá fjall og svo var það náttúrulega 747 og svo er það núna COVID í guðana bænum því stjórni borginni. Verið ekki að blanda óförum fyrirtækja á einkamarkanum inn í ykkar ófar. Þetta er ótrúlegt að kynning eftir kynningu sé alltaf verið að minna á það að fyrirtækið, flugfélagið VÁ fór á hausinn. Þetta er ekki borgin til skammar sem er stærsta sveitarfélagið á Íslandi og það er alltaf verið að, þau eru alltaf að benda með puttana á ykkur aðra en áttu ykkur á því þegar þið bendi með einu putt út í loftið þá eru það hinir 4 sem benda á okkur sjálf. Þannig að þetta er eitthvað sem að þið hafið til að eitthvað ykkur og ég til að komi frá fyrrverandi meirihluta og borgarstjóra að það er einhvern veginn aldrei neitt, þið berið einhvern veginn aldrei ábyrgð og það er svo ótrúlega kjánalegt. Og nú er komið annað hljóð í strokkinni í þessa stefnu en þið berið ábyrgð á henni og ég ætla að sjá til hvort að ég bóki seinna á fundunum í þessum dagskrárlið. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur þá lokið máli sínu og forseti vill beina því borgarfulltrúa að vísa til annarra borgarfulltrúa með nöfnum með starfstitlum. En þá hafa ekki fleiri kvart sér hljóðs svo að forseti hafi eftir tekið og er þá hægt að ganga til þess að greiða atkvæði þá stefnu sem hér liggur fyrir.
Byrja á Kristín. Nú þá borin upp til atkvæða ferðamálastefna Reykjavíkurborgar 2020-2025, samanber 3. lið fundargerðar borgarráðs frá 1. október 2020. Kristín Soffía Jónsdóttir. Já. Borgarfulltrúi segir já. Björn Gíslason. Já. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Já. Jórunn Pála Jónasdóttir. Já. Eyþór Laxdal Arnalds. Já. Heiða Björk Hilmisdóttir. Já. Hildur Björnsdóttir. Já. Aron Leví Beck. Já. Katrín Atladóttir. Já. Kolbrún Baldursdóttir. Borgarfulltrúinn greiðir ekki atkvæði. Það situr hjá öllu heldur. Þá það Elín Oddný Sigurðardóttir. Já. Marta Guðjónsdóttir. Já. Ragna Sigurðardóttir. Jórsandæling. Já. Ísluna frá blaðsíðu 2. Biðja þá borgarfulltrúa sem hafa lokið við að greiða atkvæði að setja sig aftur út. Forseti endurtekur Ragna Sigurðardóttir. Já. Sabine Leskopf. Já. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Ég sit hjá og með bókuna eftir. Alexandra Brím. Ég segi já. Skúli Helgason. Já. Valgerður Sigurðardóttir. Já. Vigdís Hauksdóttir. Ég ætla að greiða atkvæði á móti og rökstyð neyið mitt í bókun sem kemur fram hér á fundinu síðar. Borgarfulltrúi segir nei. Þórdís Lóa Þorvaldsdóttir. Já. Örn Þórðarson. Já. Pavel Bartósek segir já. Ég er með bókun sem ég búin að segja. Já, stefnan samþykkt með 20 atkvæðum gegn 1, 2 greiði ekki atkvæði. Klára bókanir. Já, þá hafa einhverju búið bókanir og eru það Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Er hún tilbúin bókuðin? Já. Já. Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Það hvort tímabært sé að leggja þessa stefnu fram núna spurning. Þegar ferðamenn fara að streymin í landi gæti margt verið breytt og endurskoða þarf þá marga þætti og setja ný markmið. Flokkur fólksins telur Reykjavík verða aftur vinsæl ferðamannaborg þegar bólusett verði fyrir COVID. Þegar að ferðamannabylgjan skall á fyrir 8 árum tókst að hýsa alla ferðamenn, ekki síst vegna þess að almennir borgarar opnuðu hús sín og leigðu þau út. Fulltrúi Flokks fólksins telur að borgaryfirvöld eigi að stuðla að því að það kerfi gangi áfram. Í það minnsta að ekki verði lagðar neinar hindranir á skammtíma útleigu íbúða í eigu almennings. Stefnumótun í ferðamálum sem öðru hlýtur aftur að fela í sig skilgreiningu á aðgerðum og mælikvörðun til framtíðar í hinum nýja veruleika sem við blasir. Núna sem dæmi erfitt að átta sig á hvað muni styrkja stöðu Reykjavíkur sem ráðstefnu og viðburða borgar og auka aðdráttar af borgarna fyrir ráðstefnu, hvata og viðburðagesti. Vegna COVID-19 er ólíklegt að mikið verði ráðstefnu í Reykjavík næstu mánuði. Allt byggist þetta á bóluefni við veirunni finnist. Samningur í Íslandsstofu verður til bóta. Hvernig borgin muni byggja upp atvinnulíf tengt ferðaþjónustu spurning sem enn bíður svars. Þá það Þórdís Lóa Þorvaldsdóttir, borgarfulltrúi. Við höfum ákveðið að vera saman með bókun, meirihluti og Sjálfstæðisflokkurinn og hún hljóðar svona: ferðamálastefna var samþykkt í borgarráði í febrúar síðastliðinn í þverpólitískri sátt, enda hefur stefnan verið unnið í góðri samvinnu frá upphafi. Stefnan hefur nú þegar verið endurskoðað með tilliti til COVID og afleiðinga fyrir ferðaþjónustu. Við endurskoðun stefnu hefur borgar og stýrihópur samráð við fulltrúa samtaka ferðaþjónustu og var sérstök ánægja með það í borgarráði. Tekið hefur verið tillit til COVID-19 í uppstillingu aðgerða, skerpt á mikilvægi ferðaþjónustu í borginni og aðgerðum vegna viðspyrnu. Tímasetningar og mælikvarðar hafa verið endurskoðaðir. Ferðaþjónustustefnan
grundvallast á því að við viljum sjá lifandi, framsækna borgarmenningu og einstaka náttúru gerir Reykjavík að eftirsóknum áfangastað. Að ferðaþjónustan ýti undir eflingu og uppbyggingu kraftmikilla borgar. Hún sé jákvæð drifkraftur sem þróist í sátt við íbúa, atvinnulíf og umhverfi og menningu. Stafræn umskipti og sjálfbærar áherslur munu gera Reykjavík að snjallri, aðgengilegri og umhverfisvænni ferðamáta. Margir koma að gerð og vinnslu stefnunnar, þar með talið íbúar og hagaðilar, og eru þeim færðar miklar þakkir fyrir. Takk fyrir það, Þórdís Lóa Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Sanna Magda Mörtudóttir, er þín bókun klár? Nei, maður lesa síðar á fundi. En Vigdís Hauksdóttir, er þín bókun klár? Ég verð því meður að lesna bara seinna fundinum út af því að ég ætlaði bara að sjá hvernig umræðina þróuðist og svo við. Okay. Bestu þakkir fyrir það. Þá er gengið til næsta liðar á dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins úttekt á kynbundnum mun á námsárangri í leik- og grunnskóla. Til máls tekur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum hérna með tillögu að gerða úttekt á kynbundnum mun á námsárangri í leik- og grunnskóla. Hér kristallast kannski 2 mál, bæði mjög stór í skólakerfinu sem að varða skólakerfið í heild. Annars vegar læsi og lestur. Lestur bóka, blaða og ekki síst á íslensku hefur minnkað og hefur hrakað, eins og við þekkjum. Og það hefur áhrif á allan námsferilinn hjá viðkomandi aðilum. En síðan er það hitt málið og það er það að í ýmsu tilliti þá virðast ekki, þá detta drengir út á milli skólastiga og nýjustu tölur á Háskóla Íslands sýna það að aðeins 1 nemandi af 4 á framhaldsstigi í Háskóla Íslands er karlkyns. Og við sjáum það að það byrjar munur strax á fyrstu skólastigunum varðandi til dæmis læsi. Varðandi fleiri mælikvarða þá sjáum við mun. Og við teljum þessi fullt tilefni til þess að taka þetta til skoðunar, mæla þetta og grípa inn í með markvissum hætti. Við höfum ekki margar mælingar, en við höfum til dæmis læsismælingar sem hafa verið en er ekki gerðar á þessu ári. Við höfum líka haft fyrri mælingar og fyrri skýrslu sem var gerð fyrir alltaf síðan. En það er kannski bara komið tími til að bregðast við ákalli sem er ekki bara hér á landi heldur víðum heim það að skoða þennan kynbundna mun og bregðast við honum líka með ýmsum hætti. Því að við sjáum að námsefni þarf að höfða til allra og það er eitthvað því sem þarf að skoða. En tillagan er svona með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að gerði úttekt á kynbundnum mun á námsárangri í grunn- og leikskólum borgarinnar. Skóla- og frístundasviði verði falið að vinna að úttekt í samstarfi við fræðimenn á þessu sviði og koma í framhaldi með tillögur til úrbóta. Í þessari vinnu verði ný menntastefna Reykjavíkurborgar höfð til hliðsjónar, en þar segir að góð læsisfærni á íslensku sé lykill að þekkingaröflun og skilningi á umhverfi og samfélagi. Þetta er stutt til að henni fylgir síðan þessi greinargerð sem að tekur á nokkurum af þessum þáttum sem ég nefndi. Staða drengja í skólakerfinu hefur versnað undanfarna 2 áratugi á ýmsum skólastigum. Árið 2011 skilaði stýrihópur undir stjórn Þorbergar Helgu Vigfúsdóttur skýrslu námsárangur drengja. Í skýrslunni voru dregnar fram rannsóknir á kynjamun og námsvanda í leik- og grunnskólum. Af þeim 10 tillögum sem lagðar voru til í skýrslunni var fæsta komið til framkvæmda. Mælanlegur árangur liggur ekki fyrir. Þvert á móti hefur lestrarkunnáttu hrakað á frá ári. Yfir 30% 14-15 ára drengja eiga í vandræðum með lesskilning. Nú blasir við mikill kynjahalli í stærstu háskóla landsins þar sem hallar mjög á annað kyni. Í mars það eru 73% nemenda sem stunda framhaldsnám við Háskóla Íslands konur. Það þýðir að 270% fleiri konur en karlar stunda framhaldsnám í Háskóla Íslands. Næstum 3 konur á móti hverjum karlmanni. Mennta- og menningarmálaráðherra hefur nýlega vakið máls þessari stöðu og til að rekja megi vandann til fyrir skólastiga. Mikilvægt í þessu sambandi að greina betur kynbundinn mun á námsárangri svo unnt sé að greina hvar rót vandans liggur. Alkunna að 30% drengja geta ekki lesið sér til gagns að loknum grunnskóla en það er of seint að bregðast við vandanum á því stigi.
Brottfall meðal drengja úr framhaldsskóla er 30% og þá er mikill skaði skeður. Fjöldi þeirra sem ekki geta lesið eftir annan bekk grunnskóla er 35–40%. Það hlutfall ætti að vera nálægt 10%. Það er því verk að vinna á fyrstu árum grunnskólans. Þá er aukist mikilvægt að skoða hlutverk og stöðu leikskólans, enda benda rannsóknir til að fyrstu árin hafi mjög mikil áhrif á framtíð barna. Þegar heildarmyndin er skoðuð er fróðlegt að lesa nýlega skýrslu UNICEF þar sem lagt er mat á velferð barna í efnum í ríkjum heims. Umboðsmaður barna Salvör Nordal hefur vakið athygli á þessu í samanburðarskýrslu sem birt var hjá UNICEF. Birtur í samanburði milli 41 ríkis OECD og Evrópusambandsins. Þar kemur fram að hlutfall íslenskra barna hefur viðunandi færni í lestri sem er 65% og stærðfræði hún er bara 62%. Það er bara 62% ná þessum lágmarksviðmiðum. Ísland lendir í 34. sæti af 41 ríki og það er hæfni stærðfræði og lestri. En það er einmitt þau atriði sem menntamálaráðherra vill efla. Þegar horft er á frávik er ekki hægt að annað en að nefna börn innflytjandi á Íslandi sem mælast með marktækt lægri vinkunir en börn innflytjandra. Við norræna ráðherranefndir menntamálaráðherra og hann sé sá mesti á Íslandi meðal landa OECD. Jafnframt má nefna að 92,5% innflytjanda er á gulu rauðu ljósi og kunna ekki íslensku samkvæmt skilgreiningu. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins sem fluttu tillögu að minnka mismun í námssamningi barna innflytjanda og annarra barna hinn 2. október 2018. Staða drengja er mengi í báðum þessum hópum og þarf að vinna markvissar að draga úr mismunum í námi og öllum sviðum. Reykjavíkurborg, sem er langstærsta sveitarfélagið, hefur alla burði til að bregðast við þessum fjölda vanda. Skólamálin eru bæði stærsti málalegu borgarinnar hvað útgjöld varðar og mikilvægur grunnur af Íslandi framtíðarinnar. Hér er verið að beina sjónum að kynbundnum mun sem er greinarlegur og vaxandi á flestum skólastigum. Bara þarf í aukna greiningu og markvissar aðgerðir sem skila mælanlegum árangri sem metin verði árlega. Hér er lagt til að unnið verði að tillögum til úrbóta í samvinnu við fræðimenn og sérfræðinga á þessu sviði með því að leggja þessar tillögur fram í borgarstjórn til að flagga þessum vanda og vinna honum bug. Á morgun eru þau orð. Ég vona bara að við náum að sameinast þessa tillögur. Það er oft talað snemmtæka íhlutun og það er svo sannarlega við í þessu máli. Ég held að hluti af lausninni er að vita meira vandan, mæla meira og síðan að grípa inn í á mismunandi skólastigum inn í mismunandi hópa. Við ekki gleyma því að ef við horfum á drengi sérstaklega að þá eigum við sem samfélag mjög mikið undir því að þeir séu í lagi og þeir komist í gegnum skólakerfið og þeir geti lesið sér til gagns. Og þessar tölur er einfaldlega allt of háar til að við sem samfélag getum ekki annað heldur en flaggað í og tekið á þessu máli. Tölurnar eru einfaldlega allt of háar því að drengirnir eru feður, eiginmenn og íbúar framtíðarinnar sem eiga að byggja þetta land. Við erum að leggja grunninn að samfélaginu með þeim nemendum sem fara í gegnum skólakerfið okkar. Og svo er leikskólinn, fyrsta skólastíð. Hann þarf að vera sterkarinn í þessari mynd, bæði hvað varðar greiningar og líka varðandi lausnir. Lausnin verður náttúrulega aðalatrið því að það er til líkis að greina vandan ef við höfum ekki lausnir, en ég bara vonast til þess að við eigum gott samstarf að fara saman í þetta mál og ég trúi ekki öðru heldur en að við náum saman að samþykkja þetta öll saman hérna í dag og vonast þetta málefnilega í umræðan þetta mikilvæga mál. Þá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Við ræðum hér tillögum að gerð verði úttekt á kynbundnum mun á námsárangri í leik- og grunnskólum og ég vil segja strax að þessi tillaga eru markagleg og ég held að hún eigi að fá vandaða og ítarlega umfjöllun á réttum stað í samhengi við þá vinnu sem að þegar fer fram í kerfinu okkar varðandi læsi, sem er heilmargt. Tillagan dregur fram ákveðin mun á frammistöðu kynja og það sem að ég myndi vilja leggja til er að hún yrði mátu við nýju menntastefnu og áherslur hennar á styrkleika, áhugasvið og hæfni hvers og eins nemanda. Menntastefna var eins og við þekkjum unnin í mjög víðtæku samráði við stóran hóp hagsmunaaðila, kennara, nemendur, foreldra, fræðasamfélagið og almenning og þessi tillaga verðskuldar það að fá umfjöllun og mat á slíkum
breiðum grundvelli, eins og ég kem nánar að á eftir. Nú, eins og Eyþór Laxdal Arnalds málshefjandi kom inn að þá kveikjan að tillögun ekki síst árangur drengja í íslensku og það hefur mest verið í umræðunni niðurstöður úr PISA-könnunum, einnig leskennunarprófum sem eru reyndar allt annars eðlis og eru fyrst og fremst notuð til þess að finna þau börn snemma í grunnskólanum sem þurfa á viðbótarstuðningi að halda. Og það er að mörgu leyti rétt að árangurinn hefur ekki verið nægilega góður, sérstaklega ef við horfum á landið allt og skýr munur birst á árangri stráka og stelpna, strákunum í óhag. Þessi munur er reyndar dálítið misjafn eftir greinum, sjáum til dæmis að í stærðfræðinni standa strákarnir oftar en ekki ágætlega að vígi. Þessi kynjamunur er þó ekki einhlítur og það er áhugavert að það var dregið fram á menntakviku í síðustu viku glæný rannsókn eftir Jóhönnu T. Einarsdóttur, dósent við menntavísindasvið Háskóla Íslands, þar sem kom fram að það væri ekki marktækur munur á málfærni 4 til 6 ára leikskólabarna eftir kynjum, en hins vegar verulegur munur á málfærni þessa aldurshóps eftir búsetu, bæði innan Reykjavíkur og milli landshluta. Nú, út frá PISA-könnunum þá eru hérna nokkra myndir sem að ég vildi deila með fundinum sem að sýna stöðuna og þær draga fram samanburð bæði milli ára og sömuleiðis landshluta sem er kannski athyglisverður í þessu samhengi. Þarna sjáum við að reykvískir nemendur stóðu sig betur en nemendur bæði nærliggjandi sveitarfélögum og á landsbyggðinni í öllum 3 greinum PISA 2018, bæði í íslensku, í stærðfræði og náttúruvísindum. Þeir voru yfir meðaltali OECD-ríkja í stærðfræðinni og á meðaltalinu í móðurmálinu og náttúruvísindum. Það er áhugavert þó að maður vilji vissulega sjá hærri tölur að strákarnir taka framförum í öllum þessum greinum. Það kemur fram kynjamunur í þessum niðurstöðum stúlkum í hag, sérstaklega í íslenskunni, en hann er lítill og nærri skekkjumörkum í bæði stærðfræði og ekki marktækur í náttúruvísindum. Og sömu sögu, það má fletta þessum myndum. Sömu sögu er að segja af samræmdum prófum í 4., 7. og 9. bekk. Reykjavík hefur þar jafnan komið vel út í samanburði milli landshluta. Þar hefur komið fram skýr kynjamunur í íslensku stúlkum í hag, reyndar með minnstamóti í fyrra í 4. bekk en fór síðan vaxandi með hækkandi aldri. Í stærðfræðinni þá hefur komið fram ákveðin kynjamunur strákum í hag í 4. og 7. bekk en síðan hafa stúlkurnar síð fram úr í 9. bekk allra síðustu misseri. Niðurstöðurnar eru alveg tilefni til þess að hafa áhyggjur sérstaklega við lítum á landið allt og það er mikið áhyggjuefni að árangur nemenda á landsbyggðinni, hann lækkar mjög skart. En við hérna í borginni þurfum að taka líka alvarlega þau skilaboð sem við fáum á könnunum varðandi sérstaklega strákana á unglingastiginu. Það kemur að íslensku og máta vel við þær einstaklingsbundnu áherslur sem að fylgt í skólakerfinu okkar í dag. Almennt þá hefur læsi verið mjög í forgrunni okkar menntastefnu undanfarin ár. Hún er einn af þessum 5 hæfniþáttum sem að eru í forgangi og við höfum undanfarin 3 ár sýnt þessum áherslum sérstaka athygli með því að halda út í sérstöku teymi miðju máls og læsi sem að er til staða til þess að miðla ráðgjöf og fræðslu til okkar kennara og starfsfólks í leikskólum, grunnskólum og frístundastarfinu það hvernig megi auka málörfun og treysta faglegar undirstöður lestrarkennslunar í náinni samvinnu við fagfólk okkar og fræðina. Hjá miðju máls og læsis er áherslan að styðja alla þá sem þurfa stuðning í lestrarnámi. Þar eru strákar auðvitað stór hópur og ráðgjöfin er alltaf miðuð við þörf nemenda hverju sinni. Kennararnir eru hvattir til þess að höfða til reynsluheims og áhuga mála nemenda og það var sérstaklega vel við drengi. Hvatt er til leiða sem að auka áhuga bóklestri og miðju máls og læsis hefur lagt mikla áherslu á að efla orðaforðann síðustu 3 árin og hvernig allir kennarar eigi þar hlutverk. Og ég vil líka draga fram að það er eins og við þekkjum öll, mjög mikið að gerast í samfélaginu okkar og svo menning og það félagslega umhverfi sem íslensk börn búa við hefur tekið stakkaskiptum og hefur heilmikil áhrif á viðhorf skoðanir og hegðunarmynstur barnanna. Í rannsókn Þórdísar Þórðardóttur á áhrifum barnaefnis á leikskólabörn kom fram til dæmis mikill munur á því afþreyingarefni sem að foreldrar kaupa fyrir börn sín, þar sem margfalt líklegra er að þeir kaupi tölvuleiki og áður teiknimyndir fyrir stráka en bækur og ævintýri fyrir stelpur. Því mætti velta því upp strax hvort að við séum ómeðvitað sem samfélag að efla orðaforða stelpna og leskynning en ekki stráka á sama hátt. Annað atriði sem að nefnt hefur verið á undanförnum
vikum og gæti skipt máli en liggur kannski ekki í augum uppi mikilvægi tónlistar til þess að styrkja læsi og orðaforða barna. Þar eigum við mjög áhugaverðar rannsóknir sem að Dr. Helga Rut Guðmundsdóttir hefur birt til dæmis á Menntakviku á dögunum. Það sem hún upplýsti að vægi tónlistariðkunar í leikskólum færi dvínandi, þar með talið söngur. Hún nefndi sem dæmi að hlutur tónlistar í námi leikskólakennara nema hafi stöðugt minnkað og aldrei verið minni en eftir að námið var lengt í 5 ár. Á þessu ári hlutur tónlistar innan við 2% af einingum í 5 ára leikskólakennaranámi. Helga Rut nefnir sérstaklega að skoða þurfi afleiðingar þess að vanrækja söngiðkun í leikskólastarfi á orðaforða og læsi barna. Þriðja atriði sem að geti skipt hér máli og lítur að versnandi lestrarfærni að á sama tímabil og lestrarfærni hefur hrakað, hefur aðgengi barna að snjalltækjum aukist verulega. Mörg börn á leikskólaaldri í dag hafa þegar þróað með sér töluverða færni í snjalltækjanotkun. Samskipti ungmenna hefur færst að miklu leyti yfir á samskiptamiðlana og nota þau myndmál miklu meira heldur en orð og setningar. Það bendir margt til þess að bóklestur sé ekki nógu spennandi kostur fyrir þau börn sem hafa elt það svæði heilan sem að les myndmál ógnarhratt og þrífst á reglumverði umbun í tölvuleikjum eða samfélagsmiðlum. Rannsóknir og greining tekur út tómstundir og það hvernig börnin verja tíma sínum og þar kemur fram í þeirra niðurstöðum að strákar verja mun meiri tíma en stelpur í tölvuleikjum en stelpur meiri tíma en strákar á samfélagsmiðlum. Á samfélagsmiðlunum vettvangur fyrir mikinn samanburð á milli einstaklinga og niðurstöður hafa sýnt að þeim mun meiri tíma sem stelpur verja á samfélagsmiðlum, þeim mun líklegra að þær finni fyrir kvíða, þunglindi og leiða. Sömu rannsóknir sýna að vanlíðan stúlkna meiri en stráka á unglingastiginu en andleg heilsa unglinga af öllum kynjum hefur versnað undanfarin ár. Og hér endar komin veigamikill fyrirvari við tillöguna sem sá við megum ekki einblína á námsárangur í einni grein þegar við veltum fyrir okkur mun á stöðu kynjana í skólaumhverfinu. Líðan og heilsa ekki síður mikilvægur þáttur í velferð barna og ungmenna og við megum ekki líta fram hjá þeim þætti og horfa einungis á einkunnir á prófum þó þær skiptu þetta máli. Samandregið eru mín skilaboð þessi. Við þurfum að vera mjög meðvituð þá sterku samkeppni sem tölvuleikir og samfélagsmiðlar veita bóklestri og að rafræn samskipti að verða algengari en bein mannleg samskipti mjög víða. Hvetja þarf heimilin til að sinna bóklestri betur fyrir börn af öllum kynjum. Þurfum að vinna markvisst með það að efla siglu, þolinmæði, sjálfstæði og sköpunargáfu barna og skoðum utanaðkomandi þætti sem að geta haft mikla áhrif á líðan og getu þeirra í skóla svo sem svefn, neysluvenjur, hreyfingu, skjátíma, tengsl við foreldra og fleiri. Þurfum að gera tónlistarnámi hærra undir höfði og kenna strákum jafnt sem stelpum að efla samskipti í gegnum söng og leiki. Margt bendir til þess að skólakerfið hafi í upphafi verið byggt upp þannig að það fyrst og fremst henti börnum með ákveðna styrkleika, svo sem að vera fljóta tileinkað sér utanbókarlærdóm. Í dag eru við miklu meðvitaðir það að hve mikilvægt að bjóða upp á fjölbreytta kennsluhætti og nýja menntastefnan gefur okkur ómetanleg tækifæri þar til þess að finna styrkleikum allra nemenda farveg. Við þurfum að fylgja innleiðingu stefnunar eftir að fullum krafti hér eftir sem hingað til og veita starfsstöðum skóla- og frístundasviðs stuðning og ráðgjöf til að tækifærin sem að leynast í stefnunni geti nýst öllum börnum borgarinnar til að láta draumana rætast. Forseti ágæta borgarstjórn, ég nefndi í upphafi míns máls að ég teldi margt gott við þessa tillögu vandaða rýni og meðferð. Ég legg því til að henni verði vísað til skóla- og frístundaráðs og mun leggja til þar að málefni kynjana og mismunandi staða þeirra í skólakerfinu bæði út frá námsárangri, líðan og heilsu verði tekið til skoðunar í nýjum framtíðarhópi menntamál sem við samþykktum að setja á fót á fundi skóla- og frístundaráðs í síðustu viku. Þessi framtíðarhópur mun hafa það mikilvæga hlutverk að leggja drög að næstu 3 ára aðgerðaáætlun menntastefnunnar sem að mun leysa af hólmi það aðgerðaplan sem við vinnum eftir núna og rennur út á næsta ári. Þessi framtíðarhópur mun leggja línur fyrir frekari innleiðingu menntastefnunnar en mun jafnframt takast á við ýmsar stórar spurningar eins og þessar sem að hér lögð á borðið kynbundinn námsárangur, helstu sóknarfærin í mál markmið og leiðir varðandi innleiðingu stafrænnar tækni og fleiri. Ég vil boða bókun frá okkur í meirihlutanum í lok míns máls. Þá borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Var ég óskar eftir andsvari? Já, afsakið. Það kemur ekki upp með sjá, hver var búin að biðjast hér?
Já, ok, það kemur ekki upp hjá mér. Þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar máli borgarfulltrúans og er það Eyþór Laxdal Arnalds. Gjörðu svo vel. Já, forseta, borgarstjórn tilrændur. Ég kunni nú betur við formið þegar við vorum saman í salnum, en þetta var óskað eftir þessu í gegnum þess spjall. Ég vil þakka borgarfulltrúa Skúla Helgasyni kærlega fyrir hans yfirferð, margt mjög gott í henni og þar staðfestist einmitt að það er tölfræðilega marktækum munur hvað varðar lesturinn hjá kynjunum. Ég er alveg sammála því að það er að skoða aðra þætti eins og andlega líðan og hvernig tónlistarnám getur styrkt námsárangur og ég veit að það er einmitt til skoðunar í stýrihópi tónlistarnám, þannig að þetta spilar saman. En á sama tíma við megum ekki gleyma skóginum, þá megum við ekki gleyma trjánum. Og þetta snýst einstaklinga og við sjáum að það er á hverju ári sem mælt að það er mælanlegt eða það er sem marktækur munur í kynjunum. Ég treysti því að þetta verði þá tekið föstum tökum og farið náttúrulega bæði í úrræði en líka að það verði mælt meira því að læsið er mælanlegt, nokkuð skýrt þó að andleg líðan sé líka mælanlega á sinn hátt. Ég held að þetta með læsið sé eitt af mikilvægt sem við gerum vegna þess að það skiptir máli varðandi allt hitt námið. Ef við kunnum ekki lesa og skilja það sem stendur á blaði eða í tölvu, þá komumst við ekki langt. En þegar að andleg líðan verður skoðuð á ýmsum skólastigum, þá vil ég bara benda á það að það er mikilvægt að mæla líka þá sem þetta út í skólastigum. Það sé ekki bara mælt líðan þeirra sem eru til dæmis í framhaldsskóla eða öðru, þetta er líka þess sem dutt út. Við verðum að sjá heildarmyndina því að dropoutinn eru líka mál og andleg líðan skiptir máli líka hjá þeim sem tók þessi beygði líf. Það þarf að skoðast í heildarmyndinni. En ég fagna því að koma á dagskrá borgarstjórnar. Þá hefur lokið við að veita andsvar borgarfulltrúa Eyþór Laxdal Arnalds. Bara til þess að það hreini Skúli, varst þú búinn að óska eftir að svara andsvari? Já, ég gerði það. Gerði það á chatinu. Já, fyrir ekki, þá svara andsvari borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn. Já, það er fullur vilji til þess að taka þetta mál og gefa því verðugan tíma í þessum framtíðarhópi og ég held að hann sé mikilvægur og réttu vettvangur því þar munum við hafa við borðið alla þá sem að skipta máli ef svo má segja í skólakerfinu okkar, fulltrúa kennara, skólastjórnenda, foreldra og nemenda, auðvitað kjörinna fulltrúa og það er fulla ástæða til þess að fara á dýptina í þessu málu. Við þurfum einmitt að skoða að því þú nefnir, eða borgarfulltrúi nefnir þá einstaklingsmiðuðu stefnu sem við höfum fylgt og erum að fylgja. Það er horft á hvert einasta barn og metið hver er staðan, ef að staðan er ekki nægilega góð, eins og við til dæmis fáum úr lesskimmunarprófum að tiltekinn hópur þarf viðbótarstuðning, þá kemur sá stuðningur strax í kjölfarið. Þar hefur ekki skipt máli á hvaða kyni viðkomandi er, þannig að við þurfum að máta hvernig myndi meiri áhersla á kynbundnar sértækar aðgerðir, hvernig myndi hún falla að þessari einstaklingsmiðuðu nálgun sem við erum í dag. Það er mjög mikilvægt að það sé gert með það vönduðum hætti að það skil okkur meiri árangri og framförum. En það er bara praktískt verkefni til þess að fara í gegnum og yrði þá tekið á þessu breiða borði þar sem við höfum alla við borðið sem eru með hlutverk í skólakerfinu okkar. Þá er borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið við að svara andsvar og veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, ég þakka borgarfulltrúi Skúla Helgasyni fyrir hans orð. Varðandi það að grípa inn í, þá var nefndur borgarfulltrúi það að lesskimurinn væri til þess að grípa inn í einstaklinga. En nú er svo við að lesskimuraprófið er ekki tekið þetta núna í ár. Og þar með eru þau börn sem eru í þessum árgangi núna að þau fá ekki lesskimmunarprófið aðeins flagga því og enn fremur hvort að þessi ekki tryggt að við verðum með lesskimuna næsta ári. En ég vil bara spyrja okkur af hverju er ekki lesskimmunarprófið þessu ári.
Má ég svara? Það lokið að veita andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds og svarar andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Skúli Helgason. Takk. Forseti ágæta borgarstjórn, það hárrétt. Það var tekin ákvörðun það í skóla- og frístundaráði. Reyndar 2 ákvarðanir. Í fyrsta lagi var tekin ákvörðun það að ekki yrði lagt fyrir lesskilmunarpróf á þessu ári út af COVID. Það var samkvæmt eindregnum tilmælum úr skólasamfélaginu sjálfu að það væri nægt álagt til þess að takast á við faraldurinn og þetta myndi ekki bætast við. En megin skýringin þó þessi að við fengum það eindregin tilmæli bæði frá okkar sérfræðingum hjá Víðimáls og Læsis og reyndar víðar að þetta lesskilmunarpróf sem við höfum verið að nýta undanfarin rúm 20 ár, það væri úr sér gengið, það væri úrelt og væri ekki lengur að valda því hlutverki að mæla nægilega vel stöðu barna. Það hefur ekki verið uppfært en svo mikilvægt að gera reglulega með slík próf. Þetta norskt próf sem var tekið upp árið 1999. Síðan hefur margoft verið skipt þetta próf í heimalandinu. Þannig að það sem við ákváðum í ráðinu í vor var sem sagt að taka upp nýrra próf sem er innlent, sem er útbúið og hannað af Menntamálastofnun og það verður þá lagt fyrir strax næsta vor og mun vonandi gefa okkur ennþá betra mælitæki en við höfum haft. Þá lokið við að veita andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Skúli Helgason og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Forseti ágæta borgarstjórn, já við erum að ræða hérna kynjabundið ójafnvægi og mér langar aðeins að byrja á smá útúrdúr og við verðum þá bara að stoppa þér af ef það telst ekki innan ramman umræðunar. En mér langar að benda á það víðar og ég kem reyndar betur að þessu máli seinna lestrarkunnáttu. En mér langar aðeins bara til að nefna að við þurfum að skoða þetta í víðara samhengi. Við þurfum að sjá þetta koma fram ekki bara í skólakerfinu. Við getum líka séð þetta gerast til dæmis eins og í öðru sviðum, í kringum afþreyingu og íþróttur og annað sem dæmi má nefna það er stór munur á heimsóknarfjölda stúlkna og mæðra í fjölskyldu- og hússtjóragarðinn til samanburðar við heimsóknir feðra og drengja og þetta er eitthvað sem við þurfum að hafa í huga. En þetta eru komin út fyrir umræðuefni sem er tillaga að skoða með einhverjum árangursmiðum hætti hvernig við getum bætt lesskilning drengja og jafnað þessa stöðu sem er á milli stúlkna og drengja í skólakerfinu. Sem betur fer þá fer það nú minnkandi og dregur úr. Og ein af stóru gagnrýnum sem hafa komið fram í því sambandi á kennsluefnið. Kennslugögn, lestrarefni sem er ætlað til notkunar í skólum hefur verið frekar stúlknamiðað. Það hefur verið bent á það sem vandamál. Ég ætlaði nú að henda upp einhverju glæru svona til skemmtuna miklu frekar heldur en til einhverja fræðilegra nálgana. Þannig að ef það væri, ef forseti segir sér fært að koma þessari glæru upp, henni stólið af vefnum og tengir svolítið því sem ég ætla að fara að ræða. Er þetta að veða við því eða? Var ég að gera það sjálfur eða? Nú, það er enginn að hlusta. Jú, gott, það er einhver að hlusta á einhverju að bregðast við. En það sem ég ætlaði að segja, það er þessi gagnrýni á kennsluefni. Það hefur verið nefnt að það hefur verið frekar stúlknamiðað og það þarf eitthvað að bregðast við því. Ég ætla líka að nefna það að, sem er í rauninni ennþá meira áhyggjumál heldur en lestrarkunnáttu, það er áhugi drengja á lestri. Honum fer mjög hrakandi eða minnkar stöðugt. Og það er það sem maður hefur svo miklar áhyggjur af. Það er ekki bara það að árangurinn sé að minnka heldur líka áhuginn að minnka. Og þess vegna þarf að kannski hugsa þetta svolítið upp á nýtt og ég ber fullt traust til kennara og þeirra sem er að vinna þessum málum inn í skólakerfinu að koma með einhverja lausnir og ég langar bara svona í ganni að henda upp þessari glæru sem ég stal af skólaumbótaspjallvefi á netinu þar sem er sýnt svona ný nálgun í hvernig nemendur geta tileinkað sér kennsluefni og í þessu tilfelli að ræða
Gísla Sögu Sússonar ef ég man rétt og kannski ekki beint það sem liggur við börnum eða úlingum að lesa og tileinka sér, en þarna það gert með gríðarlega áhugaverðri nálgun. Þarna eru nemendur látnir setja þessar persónur úr fornsögunum eða gömlu sögum, færa þær til nútímans og setja þær í nútíma búning og inn á samfélagsmiðla. Og ég get alveg séð fyrir mér að öll svona hugsun í kennslu og kennsluháttum, hún komið til með að hjálpa að gera námsefnið og kennsluhættina mjög áhugaverða, spennandi fyrir nemendur og við auðvitað styðja við einhverja nýsköpun og þróun í þessu málaflokki að hjálpa kennurum að breyta kennsluháttum og búa til ný kennslugögn sem að höfða til ekki bara þá mismunandi kynja, heldur líka til nemenda sem lítinn áhuga að hafa kannski á hefðbundnu námsefni. Og þarna bara mjög gott dæmi hvernig þetta að færa þetta efni sem að ég ætla nú kannski ekki að segja sé leiðilegt eða fráhrindandi, heldur að færa þetta inn í það sem að kannski ungt fólk eða unglingar í þessum skóla, og þetta er nú Varmahlíðaskóli og eftir því sem ég best veit þá er hann lítill sveitaskóli og þarna er verið að vinna mjög áhugavert nýsköpunarverkefni og þróunarverkefni og bera hrósa fyrir það og draga fram til eftirbreytni. Og ég vil segja að við þurfum auðvitað að hvetja til svona frumlegra nálgana á miklu fleiri sviðum og miklu fleiri stöðum og ég veit að þeir sem að skoða umbótavefina þeir þekkja það að draga fram. Ég ætla bara að segja það að þetta vandamál sem tillagan á að ná til og fleiri sem að tengjast lestri og lestrarkunnáttu og áhuga á lestri og lestrarskilningi er gríðarlega stórt og er alvarlegt og ber að taka á því að festu. Það er svo sem ágætis vettvangur að gera það inn í skólafrístundaráðum. Ég sit þar sjálfur og get þá lofað því að það verður vel tekið á móti þessu erindi ef það verður samþykkt að það færi þangað. Bara að lokum, þá vil ég bara segja það í þessu máli eins og svo mörgum öðrum sem mér er tamt að tala að dugar auðvitað skamt að hrósa sér af velmótaðri stefnu. Hér dugar bara að sýna góðan árangur. Það er ekkert annað sem að blasir við okkur. En takk. Þá er borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það er nú ekki gott þegar það er orðið þannig að bókaþjóðin kann ekki að lesa orðið, en það er svona allan að hluta til, en ég ætlaði mér að fara aftur til ásins 2012 þegar það var nú öllum lokið þá. Þegar ljós kom að þriðjungur drengja og 12% stúlkna gátu ekki lesið sér til gagns eftir 10 ára skólagöngu eða grunnskólagöngu. Og síðan var það útkoman held ég 2015 sem sló nú líka dálítið þegar komið fólk. Það var semst að lesskimun í öðrum bekk semst 2017, já, var semst í öðrum bekk, hún hafði ekki verið svo slæm í 12 ár, ef ég maður rétt, eða það, já. Nú staðan núna er þannig að þetta er 35–40% barna í öðrum bekk sem að geta ekki lesið sér til gagns. Það er alltaf ákaflega slæm staða. Nú ég var að vara við það að hjá menntamálaráðherra að þau ríkið ætla að setja 800 milljónir í umbætur á næstunni og það á að verja þeim til fyrstu skólastiga sem er gott. Ég held að það er náttúrulega bara þar er það sem við verðum að taka á þessu og auka við móðurmálskennslu. Það er það sem er ljóst í þessu. Og við erum að bæta við móðurmálstímum. Það er það sem ég sé nú, það sem er fyrst og næst í þessu. Og það sem ég ætla nú jafnframt að segja, ég ólst nú upp á heimili sem var að kenna, móðir mín var lestrarkennari í grunnskóla í Reykjavík og var mikill hugsjón og talaði alltaf að lesturinn væri nánast, það væri lykillinn að lífinu. En ekki það, að þetta er náttúrulega, svo er líka uppi svona hvernig lestrarkennsla fer fram og ég treysti nú skólayfirvöldum alveg til að
fara í það, hvort sem það er hljóðlestur eða svokallað byrjendalæsi, eins og líka í gangi. Og það kom fram hjá Erni Þórðarsyni, borgarfulltrúa, að stúlkur þær koma einhverja betur undirbúnar undir skólann, það er bara þannig. En við verðum að leggja meira áherslu á held ég, á þessa móðurmálskennslu. Lestur er undirstaða alls og það var nú betra að eftirmála okkar í borgarstjórn væri þannig að við höfum nú sómað þessu að hafa þetta í lagi og höfum unnið virkilega átak í að koma að lagfæra þetta. Nú, ég heyrði það á Skúla Helgasyni borgarfulltrúa og formanni skóla og frístundaháls að hann sem sagt nú ekkert, ég ætla nú að spyrja hann þessa skimun í öðrum bekk 2019 og þetta sé eitthvað gammalt, 20 ára gammalt og 99 en er þetta ekki bara þetta ekki bara próf sem að við höfum ekkert annað núna. Og ég held að við verðum náttúrulega að taka eitthvað mark á þessu og þetta er gríðarlega alvarlega niðurstaða eins og hún er í dag hjá okkur. Að það sé 35-40% nemendur í öðrum bekk sem að geta ekki lesið. Þá hefur borgarfulltrúi Björn Gíslason lokið máli sínu og næsta dagskrá er borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir. Já, takk fyrir þetta, forseti ágæta borgarstjórn. Hér liggja til grundvallar mikilvæg réttindi sem og kjarnaþjónustu sveitarfélaga og staðan ætti því að fá mikinn fókus. Má nefna að þessi réttindi eiga sér bæði stöðu í stjórnarskrá. Afsakið borgarfulltrúi Jórunn, ég verð að biðja þig að kveikja á myndavélinni. Afsakið þetta, það komið það ekki? Jú, flottir, takk fyrir. Frábært. Já, ég hef ætlað að segja að réttindin eigi sér stöðu bæði í stjórnarskrá og barnasáttmála. Það er að segja réttindi til náms við hæfi og réttindi til sömu tækifæra. Mér finnst ánægilegt að heyra að þetta verið tekið áfram eins og borgarfulltrúi Skúli Helgason kom inn á áðan og flott að fá yfirlit stöðuna. En mér langar að spyrja hann, hefur þetta fengið athygli í kerfinu frá því að aðgerðir eða tillögur að aðgerðin voru lagðar fyrir árið 2011 og hvar myndi hann þá tímasetja helsta slagkraftin sem hefur orðið í þessu máli? Mér langar að koma líka inn á börn þeirra Reykvíkingar sem eru með annað móðurmál en íslensku. Þar þarf kannski að hafa sérstaklega í huga þá drengi sem tilheyra þeim hópi. Mæður kannski á þeim úr 2 áttum og frekari úttekt til að taka sérstakt tillit til þessara drengja. Það var ánægjulegt að heyra að borgarfulltrúi Skúli ræddi samráð við börnin sjálf, alltaf þegar hann nefndi við hverju hefði verið rætt. Þetta er eitthvað sem ég held einmitt að megi ekki vanmeta þegar að leita ber að hugsanlegum skýringum og það er kveðið á samráð við þau, börnin, í barnasáttmálanum. Síðan varðandi tölvuleikina og samfélagsgerðin okkar sem er ótrúlega áhugaverður punktur. Það má snúa þess á hvolf líka og spyrja, þarf það ekki líka að passa upp á stúlkur fái aðgang að tölvum og tölvuleikir geti þar spila hlutverk. Að kynna þær fyrir tölvuleikin. Í lokin langar með að ræða utanbókarlestur sem hefur komið fram í málflutningi fleiri en eins borgarfulltrúa meirihlutans að sé orðinn úreltur og við þurfum að skipta gír hvað hann varðar. En ég segi á móti að hugsanlega hafi hann aldrei verið mikilvægari nú í heimi áritis og tölvutækni. Hann þjálfar í hæfileikann til þess að einbeita sér og þjálfur minnis kemur þar við sögu. Ég held að við megum ekki vera of fljóta að afskrifa utanbókarlærdóm hvort sem er að ræða ljóð, leggja minni punkta úr Íslandssögu eða setja meir stærðfræðireglur. Takk. Þá er borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, ég þakka þessu umræðu. Hún er afar mikilvæg og flest af því sem ég ætlaði nú að segja eða tala hér er komið fram. Ég hef virkilegar áhyggjur af íslenskum drengjum og þá sérstaklega hérna í Reykjavík.
Það nú svo að ég nú alltaf að klifa á því að Reykjavíkurborg þarf að forgangsraða í sinn lögbundnu verkefni og grunnþjónustu því að þessi tillaga gengur bæði líka við leikskólastigið og svo grunnskólastigið. Ég geri þá kröfu til höfuðborgar landsins að hún sé í farabrodd á flestum sviðum. Hér eru flestir íbúana og Reykjavíkurborg höfuðborgin okkar. Þannig að ég tel að þessu málum sé ekki nægilega vel sinnt hér í Reykjavíkurborg og það einhvern veginn búið að humma þetta mál fram af sér bara einhvern veginn allt og lengi eins og kemur fram í greinargerð hérna með þessari tillögu að það fyrir löngu síðan búið að ræðum þetta og að það ætti að taka á vandamálum drengja í höfuðborginni. Þannig ég hef svo sem ekkert við þetta bæta, ég styð tillöguna og kem svo til með að lesa bókun hérna í lok þessa liðar. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og næsta dagskrá borgarfulltrúi Alexandra Briem. Afsakið, pínutæknilegir örðuleikar með vídeói hjá mér. Já, heyrið þó í mér. Forseti, kæra borgarstjórn, það eru áheyrendur. Við viljum öll að samfélagið skipulagt á þann hátt að við getum öll þróað hæfni okkar, notað hæfileika okkar og blómstrað. Sama hvers kyns við erum, óháð uppruna eða annarri stöðu. Skólakerfið hluti af kjarnakerfi samfélagsins. Það útungunarvél þroskaðra einstaklinga, þróar okkur og mótar, beygir og sveigir og hefur gríðarleg áhrif á okkur sem manneskjur. Við höfum öll heyrt sögur af því hvernig skólakerfið hefur verið til þess fallið að hampa þeim sem sitja hlýðnir og þegja á meðan óþekku börnin fara, ef óþekkt skal kalla, hefur sögulega verið að mörgu leyti ýtt til hliðar. Við viljum ekki skólakerfið sem steypir okkur öll í sama mót. Við viljum lausnir út frá þörfum einstaklingsins, við viljum vind undir vængi barna en ekki kaldar járnklippur sem vængstífa til þess eins að auðvelda utanumhaldið. Ég held við séum öll sammála um þetta. Þetta markmiðið. Þetta nauðsynlegt fyrir samfélagið okkar þar sem þörfin fyrir fjölbreytni eykst, þar sem félagsleg og tilfinningaleg hæfni skiptir sífellt meira máli. Við vorum eflaust öll slegin þegar við heyrðum að 30% drengja gæti ekki lesið sér til dags. Þrátt fyrir galla lesskilningsprófa sem hefur verið fjallað þá ekki hægt að líta fram hjá því að þetta til marks undirliggjandi samfélagslegan vanda. Tölur mismunandi aðsókn í háskólanám eftir kynjum hafa verið áberandi. Og ég held að það sé sannarlega þörf á úttekt á þessum mun og við þurfum að finna lausnir sem styðja við öll kyn. Ég tilbúinn til róttækra breytinga ef niðurstöður slíkrar úttektar eru á þann veg og ég vona að við getum öll samræðst það. Hjá okkur vandi á höndum, flókin vandi. Það sem við glímum við mjög djúpstætt viðhorfs vandamál. Ekki bara í skólakerfinu, heldur líka meðal foreldra, innan neyslumarkaðarins, meðal þeirra sem þróa afþreyingarefni. Öllum skilaboðum sem dynja á börnum og sem á endanum móta afstöðu þeirra sjálfra. Og þessu stjórnum við ekki alfarið. Ekki í borgarstjórn Reykjavíkur, ekki á Alþingi Íslendinga og ekki einu sinni íslenska þjóðin. Þar sem við hrærum í alþjóðlegu samhengi og verðum fyrir menningarlegum straumum víðsvegar að. Straumum sem gera okkur vissulega samfélagslega ríkari en geta líka boðið upp á sterk skilaboð til ungs fólks sem erfitt að hafa áhrif á. Skilaboðum hvað sé mikilvægt, hvað sé dyggð. Mikilvægt að vera sterkur eða vera klár? Mikilvægt að fylgja sönnunum og vísindum eða tilfinningu og innsæi? Skiptir bóknám máli eða alveg jafn gott að vera bara klár af náttúrunnar hendi? Við erum að takast á við sterk skilaboð víðsvegar að. Og má það sérstaklega nefna Bandaríkin þar sem grafið undan virði bóknáms, virði greindar og virði vísinda. Samkvæmt rannsóknum helst málþroski frekar jafn milli kynja fram undir unglingadeild. En þá taka stúlkur að jafna þeim fram úr að minnsta kosti þegar það kemur að námsárangri. Og þá má ímynda sér að við séum að missa af einhverju sem gerist á kynþroskanum. Við séum ekki að takast rétt á við að hvernig hormónar hafa áhrif. En það getur líka verið að við séum að missa af einhverju skildri breytu. Hermundur Sigmundason, prófessor í íþróttafræði, hefur talað nauðsyn þess að koma til móts við drengi í skólum með því að bjóða upp á meiri útrás fyrir hreyfiþörf yfir skóladaginn. Ég held að það sé mikilvægur punktur. Sá punktur tengist okkar markmiðum einstaklingsmiðað skólakerfi. En ég held jafnframt að við séum ekki alveg að sjá stóra vandræði en þá. Ég hef persónulega nokkra innsýn í það hvernig strákar og stelpur eru mismunandi. En ég hef verið hluti af báðum samfélögum. Það fyrsta sem ég vil segja er að það ekki einhlítt. Strákar eru ekki einsleitur hópur og stelpur ekki heldur. Og gleymið því ekki að til eru fleiri kynvitundar skilgreiningar. Það mun aldrei duga að beita einu meðali á alla stráka.
en munurinn samt sláandi og það virðist vera að stærri hluti stráka eigi meiri erfiðleikum með það umhverfi sem skólar bjóða þeim upp á en stúlkna. Við skulum ekki líta framhjá því að þó sé kannski komið að menningarlegum áhrifum, jafnvel fremur en líffræðilegum, þá ákveðinn munur á hópum drengja og hópum stúlkna. Erum við ekki að mæta þörfum þessara hópa til jafns? Og ef svo þá það verulegt umhugsunarefni. Og ef svo þá verðum við ekki að róttaka breytingar. Það sem borgin nú þegar að gera, menntastefnan, með áherslu á einstaklingsmiðaða nálgun og barnið í fyrsta sæti öflugt fyrsta skref. Einstaklingsmiðaða nálgun það eina sem mun á endanum skila okkur þess áttar skólaumhverfi sem gagnast öllum. En það tekur tíma og það þarf að byrja fyrr í leikskóla og sennilega þarf að fara í stærri jöfnunaraðgerðir. Bjóða þeim nemendum sem hafa meiri hreyfi þörf upp á leiðir til að útrás fyrir hana. Líka halda börnum mótvægi við hreyfingunni. Við þurfum líka að læra hvenær við ættum að sitja á okkur. Ég veit það svo sem manna besta stundum á maður að sitja á sig þegar maður langar að gera að segja eitthvað. Getum við lært eitthvað af félögum okkar í hjallastefnunni til dæmis sem hafa sett jafnrétti kynjanna og mismunandi þarfir mismunandi kynja í forgang við mótun síns skólastarfs. Það sérstaklega hugað að þessum hreyfiþætti í skólastarfinu, sveigjanleikinn í fyrirrúmi og kerfið mótað í kringum einstaklinginn. Femínísk hugmyndafræði snýst fyrst og fremst jafnrétti kynjanna. Ég sé þetta málefni, jafnrétti og jöfn tækifæri barna í menntakerfinu sem brýnt viðfangsefni út frá gleraugum femínismans. Minn femínismi lætur öll jafnréttismál sig varða. Líka þau sem koma kerfislega niður á mönnum og drengjum, auðvitað. Við erum öll að koma saman að stuðla að jafnrétti. En það að efla einstaklingsmiðaða nálgun sem gagnast öllum kynjum og einstaklingum óháð kyni. En eins og með alla mismunum, hvort sem hún á grundvelli kyns, uppruna eða annars, það getur verið þörf á sértækum mótvægisaðgerðum til að útrýma því umhverfi sem að ýtir undir vandann og leyfir okkur að nálgast þannig endanlega lausn. Við viljum öll komast á þann stað þar sem feminismin verður óþarfur, þar sem fullu jafnrétti náð. En það til sú staða liggur fyrir verður að takast á við raunveruleikann eins og hann Neikvæðar og eitraðar staðarmyndir fyrir stráka sem undirokar þá alvarlegt málefni sem við sem samfélag verðum að tækla. Hugmyndir að þeir eigi að tala tilfinningar sínar, að þeir verða að vera stórir og sterkir, vera fyrirvinnan. Það allt eitur í beinum okkar samfélags. Eitur líka kerfi sem heldur ákveðnum hluta okkar samfélags mengist fyrir utan, sem takmarkar tækifæri ákveðina kynja umfram önnur. Það okkar skylda sem hér erum að tryggja svo sé ekki. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Alexander Briem lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur, ég held að sé gott að skoða þessi mál, en alltaf þegar við skoðum kynbundinn mun þá tel ég mikilvægt að skoða ekki bara kyn, heldur líka stétt og uppruna og fleiri félagslega þætti sem að geta haft áhrif á þessi málefni. Og þegar við skoðum stétt og efnahagslegan veruleika, við séum þá ekki bara að skoða tekjur heimilisins, heldur líka aðstöðu til þess að læra heima, til þess að lesa heima, hvernig rýmið, eru foreldrar eða foreldri eða forráðamenn mikið að lesa heima með börnum, hafa þau tækifæri til þess, eða eru þau mikið kannski út í vinnu, mikið frá heimilinu vegna anna í mörgum störfum. Allt þetta hefur áhrif. Það hefur áhrif að geta lært heima skóladegi loknum við stórt skrifborð og haft góða aðstöðu til þess og mammaðin hefur alveg tíma til þess að hjálpa þér eða þá hún að hjálpa þér seint á kvöldin og hún búin á því og bara hefur kannski ekki orkuna til þess að hjálpa þér með heimanámið eða hjálpa þér við lesturinn. Þannig að allir þessi þættir skipta gríðarlega miklu máli, þannig að mér finnst mikilvægt að þegar svona úttekt gerð að þá sé litið til þessara þátta í beinu samtali við fólki. Það sé ekki endilega kannski bara verið að senda út einhvers konar spurningalista sem að leitast á við að skoða eða kanna hvernig tekjur heimilisins eru, heldur að við séum virkilega að skoða bara hvernig þetta alltaf hafa áhrif á stöðu til þess að læra, stöðu til þess að lesa. Nú, eins og hefur komið fram, þá einmitt þurfum að skoða uppruna og vildi bæta við inn í þetta einmitt þætti eins og tungumál og hvort að námsefnið sé að höfða til fólks út frá félagslegri stöðu og líka uppruna og þannig ég styð þessa tillögu en til að þurfa að bæta við fleiri
þáttum en að skoða bara kyn. Það er alltaf mikilvægt þegar við erum að skoða svona kynbundin mun. Nú ég vildi aðeins nefna sko, það er kannski eitthvað sem að kæmi þá út úr þessum tillögum ef við sæjum eitthvað svona mun á milli hverfa, en viljum við eitthvað skoða þetta svona hverfaskipt. Það er stundum talað að það sé einhver munur. Það er kannski eitthvað sem að kæmi þá út úr þessu sem við myndum kafa dýpra ofan í. Skólarnir eru þannig að flest börn eru í sínum hverfa skólum, en svo hefur borið eitthvað á því að foreldrar eru stundum að velja að fara með börnin sín í aðra skóla sem eru þá ekki í þeirra hverfi af því að við telja að ákveðnir skólar séu betur í stakk búin til þess að mæta þörfum barna sinna eða þörfum sem að foreldrarnir halda einhvern veginn að henti börnin sínum betur. Þannig ég held að svona hverfaskipting sé eitthvað sem við þurfum líka að hafa með inn í þessari umræðu. Og svona varðandi skóla almennt að við séum ekki bara of upptekin að því að mæla árangur, heldur líka ánægju. Og já, svona mikilvægt að festast í því að þetta sé svona staðir þar sem að þekkingarsköpun og gagnrýni og alls konar fleiri þættir eru að koma fram, en þetta sé ekki bara einhverja stofnanir til þess að útskrifa fólk hratt. Þó við séum alltaf að mæla okkur saman við fólk, þá er líka mikilvægt bara að geta mælt svona þætti eins og bara hvernig líður börnum innan veggja skólans og hvað getum við gert til þess að bæta það. Þannig já, ég styð þetta, en skoðum fleiri þætti sem að hafa áhrif á þínin. Takk. Þá er Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég tel að það sé bara aðalatriði hér að við eigum ekki að sætta okkur við það að það sé 30% drengja sem að geta ekki lesið sér til gagns í lok skólagöngunar. Við verðum að snúa þeirri þróun við með öllum ráðum og dáðum. Og það er líka heldur ekki ásættanlegt að það sé 35–40% barna í öðrum bekk sem geta ekki lesið sér til gagns. Og við þurfum að taka strax á þessum vanda í upphafi skólagöngunar því að það er allt of seint að fara að gera einhverja ráðstafanir í lok skólagöngunar og fara að taka á vandanum þá. Við vitum það að með því að bregðast við strax og með því að skima reglulega og fara í snemmtæka í hlutun, að þá getum við komið í veg fyrir lestrarörðugleika og við getum líka komið í veg fyrir mikið kostnað sem hlýst af sérkennslu vegna lestrarörðugleika barna. Þannig að það er ekki bara hagur fyrir börnin að þau verið betri lestri, heldur líka fyrir samfélagið. Við getum þá verið að nýta það fjármagn í aðra hluti í skólakerfinu en sem fer í sérkennsluna. Og við vitum það að þróunin hér á landi, hún hefur verið mjög döpur þegar að kemur að PISA-prófunum því að við höfum verið að mælast mjög lágt og dala mikið frá því að fyrstu mælingar hófust í PISA og það þarf að taka á því líka. Við þurfum að taka á öllum þessum þáttum heildstætt því að samkvæmt skýrslu norrænu ráðherranefndarinnar þá erum við heilu skólaára eftir og það er ekki ásættanlegt. Og við erum í stærsta sveitarfélagið og eigum að hafa alla burði til þess að taka á þessum málum. Við vitum að sveitarfélög hér á landi hafa verið að gera það eins og Reykjanesbær og gert það með góðum árangri og líka lönd sem við berum okkur saman við eins og Noregur. Björn Gíslason borgarfulltrúi kom hér inn á að fjölgun kennslustunda í móðurmáli. Ég held að það geti líka verið lykillinn að því að bæta lestrarfærni. Og það er gríðarlega mikilvægt vegna þess að við vitum að þetta hefur áhrif á námsframvindu barna. Þannig að ekki bara drengja heldur stúlkna líka, en tölurnar sýna okkur að það er of stórt hlutfall barna sem ekki getur, drengja sem ekki getur lesið sér til gagns í grunnskólanum og það megum við ekki sætta okkur við. Við þurfum að finna leiðir út úr þessum vanda, við þurfum að greina hann og við þurfum að skoða alla þætti, kennslufræðilega þætti, við þurfum að skoða skólamenninguna, við þurfum að skoða menntun kennara á þessu sviði. Þannig að tillagan kveður á það verði haft samráð við fræðimenn á þessu sviði. Þannig að ég vonast til þess að það komi eitthvað út úr þessari vinnu
eitthvað meira heldur en þegar við lögðum fram tillögu á síðasta kjörtímabili það að greina vanda og námsörðugleika barna út frá PISA-prófunum. Þeirri vinnu var vísað inn í skóla- og frístundaráð og ég hef ekki séð mikið rætt hana þar síðan. Þá borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næstu mælendaskrá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það er búið að vera mjög áhugavert að fylgjast með þessum umræðum og ég vil fagna þessari tillögu bara og mun styðja hana. Ég vil samt benda á að það er nú bara þannig að þessi versnandi árangur eða já, þessi þróun, þessi neikvæða þróun sem hefur verið undanfarin ár hefur verið á vakt sömu aðila, þessi kjarni sem búin að vera í meirihlutanum núna og síðast og þar áður hafa mikið til verið sömu einstaklingar. Og þá spyr maður sig af hverju þessir aðilar sem eru búin að stýra skólamálunum og borginni ekki búin að grípa inn í þetta með svona markvissari hætti. Þannig það bara þannig. Ef maður við stjórnvölinn að þá ef maður ekki að geta sýnt árangur í störfum þá þarf bara einhverja aðrir að taka við. Og þetta bara, svona þetta bara. Þannig að ég vil bara benda á að hægfarandi hefur þetta verið að versna. Mér svona pínu hissa að heyra að nú lesskynjun allt í einu úrelt próf. Þetta búið að vera í 17 ár og það ákveðin kostur við að nota alltaf sömu mælitækin. Og það tekur langan tíma að fara að skella núna inn nýju mælitæki og mörg ár að fá einmitt að sjá hvort að það baseline sem maður vill fá í svona mælingum bara sé gott. Það ekki hægt að henda út prófi bara því að niðurstöðurnar ekki nógu góðar sem þær að gefa. Þannig að þá skellir nýju prófi sem sýnir kannski betri árangur og hvað, eigum við nú bara allt í einu að trúa því að þá sé alltaf verið gott. Nei, það ákveðin kostur með við hvað lesskynjunin er búin að vera lengi í 17 ár og það getur vel verið að sé margt að lesskynjunin, hún er samt sama mælitækið, aftur og aftur og það segir heilmikið. Þannig að þetta bara ekki svona einfalt. Nú skulum við bara taka nýtt mælitæki og sjá hvað það segir, kannski bara betri tíðindi. Nei, það aldeilis ekki svoleiðis og það veit vel borgarfulltrúi Skúli Helgason og hans fólk. En þetta bara ákveðin staðreynd og þetta ekki einfalt mál. Það ekki einhver ein lausn í því af hverju þetta svona. Þetta örugglega mjög margslungið, það margt sem kemur til. Sumt finnum við ekki einu sinni svörin við því að það bara ekki svör við öllu. En það þarf auðvitað að fara að snúa þessari þróun við og fara að sjá svona meiri heillaþróun en óheillaþróun. Og það ekki bara drengirnir, það er líka stúlkurnar. Og það bara almennt séð lesturinn einhvern veginn læsi og það allt saman hjá báðum kynjum ekki alveg að gera sig. Þannig að það bara fínt að þetta fá að fara áfram en þetta bara svo mikið óreiða í mörgum. Það eins með sérkennslumálin, það svo mikið óreiða í mörgum á þessum skólamálin. Skólarnir hafa ákveðið vald og það gott en síðan engin samræming. Og það svo erfitt að bera nokkuð saman í Reykjavík, að hver með sinn háttin á. Þannig að það veit engin, það engin heildarsýn og það einhvern veginn stefna í sömu málum. Þannig að þetta allt saman að sama meiði og þetta hangir saman. Þetta bara einn flötur sem hér birtur og annar flötur síðan sérkennslan sem ég mun lesa hér upp á eftir. Þannig að þetta þarf einhvern veginn að tengja þetta í einhvern einn heildarpakka og ég veit ekki hvernig þetta mun þróast næsta árin en það hafa allir áhyggjur af þessu. Þá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Skúli Helgason. Já, forseti ágæta borgarstjórn, aðeins að hnykkja á nokkrum atriðum í minni síðari ræðu. Fyrst að bara hafa það alveg á hreinu að umræðan hún hverfist mjög mikið þessar niðurstöður á landsvísu þegar menn horfa á læsismálin og leskynningin og þær niðurstöður vissulega eru alls ekki nógu góðar
En menn þurfa að muna eftir því að menn þurfa að skoða þetta dýpra, skoða skiptinguna eftir landshlutunum og það kemur í ljós eins og ég sýndi á myndum í minni fyrir ræðu að staðan betri og sérstaklega eru framfarir hjá strákunum í öllum 3 námsgreinum í þessari nýjustu mælingu. Þó að við eigum ekkert að hrósa einhverju happi við því og við viljum sjá enn betri tölur og sérstaklega í lestrinum og að því markvisst unnið. Jórunn Pála Jónsdóttir borgarfulltrúi spurði hvað hefur gerst á undanförnum árum, getum við tímasett helst af slagkraftinn og það góð spurning. Ég held að við þurfum meðal annars að benda á það að haustið 2014 þá fara í gang 2 verkefni. Það var fyrsta tillagan sem að ég lagði fram eftir að ég kom inn í borgarstjórn var að taka læsismálin sérstaklega fyrir og setja niður fagráð sem að fengi það hlutverk að rýna það sem væri verið að gera hjá borginni og koma með tillögu til úrbóta. Þar kom út úr þeirri vinnu skýrsla frá fagráðu eflingu lestrarfærni og lesskilnings á vormánuðum 2015 og þar var meðan spennt á það að það væri veikleiki í okkar kerfi að það væri engin aðili sem að væri að helga sér sérstaklega þessum læsismálum og það þyrfti að koma slíku teymi á sem væri þá öflugur bakhjarl og stuðningsaðili við alla skólana, við sérstaklega kennarana sem að kenna lestur og íslensku með ráðgjöf bestu mögulegu aðferðir, aðferðir sem að skila árangri og fræðslu og það þetta fyrirbæri Miðja máls og læsis sem var til og hefur núna starfað í 3 ár. Og helga sig þessum málum, fær mjög mikið af erindum og fyrirspurnum frá bæði leikskólum og grunnskólum og reynda frístund líka og leggur mjög þunga áherslu á þessa starfsþróun að vinna með öll börn, upphefja veikleikana og finna snemma þau börn sem þurfa á stuðningi að halda. Borgarfulltrúi Björn Gíslason spurði leskímaprófið hvort það væri mistök að leggja það af, þetta ekki eina prófið sem við eigum og sem betur fer það ekki. Á þeim grundvelli þá samþykktum við þessa tillögu í vor að taka upp nýtt próf. Það nýtt próf sem að Menntamálastofnun hefur þróað, lagði fram 2017 og síðan hefur það verið prófað einmitt og nýtt því það mikilvægt eins og Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi nefndi að prófa mælitæki áður en þau eru innleidd almennt. Við teljum að það sé komið það góð reynsla á það tæki sem að heitir lesmál að það sé rétt að taka það upp sem okkar megin mælitæki næsta vor. Við vitum að sjálfsögðu ekkert hvaða niðurstöðum það tæki skilar en það alveg ljóst að það á að mæla miklu betur lestur barna við upp á grunnskólagöngunar í Reykjavík á 2001. öldinni heldur en það próf sem við höfum verið að nota. Nú sem betur fer þá þessi árgangur sem að ekki var mæltur í vor, hann fellur ekki utangarðs, skólarnir eru einmitt að nýta lesmálsprófið óformlega til þess að finna þau börn sem þurfa á sérstökum stuðningi að halda og reyndar önnur mælitæki samhliða. Þannig að við þurfum ekki að hafa áhyggjur af því að þessi árgangur hafi ekki fengið sitt mat. En leggja áherslu á það að því að menn vilja rugla þessum prófum dálítið saman. Að það er alls ekki hægt að draga sömu víðtæku ályktanir af samræmdum prófum og PISA varðandi svona meðalgengi okkar nemenda í lestri eins og lesfimi, eins og leskímennaprófi. Leskímennaprófi ekki gott tæki til þess að mæla hvernig hópurinn stendur almennt. Þetta bara próf sem hugsað til þess að finna þá sem að þurfa á viðbótarstuðningi að halda. Og líka vill gleymast í umræðinni 8 af hverjum 10 börnum að þau standast þessi lágmarksviðmið og þurfa þar af leiðandi ekki á sérstökum viðbótarstuðningi að halda. En það þessi 20% sem að þurfa það. Varðandi móðurmáli vil ég sérstaklega vekja athygli á því að við settum í gang líka þarna í byrjun síðasta kjörtímabils mikilvægan starfshóp sem að Sabína Leskov borgarfulltrúi fór fyrir sem að skoðaði hvað hægt var að gera til þess að styrkja stöðu barna með annað móðurmál en íslensku og í kjölfarið á því höfum við aukið mjög fjárveitingar til þessa málaflokks bæði í leikskólum og grunnskólum en þarna þurfum við líka að gera betur og það segir sinni sögu að fjöldi þeirra barna í grunnskólunum sem eru með annað móðurmál en íslensku hefur tvöfaldast á undanförnum 5 árum. Utanbókarlærdómur mikilvægur, segir Jórunn Pála Jónsdóttir borgarfulltrúi. Það kann að vera rétt, en lesskilningur samt ennþá mikilvægur og þar hefur veikleiki okkar legið og það mikilvægast að
setja fingurinn á það hvernig við getum styrkt hann fram á við og að því erum við að vinna. Þá borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir óskað eftir að veita andsvar borgarfulltrúans. Já, virðulegi forseti ágæta borgarstjórnar tilheyrendur, ég glemdi að ávarpa ykkur áðan, ég biðst afsökunar á því, en þakka fyrir þessa ræðu Skúli Helgason borgarfulltrúi. Sko ég get aldrei sætt mig við það að reykvísk börn séu nokkurs konar tilraunadýr í ykkur svona fálmi ykkar í meirihlutanum sem að einhvern veginn er að fálma ykkur áfram með alla þá galla sem hafa komið í ljós núna á skólunum í Reykjavík, því miður. Ég hef oft líkt því saman að þegar til dæmis var tekin upp hér lesreikningur á Íslandi, þá gerðist það á þeim grunni að það voru einhverjir kennarar sem fóru til útlanda og bara sáu þetta og þetta var alveg ný tækni og það var tekið upp og allt í einu var þetta að koma út í alla skóla sem að sló fullt af krökkum sem voru lesblindir bara út úr námi, út úr starffræðinni líka. Því að það er eitt að vera lesblindur og vera svo líka að taka annað fag undir og missa þá færni því líka. Þannig að mér finnst allt svo óbúslega tilvaljanarkennt og það er verið að taka hérna upp ný viðmið og ný próf og annað og nýjar mælingar og það er bara einhvern veginn sko verið einhvern veginn alltaf já, ég líki þessu bara við nokkurs konar tilraunastarfsemi, bara til þess að breiða yfir það gamla sem að var eins og Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi var að fara yfir. Ég sagði hérna í ræðu minni áðan ég myndi styðja þessa tillögu og heils hugar. Þess vegna spyr ég þig sem formann skóla- og frístundasviðs, af hverju ert þú að leggja það til að þessari tillögu verði vísað þangað inn í stað þess að samþykkja þessa góðu tillögu í borgarstjórn núna í dag vegna þess að hún er alveg fullburða að því markmiði sem við erum öll sammála sem situm í borgarstjórn þetta kjörtímabil. Þá borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar og svara andsvari borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, reykvísk börn í skólum eru alls engin tilraunadýr og ég vil bara, það komið mjög skýrt fram að þessi umræða, þessi tillaga að taka upp nýtt próf, hún hefur verið í umræðin í mörg ár. Hún kom reynda fram í umræðin í þessu fagráði sem ég nefndi á sem skilaði sinni skýrslu fyrir 5 árum síðan en á þeim tíma var ekkert annað próf sem gat tekið við. Þannig að við mátum það þannig að við gætum ekki lagt niður próf meðan að ekkert betra mælitæki væri tilbúið. Það hins vegar var hannað af Menntamálastofnun 2 árum síðar, 2017. Hefur verið í svona óformlegri notkun í ákveðnum skólum, bæði hjá okkur og annars staðar síðan. Og við höfum trú á því að það sé búið að prófa þetta mælitæki nægilega vel, að það sé réttlætanlegt að taka þau upp. Það sé klárlega miklu skýrar og betra mælitæki heldur það sem við höfum verið að nota. Af því að þau úreldast þessi mælitæki, eins og ég nefndi áðan, þá hafa höfundarnir endurnýjað sín tæki mjög reglulega á undanförnum 20 árum meðan að við höfum ekki farið í gegnum þá endurnýjun. Varðandi tillöguna af hverju ekki að samþykkja hana strax, það er alveg eðlileg spurning og sérstaklega því að ég tel nú að hún hafi ýmislegt gott með sér. En ég nefndi það líka, við erum núna að vinna út frá þeirri stefnu sem að gengur út á að styðja við öll börn, óháð kynjum. Alla einstaklingar sem að þurfa á stuðningi að halda í lestri að þeir fái þann stuðning, þeir séu mældir snemma í grunnskólanum og síðan fái þeir þann stuðning sem þeir þurfa á að halda. Við þurfum að meta það sérstaklega. Ef við förum og breytum kúrs og segjum við ætlum að leggja sérstaka áherslu á stráka í þessu tilviki, stelpur jafnvel í öðrum greinum og svo framvegis. Hvernig ætlum við að láta það falla saman við þá einstaklingsmiðuðu stefnu sem við höfum fylgt fram að þessu? Þetta er lykil spurning sem ég vil taka upp í samtali við okkar fólk sem er að vinna úti í skólunum og myndi vilja gera það í okkar framtíðarhópi, en ég útiloka það alls ekki. Til ágæta líkur á því að við gætum samþykkt þessa tillögu að lokinni þeirri skóla. Þá hefur svarað andsvari borgarfulltrúi Skúli Helgason og óska eftir að veita andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, ágæti forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég þakka fyrir þetta andsvar.
Jú, ég get ekki verið sammálaður vegna þess að nú ert þú að vísa í einhverja stefnu sem að þið í meirihlutanum hafið. Núna Viðreisn meirihluta og meira að segja Viðreisn vill til dæmis auka einkaframtakið í skólamálum og annað. Þannig að þetta einhverjir gamlar leifar sem að eru að vinna eftir frá síðasta kjörtímabili og þar síðasta kjörtímabili og það hefur gengið mikið á í skólamálum í borginni og málaflokkurinn orðið mjög þungur fjárhagslega fyrir útsvarsgreiðendur og að mig minnir sem ég tók sæti í borgarstjórn alltaf rekin með halla og alltaf hefur þurft að koma inn með fjármagn. Þannig ég hef efast það að fjármagninu sé rétt forgangsraðað innan sviðsins sem dæmi og það svo sorglegt. Það alveg réttlætanlegt að eyða fullt af fjármagni akkurat í kennslu barnanna okkar ef að árangurinn þá eftir því. En því miður metnaður ykkar í meirihlutanum fyrir skólamálum í höfuðborg landsins ekki nægilega mikill eins og kemur bersýnilega fram. Núna allt í einu eru þau farin að tala það, já, við ætlum að sinna öllum börnum, já, en ekki taka neina hópa út, eins og hefur komið fram, ekki bara Reykjavík heldur á landsvísu, að náttúrulega strákar virðast eiga mjög erfitt uppdráttar, sérstaklega í sambandi við lestur. Þannig að mér finnst þetta ekki vera að bregðast nægilega við og alls ekki nógu hratt, sérstaklega í ljósi þess að þetta búið að vera vandamál í mörg ár. Þannig að mér finnst þið sofa á verðinum, mér finnst þið ekki vera að sinna ykkar höfuðborgaralegu skyldu sem að þið ættuð að vera með til að vera fordæmi fyrir önnur sveitarfélög. Svo segir þú núna, jú, það getur vel verið að við getum samþykkt þessa tillögu einhvern tíma seinna. Já, það kannski þegar þið eru búin að gera hana að ykkar. Þá lokið við að veita andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir og hefur óskað eftir að veita andsvar borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Ég hafði óskað eftir að svara þessu andsvari. Nú, ég fyrirgefið, afsakið það. Í chatinu. Óskað eftir að svara andsvari borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn, það mikill metnaður í menntamálum í þessum meirihluta og það sjáum við á því að við jafnt og þétt erum að styrkja stöðu okkar. Við erum með frábæra menntastefnu sem var mótuð í meira samráði en ég hef séð önnur dæmi varðandi svona fagstefnur. Hún mikils metin bæði af þeim sem að vinna eftir henni en líka mjög tekið eftir henni annar staðar. Önnur sveitarfélög hafa tekið eftir þessu og hafa nýtt okkar fordæmi við að móta sína línur. Þessi læsingsmál hafa verið í miklum forgangi hjá okkur alveg síðan 2015 og við sjáum það bara á árangrinum. Nefni það í þriðja sinn að árangurinn í Reykjavík betri en í nágrannasveitarfélögunum og í öðrum landslutum og svipuð þróun mætir okkur ef við skoðum önnur mælitæki sem við eigum. Þannig að ég tel að við séum á góðum stað, við erum með frábæra stefnu sem við erum að fylgja en síðan eru ákveðnir þættir sem við viljum skoða sérstaklega og þessi tillaga bara mjög gott innlegg inn í það og við viljum, eins og ég nefndi áðan, gera það í framtíðarhópnum sem á að móta aðgerðaplani fyrir næstu 3 ár, menntastefnunnar og þessi mál þurfa þar að fá verðskuldaða athygli og við munum tryggja að það verði gert. Þá borgarfulltrúi Skúli Helgason lokið við að svara andsvari og veitir nú andsvar borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, auðvitað þurfa mælitækin sem við notum að vera áreiðanleg og raunprófuð. Það mikilvægt. En ég velti því fyrir mér út frá því að Skúli Helgason, borgarfulltrúi, nefndi það hér áðan að lesskilningarprófið sem hefur verið nýtt hér í yfir 20 ár sé úrelt og síðast var lagt fyrir 2019. Hvort það sé þá verið að nýta það niðurstöðurnar úr því prófi, hvort það sé verið að skima fyrir þeim nemendum sem eiga í lestrarvanda. Þá lokið við að veita andsvar borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir og svara andsvari borgarfulltrúi Skúli Helgason. Forseti og ágæta borgarstjórn, það ekki verið að nýta þetta próf sem við höfum samþykkt að leggja af en við erum hins vegar að nýta, eins og ég nefndi áðan, óformlega þetta nýja próf Menntamálastofnunar lesmál fyrir þessi börn sem við viljum finna og koma inn með stuðning strax. Og síðan verður það lagt inn formlega
næsta vor sem svona hið nýja mælitæki sem við notum til þess að skima fyrir lestrar erfiðleikum barna sem að byrja grunnskóla. Það er lokið við að svara andsvari borgarfulltrúi Skúli Helgason og næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla nú ekki að lengja þennan fund frekar en mig langar að þakka fyrir góður undirtektir sem tillagan að fá og jafnframt þakka ég sérstaklega borgarfulltrúa Alexandru Brím fyrir mjög góð ræðu og mér finnst að vera tilhlökkunarefni fyrir okkur sem sitjum í skólafrýsturáði að fara að vinna saman þessum málum og enda með þess sem ég heyri þá deilum við sömu áhyggjum og erum sammála að það þurfi virkilega að ráðast í úrbætur. Já, það er borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Mér langaði bara til þess að segja að mér hefur þótt að vera ómikil áhersla á leshraða og ég velti fyrir mér hvort að það hafi sé á kostnað lesskilnings. Það er ekki til mikið af svona lesskilningsþjálfunarprófum og matsprófum. Það sem skiptir út af máli að barn nái að brjóta lestrarkóða og það sé strax byrjað að vinna með lesskilningin. Þetta þarf einhvern veginn að hanga saman leið og barnið nær þessari lestrarkóða tækni. Þetta bara er frábært ef að lesmál að fara að gera sig og sé þá kannski víðtækara og taka á svona fleiri þáttum. Það væri líka gaman bara að fá að sjá og að þú getur sendt okkur borgarfulltrúi Skúli Helgason svolítið meira lesmál, hvað svona, búið að gera og hvað það er statt og hvað býður. Svo við getum þá öll bara sett okkur svolítið inn í það. En kannski er núna eitthvað að fara að gerast og við viljum bara vera bjartsýn fyrir hönd barna og barnabarna. Það er borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og næstur mælendaskrá borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, takk fyrir forseti ágæta borgarstjórn. Þetta er bara ágæt umræða og margt jákvætt komið fram. Ég vil samt segja að það hefur verið hreinlegra að samþykkja tillöguna hérna frekar en að vísa henni í frekar úrvinnslu. Hún er skýr og einföld og aðvörunarljósin hafa blikkað þannig að nú er ekki eftir neina að bíða. En við samþykkjum að vísa þessu þá áfram til frekari vinnslu í trausti þess að það verði eitthvað gert. Mér finnst hugur vera jákvæður í þeim sem hafa tjáð um þetta mál og þetta er mál sem varðar okkur öll og þetta varðar framtíðina og við viljum jafnrétti og þetta er liður í að ná því fram. Það er engin þversögn í því að við tökum á þessum stóru hópi sem við erum helmingur nemenda, skoðum það sérstaklega á sama tíma og við erum með einstaklingsmiðan á. Það er bara þannig að við erum að horfa á hvern einstakling en þegar við sjáum að það er svona sterk fylgni að á hverju ári er helmingur nemenda undir hinum helmingum í ákveðnu fæis og það er tölulega marktækt sem það er í lestri, þá náttúrulega er það bara stórt aðvörunarljós en að sjálfsögðu kíkjum við öll litlu ljósin líka. Og það er okkar markmið að láta hvert og eitt ljós, hvert og eitt barn ná árangri. Ég er með bókursíðu að lesa sem er svona. Lestur drengja er ein stærsta áskorun sem skólakerfið stendur frammi fyrir. Það er ekki lengur deilt. Aðvaranir alvarlega stöðu í þessum málum hafa blasað við síðasta áratuginn. Brottfall drengja á efri skólastigum kann að skýrast að miklu leyti af kynbundnum mun í lesskilningi á fyrstu skólastigum. Sú leið að vísa tillögunni til frekari vinnslu kann að tefja málið sem er brýnt. Best væri að samþykkja tillöguna og fara í að vinna það verk sem blasir við og þurfa að fara í. Tölurnar tala sínu máli og hafa gert það langt skeið. Það er hagur alls samfélagsins en átil þeirra sem dragast aftur. Hvert barn skiptir máli. Þegar svo stór hópur stendur höllum fæti eins og raun ber vitni og borgarstjórnar bregðast við að festu og ábyrgð, lestur og lesskilningur er undirstaða menntunar og framtíðarstarfa. Svo bara vonum við til þess að ná árangri í þessu máli og geta mælt þann árangur. Takk hérlega fyrir þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og er mælendaskrá tæmd undir þessum lið. Það hefur borist málsmeðferðartillaga og ber hann upp
það er lagt til MÍSA málunum til meðferðar hjá skóla- og frístundasviði. Þau sem samþykkja það getur gert handauppbendingu á skjánum með það? Þannig verður. Eyþór Laxdal Arnalds. Já, hvað er hann? Já, áttu ekki handauppbendingu það? Hvað segir þið? Áttu ekki handauppbendingu? Þú segir já. Borgarfulltrúi Páll Bartósek? Já. Ég sjálf segi já. Borgarfulltrúi Björn Gíslason? Ég segi já. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir? Ég segi já. Borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir? Segi já. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir? Já. Borgarfulltrúi Aron Leví Beck? Ég segi já. Borgarfulltrúi Katrín Atladóttir? Borgarfulltrúi Katrín Atladóttir? Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir? Já. Bókun. Borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir? Ég segi já. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir? Ég segi já. Borgarfulltrúi Ragnar Sigurðardóttir? Segi já. Borgarfulltrúi Sabín Leskov? Ég segi já. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir? Já, og bókun. Borgarfulltrúi Alexandra Brím? Ég segi já. Borgarfulltrúi Skúli Helgason? Ég segi já og minna á bókun sem til. Borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir? Já. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir? Já, ég ætla að samþykkja þetta sinn þó að þið vitið öll minn afstöðu til þess að mér finnst fyrirkomulagið fáránlegt að vera alltaf að vísa öllum góðum tillögum inn í ráðin. Ég geri það í þetta sinn út af því að tillagan er góð og að það átti faktískt að samþykkja þessu fundi. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórðarsdóttir? Ég segi já. Borgarfulltrúi Örn Þórðarsson? Ég segi já. Ég átti ennþá eftir að heyri borgarfulltrúi Katrínu Atladóttur? Ég segi já. Þú segir já og Jórunn Pála? Borgarfulltrúi? Ég segi já. Þú segir líka já. Heyrðu, frábært. Nú verður gert hlé og fundi í 10 mínútur. Ég heiti Dagur Eggertsson, ég segi líka já. Já, þú ert bara ekki á listanum mínum. Heyrðu, þú ert samt ekki á listanum í alvörunni, en þarna, ég skal taka þetta skipti. Heyrðu, það verður gert lauflétt pása á fundi í 10 mínútur, en það verður formleg matapása eftir, en við ætlum aðeins að fá teið úr löppunum. Ekki aftengi ykkur, bara slökkuðu myndavélinu og takið stuttan dans og komið hress tilbaka.
Þá fundi í borgarstjórn Reykjavíkur framhaldið. Fyrir liggur núna að lesa upp bókanir undir liði 3. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir, ertu tilbúin að lesa bókun? Já, takk. Gjörðu svo vel. Takk. Metnaðarleysi borgarstjóra meirihluta því Reykjavík dæmalaust þegar kemur að þessum málaflokki. Leikskólar og grunnskólar eru ábyrgð sveitarfélaganna. Í mörg ár hefur úrræðaleysi einkennda vandamál og stór hluti drengi geta ekki lesið þetta gagns. Ábyrgðin á skólamálum í Reykjavík á hörðum borgarstjóra og þeirra flokka sem hafa nær óslitið setið við völd í 10 ár og borgarstjóri sjálfur hefur verið kjörinn fulltrúi í nær 20 ár. Áhugaleysi algjört þegar kemur að lögbundinni þjónustu og grunnþjónustu. Ég mótfalli því að sífelldi meirihlutar að koma sér hjá því að afgreiða góðar tillögur frá minnihlutanum á borgarstjórnarfundum og vísar þeim inn í nefndir og ráð borgarinnar. Það til lægra sett stjórnvalds til úrlausnar. Það bara alls ekki í lagi. Ég samþykki þetta sinn að vísa tillögum til skóla og frístundaráðs vegna mikilvægi hennar, samt hætt við að meirihlutin gera hana sinni, en það auðvitað á ábyrgð tillögu flytjenda að passa upp og svo verði ekki. Má ég, forseti, bara ekki lesa líka þarna ferðamálastefnu bókun og svo verði ekki eitthvað bókun á flóði lokfundar? Jú, það bara flott að gera það. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Meirihlutin í starfshópi mótu ferðastefnu fyrir Reykjavíkurborg með Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur formann borgarráðs og broddi fylkingar komst að þeirri niðurstöðu með ábatagreiningu að kostnaður Reykjavíkurborgar vegna móttöku ferðamanna væri langt hærri en tekjurnar. Átti þessi svokallaða ábatagreining að sýna fram á með ótrúlegu reikningskústum að beinar og óbeinar tekjur borgarinnar að ferðaþjónustu hefði numið það bil 10,5 milljarða króna en kostnaður rúmum 18,7 milljörðum á árum 2018. Þannig átti kostnaður Reykjavíkurborgar vegna ferðamanna að nema 8,3 milljörðum. Þvílík hneisa og rugl sem þessi niðurstaða þetta hefur formaður hópsins aldrei dregið tilbaka, enda var tilgangurinn að sækja fé til ríkisins og allra skattgreiðenda þessa lands vegna bárar fjárhagsstöðu Reykjavíkur. Á þessum grunni sé ég mér ekki fært að samþykkja ferðamálastefnuna og greiða atkvæði á móti henni. Stefnan því ekki samþykkt í þverpólitískri sátt eins og formaður borgarráðs heldur fram. Ég sendi þessa bókanir á ritara og takk. Takk kærlega fyrir. Má bjóða þér, borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir, að lesa bókun undir 3. lið? Já, takk. Við datt út úr þessu hérna. Já, hér. Breytingar á skólastarfi eiga hagnast öllum nemendum. Stúlkur og drengir hagnast jafn mikið á því að báðum kynjum líði vel í skólanum. Þetta kannski segja öllum kynjum hér. Jæja. Kynjamunur á námsárangri í Reykjavík mestur í lestri og kemur fram í lesskilningi í 2. bekk grunnskóla og viðvarandi til loka grunnskólans. Árið 2018 lásu 34% drengja, 14-15 ára sér ekki til gagns og 19% stúlkna. Slæm staða drengja í lestri á sér rót sem skólayfirvöldum í Reykjavík hefur ekki tekist að greina. Mörg börn með lesblindu, til tugir afbrigða. Skoða þarf hvernig sérkennslan að skila sér til nemenda því allt hangir þetta saman. Börn með lesblindu lesa ekki hratt. Mikil áhersla á hraðlestrarprófum þessar mundir og þau geta auðveldlega brotið börn niður sem með lesblindu eða eru hæglæs. Þess sem mæla þarf hvort barn hafi náð að brjóta, þú vilt laga þarna brjóða, brjóta, Helga, lestrarkóðan og hvar þau stödd í lesskilningi í lok annars bekkjar. Sérstök styrking á lestrarhæfni drengja sem verst staddir gæti dregið úr þessum kynjamun en aðrir áhrifavaldar margir. Þensluhættir geta skipt máli til að bæta stöðu drengja en leið stöðu stúlkna. Staða drengja ekki verri en stúlkna í öllum þáttum. Stúlkur á unglingastigi sem dæmi sýna meiri kvíðaeinkenni, verða fyrir meira einelti og hafa minna sjálfsálit en drengir samkvæmt rannsóknum. Takk fyrir þetta. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtadóttir, þú tilbúin að lesa bókun undir 3. lið? Já. Fulltrúi sósíalista styður það að gera úttekt á kynbundnum mun og námsárangri í skólum borgarinnar en telur mikilvægt að bæta við að hlutirnir verði skoðaðir út frá fleiri þáttum sem geta haft áhrif líkt á stétt og uppruna. Þegar litið á stéttastöðu þarf til að mynda að skoða meira en tekjur heimilisins. Það þarf líka að skoða hvernig aðstæðan til þess að lesa og læra heima og hvort að fulltrúin einstaklingur sé heima til þess að aðstoða við heimanám og lestur. Þannig að uppruna mikilvægt að líta til þátta eins og tungumáls og líta til þess hvort að náms- og lesefni höfði til fólks út frá uppruna. Þar þurfum við til að mynda að spyrja okkur hvort að nægilega mikla fjölbreytni sé að finna í les- og námsefni ættarbörnum.
Varðandi kynbundinn mun alltaf mikilvægt að skoða samspil annarra félagslegra þátta sem geta haft áhrif á stöðu kynjanna. Takk fyrir. Skúli Helgason, ert þú tilbúin að lesa bók meirihlutans varðandi 3. lið? Já, hún svona að það staðreynd að ákveðinn kynjamunur birtist í námsárangri, sérstaklega í íslensku samkvæmt mælingum innlendum og erlendum. Munurinn fer þó minnkandi og er á mörkum þess að vera marktækur í stærðfræði og náttúruvísindum. Reykvískir nemendur tóku framförum í öllum greinum í síðustu PISA-könnun og standa vel í samanburði innanlands. Engu að síður er full ástæða til að skoða vel hvort beita þurfi sértækari aðgerðum út frá stöðu allra kynja í skólakerfinu. Þá þarf skoða málin heildstætt og taka með í reikningin fleiri þætti en námsárangur, svo sem kvíða, þunglyndi og andlega heilsu almennt, þar sem staða stúlkna á unglingastigi er sérstakt áhyggjuefni. Takk fyrir. Eru þá bókanir tæmdar undir 3. lið? Þá erum við komin að 4. lið og það er tillaga borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisn, Pírata og Vinstri grænna neyslurými og tekur þá til máls borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég mæli hérna fyrir tillögu það að velferðarsviðið verði farið að ganga til viðræðna við heilbrigðisráðuneytið rekstur neyslurýmis í Reykjavík og í framhaldi af því verði lögð fram kostnaðarmetin tillaga til meðferðar velferðarráðs og síðan til samþykktar í borgarráði. Og þessi tillaga er í bæði samræmi við meirihlutasáttmála borgarstjórnar og aðgerðaáætlun í málefnum heimilislausra með miklar og flóknar þjónustuþarfir sem við samþykktum 5. júní 2019. Það er hreinlega eina aðgerðunum þar að taka þátt í viðræðum við ríkið að sett verði upp annars vegar lágþröskulda heilbrigðisþjónusta og hins vegar neyslurými. Þetta er því enn eitt dæmi það hversu vel við erum að fylgja eftir stefnumótun í málefnum heimilislausra og ég get nefnt fleiri dæmi eins og það að nú leikum við 3 neyðarskýli, við höfum bætt við 1 út á Granda fyrir unga karlmenn sem nota vímuefni. Núna á COVID-tímum erum við þar að reka 2 viðbótar búsetuúrræði og hefum leigt aukið rými fyrir neyðarskýlin til að geta fylgt þessari 2 metra reglu. Við rekum 4 heimili núna fyrir fólk í virkri neyslu eða virkri neyslu og með geðrænan vanda, auk þessum útgjöld til sjálfstætt rekinna áfangaheimila eru ríflega 100 milljónir. Nú 5 smáhýsi eru komin í Gufunes og von eru 15 í viðbót og þeim verður komið fyrir víðum borginni eins og við þekkjum. Og við höfum eflt vorteymið á velferðarsviði og munum halda því áfram því að þörfin er mikil fyrir þeirra þjónustu. Við höfum auðvitað keypt íbúðir líka gegnum félagsbústaði og náð að úthluta vel á annan tug þeirra og vorteymið þó veitir stuðning þangað inn. Lokatakmarki eru auðvitað alltaf að fólki heimili en neyðarskýlin og þetta tímabundnu úrræði eru mikilvæg. En við höfum líka ávarpað vanda kvenna sérstaklega í stefnunni og við höfum líka verið að skoða hann sérstaklega, opnum heimili fyrir 6 konur með tvígreindan vanda og við erum að undirbúa stofnun áfangaheimilis fyrir konur í miðborginni. Við erum með nýjan rekstraraðila fyrir konukot sem að leggja meiri áherslu á þessa áfallamiðuðu nálgun sem að virðist vera mikilvæg sérstaklega fyrir konur. Og við rekum í samstarfi í félagsmálaráðuneytið úrræði fyrir 10 konur þar sem við erum að reyna að finna varanlega lausn. Þannig að flest verkefnina sem við vorum með í þessari stefnu sem við samþykktum í fyrra málefni heimilislausra með miklu og flóknar þjónustuþarfir eru komin vel á veg og við getum verið stolt af því. Kostnaðaráætlun fyrir málaflokkinn í heild nemur 1,2 milljarðar króna á þessu ári og hefur vaxið mikið á undanförnum árum auðvitað af því fólki hefur fjölgað í þessari stöðun líka af því að við höfum verið að fjölga úrræðunum verulega. Þó að þessi opnun neyslurýmis hafi verið aðgerð þarna í þessari stefnu þá er þetta miklu stærri aðgerð sem nær til miklu stærri hóps heldur en stefnan nær til því það er alls konar fólk sem að notar vímuefnum æð og alls ekki bara þeir sem eru heimilislausir. Það er áætlað að það byrja 700 einstaklingar noti vímuefnum æð og Frú Ragnheiður hefur veitt þessu fólki skaðminnkandi aðstoð auk þess að fólk getur nálgast nálar og hreinan búnað í neyðarskýlunum okkar, apótekum og víðar. Það hefur verið nokkuð svona hávær krafa það síðustu ár að hér þurfi að opna neyslurými og vordögum þá samþykkti Alþingi breytingu á lögum sem að heimilar það og við sendum það umsagnir og Samband íslenskra sveitarfélaga líka og við höfum sendt inn ábendingar á öllum stigum málsins en við viljum hins vegar ekki missa sjónar af því að það er mjög mikilvægt að þessi skaðaminnkandi hugmyndafræði sé alráðandi og á henni séum við að byggja okkar þjónustu. Neyslurými eru sannarlega skaðaminnkandi úrræði sem að draga úr heilsufarslegum, félagslegum og efnahagslegum afleiðingum notkunar löglegra og ólöglegra ávana og fíkniefna
án þess endilega að draga úr notkun þeirra. Þannig að við vildum með þessari tillögu sýna það að okkur full alvara með það að við viljum opna slíkt úrræði þó enn eigi eftir að nýta nokkra lausa enda. Samkvæmt gögnum ráðuneytis þá upplifir fólk sem notar vímuefnum mikla fordóma í samfélaginu meðal annars innan heilbrigðiskerfisins og það eykur á vanda þeirra og skapar aukna hættu á að þau leiti sér ekki hjálpar og stuðnings. Og til þess að þetta neyslurými virki sem skyldi þá náttúrulega ekki nóg, eins og sumir hafa jafnvel sagt að það sé bara að opna herbyggi og þangað getur fólk farið. Alls ekki, það þarf að huga að grunnþörfum þessara einstaklinga, að þeir getur komið inn á götunni, nálgast hreinan búnað, næringu, hreinlætisaðstöðu, fatnað og hreint og öruggt rými til þess að vera í. Það þarf líka að bjóða þarna inn samþætta heilbrigðisþjónustu, til dæmis til að koma í veg fyrir sýkingar, veita ráðgjöf með lyfjanotkun, vísun í aðra meðferðir og aðra sértæka heilbrigðisþjónustu. Og þarna þarf að bjóða sálrættsstuðningur en að sjálfsögðu líka þessi félagslega ráðgjöf sem að við erum svo góði og önnur fræðsla sem að sinnir þessum grunnþörfum fólks. Þannig að þetta er mjög samtvinnað félagsþjónusta og heilbrigðisþjónusta og þetta er augljóslega því samstarfsverkefni sem við þurfum að eiga með ríkinu og það er hreinlega bara mjög mikilvægt að við náum saman þetta samtali og samfunum sem fyrst svo við getum opna slíkt úrræði samfélaginu til heilla því að það er reyndar þannig að reynsla annarra landa sýnir að opna neyslurými dragi úr ávana og neyslu ávana og fíkniefna í nágranni slíkra úrræða og á almannafæri væri það kannski minna vart við slíkt og við heldum að það sé líklegt að ráðuneytið muni að horfa til Norðurlandana þar sem að sveitarfélögin reka neyslurýmin. Það er ekki alveg kannski sambarlegt þar sem að sveitarfélögin þar reka líka heilsugæsluna og þess vegna viljum við bara undirstrika það með þessari tillögu að þó að það sé sá áherslu munur að þá eru við tilbúin í þetta verkefni og við viljum taka þetta mikilvæga skref og stuðla því að það verði til neyslurými í Reykjavík. Takk fyrir. Og klukkan virkar ekki, þannig að þessi valgarður verktaki virkar ekki. Heyrðu, jæja, við þurfum að kippa því í lag, takk fyrir ábendinguna, en þá hefur borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmisdóttir lokið máli sínu, hafa 2 borgarfulltrúar óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og fyrst er borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég verð nú bara að segja að ég var algjörlega gáttuð þegar ég sá þessa tillögu og mér langar bara að fara með ykkur aftur 2 ár til nóvember 2018 en þá var Flokkur fólksins með þessa tillögu svona nokkurn veginn að það verði sem sagt farið í að ræða þetta samstarfsverkefni og þá var gerð bókun af hálfu meirihlutans þar sem stendur að það sé skýr afstaða borgarinnar hafi verið skýr afstaða borgarinnar frá upphafi að heilbrigðisþjónustu sé að ræða sem er á ábyrgð ríkisins. Reykjavíkurborg sjái vissulega þjónustu og ýmsan stuðning. Og ég man bara eftir að það var hálfgerð hneykslun í salnum þarna þeim megin. Þegar þessi tillaga var lesin en núna hentar greinilega meirihlutanum að skella þessu fram. Ég veit ekki í hvað tilgangi eftir að hafa verið búin að kasta tillögu Flokks fólksins nákvæmlega eða sömu tillögunum út eins og drullugu vatni. Ég veit ekki hvort þetta er eitthvað show-off eða hentar núna í einhverjum öðrum tilgangi. En þetta er algjörlega óþolandi. Man kemur með einhverja tillögu, eiginlega bara nokkurn veginn þessa sömu tillögu. Og hún er felld með bókun skýra afstöðu borgarinnar. En núna er bara afstaðan allt önnur, 2 árum seinna. Ég ætla að fá að komast á mælendaskrá eftir og þá langar mig bara hreinlega að lesa tillögu Flokks fólksins fyrir 2 árum með allri sinni greinargerð. Takk. Þá er borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið því að veita andsvar og svarar andsvari borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmisdóttir. Já, þetta hefur auðvitað verið í umræðinni í mörg ár, hvort opna í neyslurými. Það var fyrst núna í vor sem að það var löglegt, þannig að við hefum ekki getað lagt þessa tillögu fram fyrir en núna í rauninni eða strax eftir að lögin voru samþykkt á Alþingi sem að gerði þetta heimilt. En það er engu að síður algjörlega ljóst að þarna inni á að veita heilbrigðisþjónustu og þess vegna erum við að beina þessari tillögu þannig að velferðarsviði verði falið að eiga þetta samtal við heilbrigðisráðuneytið þá mikilvæga heilbrigðisþjónustu sem þarna þarf að veita. Þannig að við erum bara í fullu samræmi við fyrri bókanir, en fínt að fara yfir þar.
Þá hefur lokið við að svara andsvari borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir og veitir nú andsvar borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þetta fín tillaga og ég fagna því einstaklega að sjá loksins tillögu sem að kemur frá meirihlutanum þar sem á að fara í kostnaðargreiningu á verkefninu og það vel. Ég svolítið svona mér finnst þetta neikvætt orð neyslurými. Ég geri það tillögu minni að þeir sem setjast í þennan starfshóp ríkisins verði þessi tillaga samþykkt hér á eftir reyna að finna eitthvað annað heita á þetta. Þarna eru undir mjög viðkvæmir einstaklingar og þetta gefur að mínu mati mjög neikvætt væp út í samfélagið því þetta hefur yfir sér svo neikvætt yfirbragð, skiljiði mig. Þannig að þið vildu kannski skoða það. Varðandi þetta að fara í samninga við heilbrigðisráðuneytið þá ríkið að veita þessa þjónustu á grunni þessara samþykktu laga, þá færi langt betur á því að þau sveitarfélög sem hafa íbúa sem undir úrræðið heyra fá að vera í samfloti með því það alltaf verið að tala um þetta gráa svæði hjá sambandi íslenskra sveitarfélaga varðandi það að ríkið og sveitarfélögin eru að fara á stað með verkefni og það myndast alltaf gap og það alltaf haldið fram að hálfu sveitarfélagana að ríkið kom ekki með nægilega peninga. Við vitum það að það allavega svona einstaklingar á Akureyri, höfuðstað Norðurlands. Ég hef ekki heyrt af því hvort þetta sé á Austurlandi kannski kringum Egilsstaði eða fyrir vestan kannski kringum Ísafjörð. En það væri mjög góður bragur á því ef þetta tekið á landsvísu, ekki bara Reykjavík. Því að þó að sé talað þetta sé höfuðborgarvandamál, þá því miður þróunin sú að það eru fleiri sveitarfélög sem að sinna þessu ágæta fólki. Þá hefur lokið við að veita andsvar borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir og svarar andsvari borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, við náttúrulega notum neyslurými þar sem að það það orð sem notað í lögunum og það sem okkur heimilt að nota en við getum komið fyrir ábendingu á framfæri að það megi finna eitthvað skemmtilegra orð og mögulega þegar slíkt rými verður opnað þá hægt að kalla það eitthvað. Við höfum stundum farið þá leið. Við höfum heldur ekki endilega kannski ákveðið akkurat fyrirkomulegi á því. Það hefur Rauði krossinn hefur sýnt til dæmis áhuga á því að samþætta þetta á einhverju leyti Frú Ragnheiður sem við höfum verið frekar opnir fyrir ef af þessu verður. Við höfum ákveðna reynslu af því að samþætta félagslega heimaþjónustu og heimahjúkrun. Þar hefur við náð ágætis samningi við ríkið og við sjáum fyrir okkur að við getum gert það líka þarna. Vonumst til þess allavega. Það hafa fleiri sýnt í áhuga að opna neyslurými. Við erum kannski bara fyrsta sveitarfélagi sem sýnir því áhuga. Landsspítalinn hefur líka sýnt í áhuga að fá að opna slíkt rými. Ég gerir ráð fyrir því að sé fólk allt land sem notar vímuefnum æð og að þörf á þessu muni aukast eða verða sýnilegri í framtíðinni. En eðlilegt kannski að við rýðum á vaðið en mögulega getum við þarna haft eitthvað samband við sveitarfélögin í kring eins og við gerum með neyðarskilin. Þannig að það ágætis ábending og ég þakka fyrir hana. Takk. Má ég bregðast við, forseti? Já, þá hefur borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir lokið við að svara andsvari og veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það ánægjulegt að þessi tekið svona vel í þessar pælingar mínar því að mér finnst til dæmis allt annað yfirbragð yfir akkurat Frú Ragnheiði eða neyslurými. Það skiptir svo miklu máli hvernig orðnotkun við notum það til dæmis eins og ég líti ekki á það alltaf talað gistiheimili út á Granda og svo það smáhýs í Gufunesi. Þetta ber með sér annað yfirbragð og við viljum nú allhelst að það gæti allavega ekki misskilning og skapi neikvæða ímynd á ákveðnum úrræðum við það kannski að nota í svona harða eða svona rosalega lýsandi orðanotkun, skiljiði mig. En ég til að það sé alveg einboðið að við farið í samstarfi önnur sveitarfélög. Það mjög athyglisvert að lesa umsagnir sem eru á samráðsgátt stjórnvalda. Ég var að glugga þér í gærkvöldi hvað snýr að reglugerðinni.
því að nú reglugerðin í umsagnaferli sem heilbrigðisráðherra falið að semja á grunni lagana og þar til dæmis ítarlegt bréf frá landlækni. Það einmitt þessi vilji sem að þú Heiða Hilmisdóttir borgarfulltrúi varst að tala vilja Landspítalans til að koma inn í þetta. Þannig að ég tel að til þess að þetta virki, þetta úrræði sem lífslengjandi úrræði á landsvísu, að þá þurfi allir aðilar sem að þess að koma að borðinu, ekki bara Reykjavíkurborg eða velferðarsvið Reykjavíkurborgar versus heilbrigðisráðuneytið. Því að það skapar bara betri heildarsýn og gefur þá tækifæri jafnframt þá til að forgangsraða peningum í réttum hætti, að það fari þá ekki einhver sóun á stað og annað. Þannig að ég meina, ég ekkert að segja að ég sé að þjófstarta þessu verkefni, alls ekki, en það svona liggur pínu í loftinu sko, en ég hvet til samvinnu ríkis og borgar og allra sveitarfélagana í þessu málaflokki til þetta farnist vel og fari vel á stað. Þá lokið við að veita andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir og svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmisdóttir. Forseti ágætu borgarfulltrúar, bara fínar pælingar frá borgarfulltrúum í flokksins og ég held að það sé bara mjög gott að við höfum það í huga að vera kannski ekki að auglýsa mjög mikið þau úrræði sem við erum með bara almennt fyrir fólk, hvar við eru og fyrir hverja við eru. Ég held að það geti bara jaðarsett einstaklinga meira heldur en þörfir á. Þannig að kannski þessi umræða staðsetningar, til dæmis bara hvað varðar smáhýsin, hún hefur kannski að mörgu leyti verið skaðleg fyrir þjónustuna. Við erum að úthluta í, til dæmis eins og ég sagði áðan, íbúðir víða borg sem enginn veit og það gengur bara prýðilega. Þannig að þetta svona eitthvað fyrir okkur til þess að velta fyrir okkur og frú Ragnheiður náttúrulega starfrækt núna á 3 stöðum á landinu og gengur vel. Bæði á Suðurnesjum, Akureyri og Reykjavík. Þannig að mögulega þarna einhvers konar samlegðaráhrif sem við getum litið betur til. Okkur fannst mikilvægt að koma með þessa tillögu núna og hefja samtal við heilbrigðisráðuneyti áður en það gengur frá þessari reglugerð af því okkur fannst það margt í reglugerðardrögunum sem að þarf að skoða. Við höldum mögulega að þar sé einhver misskilningur að fara varðandi það að það horft til hvernig þessi háttað á Norðurlöndunum. Í sambærilegum borgum og Reykjavíknum var bara að þær borgir eru með heilsugæsluna á sínum snærum en við höfum það ekki. En við erum auðvitað alveg tilbúin til þess að sinna þessari hjúkrun eða sinna þessum verkefnum ef okkur falið það. En það þarf þá að vera skýrt og greinilegt og þetta samstarfsverkefni ríkis og borgar og mögulega fleiri sveitarfélög eða önnur sveitarfélög vilja koma inn í það að læra þessari reynslu eftir þetta samtal. Bara takk fyrir þetta. Þá borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmisdóttir lokið við að svara andsvari og andsvörin lokið. Næstur á mælendaskrá borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, takk fyrir þessa tillögu. Mér langar til þess að ég upp á að segja mér hugnast málsmeðferðin vel. Mér finnst mjög gott að við fáum í borgarstjórn tækifæri til þess að segja okkar skoðun á þessu ágæta málu og þessar ágætu tillögu í staðinn fyrir það að fara í einhvers konar leik með það að færa þetta inn aftur til velferðarráðs til samþykktar þar. Þetta liggur fyrir, þetta skýrt. Ég kem til með að styðja þessa tillögu, rétt eins og allur meginþorri þingmanna Sjálfstæðisflokksins gerði á Alþingi þegar þetta mál var rætt þar. Mér finnst mikilvægt að styðja þessa tillögu því hún tekur á samstarfi ríkis og sveitarfélaga. Og sem betur fer þá það samstarf vaxandi í málum sem að tengjast þessu mikilvægustu þáttum grunnþjónustunar sem eru velferðarmál. Mér finnst það mjög mikilvægt. Kostnaðarskipting, að taka það á henni, það sömuleiðis mikilvægt. Það er þáttur í því að viðurkenna mikilvægt málaflokksins og hversu fjölþættur og flókin viðureignar hann er. Þannig að ég vil segja að ég styði þetta mál og ég reyndar styð öll góð mál sem að koma inn á velferðarsvið og inn fyrir velferðarráð og mér langar þess að nota tækifærið af því að það hefur verið nefnt að það hefur ekki verið notað tækifærið sem hafa komið en ég vil alltaf nota tækifærið og færa starfsfólki velferðarsviðs sérstaka þakkir fyrir velunnistörf bæði í þessum málaflokki sérstaklega og ekki síður við þetta mikla álag sem fylgir COVID. Og ég veit að ég tala fyrir mun allra í minnihlutanum.
Þannig að það sé sagt að bara kæra þakkir til allra starfsmanna sviðsins. Aðeins hérna í tengslu við það sem hefur verið rætt hérna og borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmisdóttir nefndi og kannski ekki alveg sammála mér í því að hafa þá skoðun að ég tel mjög mikilvægt þegar við erum að fjalla þessi mál inn á velferðarsviði og oft á tíðum erfiðar lausnir, að þá held ég að samtalið við borgarbúa og samtalið við hérna, íbúa í nágrenni við þær lausnir sem við ætlum að veita og upplýsingar um það kunna að vera af hinu góða. Ég ætla að halda því fram að það séu lykillinn að því að reyna að ná breiðri og góðri sátt lausnir af öllu tagi sem að tengjast velferðarmálum. Ég þeirra skoðunar að því meira sem fólk upplýst, því opinskári sem umræðan því líklegra fólk til að sýna lausnum skilning. Og að því tilefni þá vil ég segja það að það er allavega mín skoðun að í því sambandi eigi ekki að stinga undan ákveðnum þáttum í þessum leiðum að lausnum og neita að kynna þær að ræða þær. Ég held að það sé rangt og ég segja að það sé ekki fallið til þess að skapa þá breiðu góðu sátt sem ég tel mjög nauðsynlegt að sé flesta lausnir í þessu mjög svo mikilvæga málaflokki. En að því sögðu þá kemur til með að staðfesta og samþykkja þessa tillögu, bara bært að hún skuli vera hér til umræðu í borgarstjórn, þannig að það sé klappa og klárt að ég styðji þetta eins og vonandi fleiri. Takk. Þá borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið máli sínu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir. Já, borgarstjórn og aðrir áheyrendur. Við erum hérna að ræða tillögu fulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og okkar í Vinstri grænum að hefja þetta mikilvæga samtal við heilbrigðisráðuneytið sameiginlegan rekstur á neyslurými í Reykjavík. Þetta mál sem ég hef barist fyrir mjög lengi hefur átt sér mjög langan aðdraganda en fram til ársins 2014 var mjög lítil framþróun í málaflokki heimilislausra í Reykjavík. Borgin rak gistiskýli fyrir heimilislausa karla í Farsóttahúsinu og Þingólfsstræti og kaffistofa Samhjálpar var opin yfir daginn. Hafði þetta fyrirkomulag verið nánast óbreytt áratuga skeið. Fyrsta heildstæða stefna í málefnum heimilislausra í Reykjavík leit dagsins ljós í febrúar 2014 og gilti svo stefna til 2018 og samkvæmt núna í júní 2019. En í henni kemur fram að ýmislegt þurfa að skoða betur, sérstaklega aðstæður kvenna, en rannsóknir hafa sýnt að vandi þeirra mun meira falinn en heimilislausra karla út í samfélaginu. Ég mjög stolt af því að hafa komið að vinna þessa stefnu og aðgerðaáætlunina sem fylgdi henni, því hún bæði framsækin og róttæk og snýr fyrst og fremst það að mæta einstaklingum þar sem þeir eru staddir á þeirra forsendum sem einmitt í andastefnu okkar Vinstri grænna. Jón Gnarr, þáverandi borgarstjóri, viðraði á sínum tíma hugmyndir sínar að setja upp á fót neyslurými í Reykjavík fyrir einstaklinga sem nota vímuefnum æð. Mörgum þótt á þeim tíma hugmyndin ansi fjarstæðukennd og ekki hægt að segja að það hafi verið víðtæk sátt hana í samfélaginu. Hvorki innan stjórnmálana meðal fagfólks í félags- og heilbrigðismálum þegar hún var lögð fram. Þáverandi heilbrigðisráðherra skipaði starfshóp sem hafði þá hlutverk að skila tillögum skaðaminnkandi nálgun í þjónustu og lagalega umhverfi vímuefnaneytenda. Hópurinn skilaði 2016 þar meðal annars lagt til að komið á fót neyslurými fyrir þá sem nota vímuefnum æð. Breytingarnar létu á sér standa en nú hrósum við því happi að núverandi heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir hafði kjark og þor til að standa með skaðaminnkandi nálgun í þjónustu við þá sem nota vímuefnum æð. Lögunum var svo loksins breytt í maí 2020 þar sem heimilt að setja á fót neyslurými að uppfyllum ákveðnum skilyrðum en eftir eins og bent hefur á að vinna við reglugerð og útfærslu á henni. Því réttur tímapunktur núna fyrir okkur sem stjórnvald að hafa skoðun á þeirri vinnu á meðan hún ennþá í samráðsgátt stjórnvalda. Eftir stendur að afnæra refsingar með neyslanda og það má verið boðað inn á þing. Skaðaminnkandi nálgun byggir í grunninn á nálgun mannúðar og skynsemi að viðurkenna fólk sem notar vímuefnum æð sem
verðuga einstaklinga í samfélaginu og draga úr þeim skaða sem við sem samfélag völdum þessum einstaklingum. Ekki gerð krafa að hætta neyslu til að eiga rétt aðstoð frá Reykjavíkurborg og fá stuðning. Markmið skaðaminnkandi nálgunar því ávallt að draga sem mest neikvæðum áhrifum áfengis- og vímuefnanotkunar á einstaklinga sjálfa, fjölskyldurnar þeirra og allt samfélagið okkar. Neyslurými eru lagalega samþykkt svæði þar sem einstaklingar neyta ólöglegra vímuefna æð en markmið þeirra ávallt að draga skaða sem hlýst af neyslunni. Opnun neyslurýmis byggist á þeirri hugmyndafræði að ef einstaklingar sem nota vímuefnum æð fá ákveðinn stað til að þeir geti neytt þeirra á öruggan hátt, dragi þá ýmsum skaðlegum hliðarverkunum. Neyslurými hafa verið til víða Evrópu og síðar í Norður-Ameríku frá því á 8. áratugnum og hafa reynst vel og sannað gildi sitt, bæði samfélagslega og læknisfræðilega. Og svona frumkvæðilega Evrópu hafa verið Holland, Þýskaland, Noregur og Danmörk til dæmis. Ég fór sjálf og skoðaði starfsemi neyslurýma í Amsterdam með fulltrúum í mannréttindaráðinu 2013 og sannfærðist algjörlega þeirri heimsókn að þetta væri mjög brýnt velferðarmál. Ég tek að lokum undir mat velferðarsviss að það sé jákvætt skref að heimila með lögum rekstur neyslurýmis. Sú mannúð sem felst í skaðaminnkandi nálgun getur skilið milli lífs og dauða fyrir þá sem þurfa svo sannarlega á þjónustuna að halda. Mikilvægt að veita öfluga heilbrigðisþjónustu í tengslum við slíka rekstur en einnig fjölþætta félagslega aðstoð og reiðubúin í það samtal. Við skulum öll hafa kjark og þor til að standa með þeim sem þurfa öruggan stað til að neyta vímuefna æð með mannúð og fordómaleysi að leiðarljósi. Ég hvet ykkur öll kæru borgarfulltrúar til að samþykkja þessa tillögu því hún er vissulega upp á líf og dauða. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Pavel Bartošek. Forseti og virðulega borgarstjórn, ég vil þakka fyrir þessa umræðu og hún getur stundum verið snúin og flókin því þar takast stundum á sjónarmið sem annars vegar varða hugmyndir okkar deigð og hins vegar hugmyndir okkar sem varða sjálfsákvörðunarrétt fólks og skaðaminnkun. Og þegar að slíkt tekst á þá hafa verið fólk oft ólíka skoðanir en það gleður mig að heyra að í þessum sal þá virðist nú nokkur veginn einhugur ríkja eins og staðan sem jákvætt. Ég vil taka fram að ég persónulega skilaði inn umsögnum frumvarpum neyslurými ekki sem forseti borgarstjórnar heldur sem einstaklingur í samfélagi þegar að það frumvarp var lagt fram og þar lagði ég áherslu á tvennt. Í fyrsta lagi vildi ég sýna skýran stuðning við það að þetta frumvarp myndi ná fram að ganga og afstæðmyndir þessa málflokks í heild sinni nokkuð vel skjalfest. Og í öðru lagi vildi ég líka taka fram að mér þótti sem það ætti ekki einskorða það að rekstur neyslurýma ætti alfarið að vera í höndum sveitarfélaga heldur að það ætti að heimila sveitarfélögum að ganga til samstarfi við aðra eða að fela öðrum rekstur þessara starfsemi, til dæmis sjálfstæðum félagasamtökum. Og ég held að það geti skipt máli vegna þess að þessir einstaklingar hafa oft verið gráttleiknir af yfirvöldum og það er ekkit víst að úrræði sem væri alfarið í höndum hins opinbera myndi vera úrræði sem þau myndu endilega vilja leita til. Þannig að mér finnst mikilvægt að þeim mögulega sé alltaf opnum. Og ég er þakklátt fyrir það að Alþingi hefur brugðist við því og kveðið skýrt á það í lögum að sveitarfélag megi gera þá samninga að fela einhverjum félagasamtökum eða einhver öðrum að reka slíkt neyslurými. En við skulum samt alveg vera hreinskilin með það þó við séum ánægð með það hve vonandi framsækið við erum hér í dag og hve framsækið þingið hafi verið. Þá er heildarmynd sem við höfum lagt til í þessum frumvörpum en það ansi flókin. Þetta er nefnilega þannig að lögin heimila landlækni að fela sveitarfélagi rekstur neyslurýmis. Sveitarfélag getur síðan gert samning við einhver félagasamtök og leið gert samning við lögregluna það að fara ekki að lögum í nánasta nágrenni við tiltekið neyslurými. Og núna erum við að leggja til að við göngum til samstarfi við ríkið, stærsti viðbótar, til þess að geta veitt á heilbrigðisþjónustu í slíku rými. Þannig að það er ansi margir aðilar sem þurfa að koma að þessu regluverki. En ég ætla ekki að
gera lítið úr því að það hafi þó með þessu flókna hætti tekist að ná þessu máli fram í umhverfi og umræðu umhverfi þar sem það ennþá talsverðir fordómar gegn þessum hlutum. Þannig að því fer vel og því fer að þagna þó að sannarlega séu kannski leiðir til þess að gera þetta mál einhvern tímann örlítið einfaldara. Þetta er það sem ég langa að segja þetta mál. Það eru síðan svona almenn sjónarmið varðandi að því að þetta snýr auðvitað þessum málflokki fólks sem annarkvort er heimilislaust eða einhver tilfellum fellur utan við okkar kerfi, að það hefur reynst vel í þeim tilfellum þar sem samfélög hafa ákveðið að taka það skref að hlúa að sjálfsákvörðunarrétti fólks og leita leiða til þess að tryggja einstaklingin í að taka ákvarðanir sem eru góðar fyrir sjálfan. Ég hef nýlega lesið mjög athyglisverðar rannsóknir á vegum bandaríska húsnæðismálaráðuneytisins sem heita Family Option, þar sem var rauninni gengið út frá aðstæðum heimilislausra fjölskyldna og tekið mið af því hvernig ólík úrræði hentuðu þeim. Það kom þá til dæmis á daginn að það úrræði að veita fólki skilyrðislausan húsnæðisstuðning með lágmarkshjálp að finna húsnæði reyndist vera það úrræði sem náði hvað bestum niðurstöðum í að halda fólki á götunni og hafa og öðrum neikvæðum þáttum. Þvert á það sem sumir kannski myndu halda að peningur einn og saman myndi einhvern veginn ekki laga aðstæður fólks en hið öfuga reyndist vera. Það reyndist sem sagt vera þannig að líklegast hafði þarna talið að mörg þessara úrræði sem stundum eru boðin upp á af hinu opinbera, ef þau eru skammdýrima úrræði eðlisvegna, þá á fólk til í að kannski að velja sér að nýta sér það ekki, heldur halda áfram að leita einhverju betra og þá velur það ekkert af þessu. En ég vil að lokum aftur fagna þessari umræðu og fagna þessari samstöðu sem hér hefur verið að myndast og þó svo ég taki það fram og ég held að það sé hægt að búa þessu mál með einfaldara hætti og jafnvel með því að líta betur til þekkingar innan frjálsra félagasamtaka til þess að reka slík rými, þá finnst mér ekki að deilur að umræður rekstrarform eða eignarhald séu það sem skiptir máli á þessu stigi málsins, þannig ég styð þessa tillögu heils hugar. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Páll Bartósek lokið máli sínu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Já, ég er óskaplega ánægð með að því meirihlutanum hafi séð ljósið og þá hafi tekið 2 ár. En mér langar bara að nota tækifærið og Ríkið að þessari ágætu tillögu sem við lögðum fram í borgarstjórn 20. nóvember 2018 og hún var á þá leið að lagt til að komið verði á laggirnar rými í miðbænum þar sem vímuefnanotendur sem sprauta sig geta komið í hreint og öruggt athvarf og fengið hreinan sprautubúnað, aðgang að heilbrigðisþjónustu og jafnframt aðra aðhlynningu sem þeir þarfnast. Rými sem hér ræðir yrði ef til kæmi samstarfsverkefni heilbrigðisráðuneytis velferðarsviðs Reykjavíkurborgar og Rauða krossins í Reykjavík. Heilbrigðisráðuneytið hefur eyrnamerkt 50–60 milljónir í uppsetningu á rými af þessu tagi fyrir vímuefnaneytendur í Reykjavík og hlutverk Reykjavíkurborgar að finna húsnæði sem hentar starfseminni, innrétta húsnæði og sjá rekstur á húsnæðinu. Gott væri að gera það í samvinnu við frú Ragnheiði, verkefnið hjá Rauða krossinum með starfsfólki þar þekkir markhópinn vel og þarfir hans. Að svo stöddu hópur af einstaklingum sem notar vímuefni í æð, utandyra og á almenningsstöðum í Reykjavík. Þessi hópur hefur engan stað til að vera á og algjört úrræðaleysi ríkir í málefnum þeirra. Mjög brýnt að opna verði rými í Reykjavík til að þjónusta þennan afar viðkvæma hóp með skaðaminnkun og mannúð að leiðarljósi. En þá var afstaða meirihlutans dálítið mikið önnur en núna og þar kemur fram í bókun. Það hefur verið skýr afstaða borgarinnar frá upphafi að heilbrigðisþjónustu sé að ræða sem á ábyrgð ríkisins, en Reykjavíkurborg veitir notendum þjónustuna félagslega þjónustu og ýmsan stuðning. Og þetta þetta mjög svona súrrealíst að vera í svona samstarfi, þar sem að einn daginn, að þá þetta bara ekki inn í myndinni, algjörlega ekki okkar ábyrgð, svo allt í einu vaknar maður upp við það að já, nú bara afstaðan önnur og auðvitað styð ég þessa tillögu. Þetta tillaga Flokks fólksins fyrir 2 árum, en það tók 2 ár
að fá hana til að tikka inn í meirihlutann. En það hefur gerst og það er það bara til góðs að sjálfsögðu fyrir þá sem að þiggja þessa þjónustu og því ber að fagna. En takk fyrir bara að taka 2 ár í að fatta að þetta var góð tillaga og vonandi verður hún bara farsæl og þetta hefur verið gaman að við getum bara átt hana saman. En takk fyrir í bili. Þá er borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmarsdóttir óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Já, bara örstutt, forseti ágætu borgarfulltrúar, bara minna á það að það stendur í samstarfssáttmála meirihlutans í borgarstjórn að við ætlum að opna neyslurými. Hann var reyndar settur saman áður en við hófum þetta kjörtímabil, þannig að ég held að það hafi alveg verið ljóst frá upphafi að þetta verði það sem við ætluðum okkur. Hins vegar ætluðum við okkur ekki að koma með slíka tillögu fyrir en að það væri orðið löglegt. Þannig að, en ég bara fagna því að Kolbrún Baldursdóttir er með okkur á þessari tillögu og er sammála okkur að þetta er mikilvægt úrræði. Þá er borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmarsdóttir lokið að veita andsvar og svarar andsvari borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, þetta var bara ekki alveg þannig borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmarsdóttir. Ykkar afstaða var bara allt önnur, þetta var ekki á ykkar borði, á ykkar ábyrgð, þannig að þetta er bara útsnúningar. Bara ágætt að viðurkenna það, þið voru bara ekki einhvern veginn komin á þennan stað þá, en þið eru komin þangað núna og því ber að fagna. Þá er borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að svara andsvari og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur, mér finnst það góð tillaga sem ég styð heils hugar og það er mikilvægt að við sendum frá okkur þau skilaboð að fólki sé ekki refsað fyrir að neyta vímuefna og að þjónusta borgarinnar sé með skaðaminnkun að leiðarljósi. Og ég fagna þessari tillögu og mig langar að nefna undir þessum lið og undir þessum umræðum samt. Og svona spyrja dálítið, búum við í samfélagi sem vinnur að því að fyrirbyggja skaða þar sem hægt er samfélagið okkar skaðaminnkandi? Getum við ekki oft brugðist miklu fyrr við og komið til móts við þarfir einstaklinga þegar óskað er eftir því? Og þegar við tölum neyslurými þá þjónustu að ræða sem muna öllum líkindum ná til einstaklinga sem að búa og hafa búið við erfiðar aðstæður og ég geri mig grein fyrir því að það er ekki til ein lausn við erfiðum aðstæðum fólks og að það er mikilvægt að mæta fólki á þeim stað sem það er á hverjum tíma. En ég vildi nefna að þegar að litið er til stærra samhengisins að þá finnst mér þá verða að varpa upp eftirfarandi spurningum og spyrja hvort að aðgengi að öruggu húsnæði á viðráðanlegu verði sé ekki skaðaminnkun, hvort að tekjur sem duga út mánuðinn fyrir mat og annarri grunnþjónustu sé ekki skaðaminnkun og kerfi sem einkennist ekki á biðlistum í þjónustu, hvort það sé ekki skaðaminnkun. Allir þessi þættir skipta máli og ég vildi nefna þetta undir þessum lið. Ég fagna þessari tillögu mjög, en mér finnst mikilvægt að við séum líka að skoða aðra þætti sem hafa áhrif á líf fólks, að við séum að virka á öllum stigum sem samfélag, sem skaðaminnkandi Reykjavík og að við getum þá líka beitt þrýstingi þar sem þörf er á ef að við getum til dæmis senda áskorun þar sem er þörf á að senda áskorun til að stytta biðlista, þar sem að fólk er ekki að komast í þjónustu sem að það vill leita í sem að gæti bætt líf fólks ef það óskar eftir því. Ég veit að þetta er kannski ekki alveg nátengt beint þeirri tillögu sem að hér umræðir en ég vildi nefna þetta svona í samhengi við umræðefnið að við grípum allsstaðar inn í þar sem það er hægt og eins og ég segi þessir svona síðast nefndu þættir tengjast kannski ekki alveg beint umræðri tillögu en mér finnst mikilvægt að nefna þetta og svona hvernig við virkum sem samfélag á öllum stigum. En eins og ég segi, styð þetta heils hugar og en vil að við séum samhliða því að skoða all okkar starfsemi og vera þess fullvissum að hún bæti alltaf allra þessi skilningur að það er leiðarljósi. En það er gott að heyra að það virðist vera samhljómur. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Nei, það var áðan. Nú, heyrðu, afsakið. Þá
þá bara næst á dagskrá borgarfulltrúi Sabine Leskov. Já, forseti og borgarstjórn. Í dag liggur sem sagt hér fyrir tillaga Þínu mæk. að lækka hjá mér. Tillaga það að velferðarsviði verði falið að ganga til viðræðna við heilbrigðisráðuneytið sameiginlegan rekstur á neyslurýmum í Reykjavík. Glamrar ykkur tillaga eins og komið fram í samræmi við Nú heyrist ekkert í henni. Borgarfulltrúi Sabine Leskov, það heyrist ekki í því núna. Slíkt rými fyrir vímuefnanotendur hefur ávallt skaðaminnkun að leiðarljósi og til viðbótar við heilbrigðisþjónustu sem einkenni þessa þjónustu afar mikilvægt að geta veitt notendum til dæmis félagslega ráðgjöf eða húsnæðisaðstoð. Eins og fram kemur í umsögn heilbrigðiseftirlitsins frá 27. júní þá þarf að skilgreina slíka starfsemi skýrt sem heilbrigðis- og meðferðarstofnun. En notendur eigi að hafa aðgang að bæði einstaklingsþjónustu og einfaldri heilbrigðisþjónustu. Vaktstjóri er þarna sagt að skuli hafa menntun á sviði heilbrigðisvísinda. Þetta er mjög mikilvægur punktur sem þarf að halda til haga í þessum viðræðum sem við erum að leggja hér til rekstur og samstarf milli aðila. Þetta gildir fyrir svo mörg svið sem við erum að vinna á. Kannski hvergi jafn skýrt og þar sem einstaklingur með flókna þjónustustörf er í brennidepli. Og það að skýr ábyrgðardreifing, bæði varðandi kostnað og aðra þátttöku er hér lykil af árangri. Og það er þessi þekking í nærþjónustur sem liggur hjá sveitarfélögum í aðalhlutverki. Dæmin eru mörg, skýrast kannski Bjarkarhlíð eða móttaka flóttamanna í sveitarfélögum. Skaðaminnkun sætir sig við að vímuefnanotendur sé ekki alltaf tilbúnir eða orðnir færir að leita lausna á ástandi sínu. En það tryggir þeim grundvalla mannréttindi. Kostir fyrir einstaklingin eru margir, minnkandi hætta á sýkingum og fylgikvillum, fyrsta hjálp og margt fleira, en líka fyrir almenning. Og síðast, en ekki síst, eru bætti möguleika þeirra sem vilja og geta leiða úr sínum aðstæðum. Ég fylgst með umræðum þennan málaflokk mjög lengi, bæði hér og í Þýskalandi, þar sem þetta fyrirkomulag var fest í lög og hefur verið í þróun á mismunandi hátt í mjög langan tíma í fylkjunum þar. Þannig að það gefur oft góða mynd af árangri mismunandi útfærslu. Umræðan var mjög heitt þar í byrjun. En almennt erum við á öðrum stað í dag og ég fagna hversu málefnaleg umræðin er bæði hér í salnum og almennt í samfélaginu á Íslandi í dag. Faðir minn vann lengst af við áfengisráðgjöf og líka tengt öðrum vímuefnum. Og í Frankfurt, næsta stórborg þar sem ég ólst upp, var ástandið í byrjun 10. áratugsins skelfilegt. Árið 1991 dóu þar 147 vímuefnanotendur. Og strax 1994 byrjaði borgin með fyrsta útgáfu af neyslurými sem hét Eastside. Strax 5 árum seinna var talan komin úr 147 niður í 22 og er í dag stöðugt milli 20 og 30. Og það búa 750.000 manns í borginni en í heilsinni á svæðinni sem ég með þekkt við 5 milljónir manns. Ég fagna þessa tillögu sem við fáum að afgreiða hér í dag. Manneskjur sem nota vímuefni missa ekki réttinn til að lifa sem bestu mögulega lífi. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Sabine Leskov lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, borgarstjórn, kæru borgarbúar. Loksins er búið að samþykkja með lögum að hér á Íslandi geti risið neyslurými.
Öruggt rými fyrir vímuefnaneytendur þar sem þeir geta fengið velferðarþjónustu og unað við viðeigandi aðbúnað og öryggi. Við getum með þessu sem samfélag tekið stór skref í að bæta heilsu og öryggi fólks. Eins og kom fram í greinargerð frumvarpsins að mál þetta rætur sínar að rekja til þingsályktunar mótun stefnu til að draga úr skaðlegum afleiðingum og hliðarverkunum vímuefnaneyslu sem lögð var fram af þingflokki Pírata ásamt fulltrúum úr öllum flokkum sem samþykkt var árið 2014. Greinargerð þingsályktunartillögunnar hófst á tilvitnun í Kofi Annan fyrrum aðalritara Sameinuðu þjóðanna sem langað til að lesa með leyfi forseta. Það er trú mín að eiturlyf hafi eyðilagt líf margra. En röng stefna stjórnvalda hefur eyðilagt líf miklu fleiri. Við þurfum að horfa á stefnuna og spyrja okkur einlæglega og heiðarlega, virkar hún? Ef hún virkar ekki, höfum við hugrekki til að breyta henni. Samþykkt þessarar þingsályktunartillögu markaði ákveðin þáttaskil í stefnumótun stjórnvalda gagnvart því samfélagslega vandamáli sem felst í misnotkun vímuefna. Fólk í vímuefnavanda er alveg eins og ég og þú. Það á sömu réttindi og ég og þú, mannréttindi. Mannréttindi eru ekki skilyrti stöðu þína eða þær ákvarðanir sem þú hefur tekið í lífinu. Hvort sem þær eru góðar eða slæmar. Mannréttindi eru ekki skilyrt við áfallalausa sögur sem heldur þær á hinn svokölluðu beinu braut. Mannréttindi eru ekki skilyrt við ákveðin bakgrunn eða ákveðina reynslu sem haldi þér frá því að lenda í hringiðu vímuefnavanda. Höfum samúð með þeim aðstæðum sem hafa leitt til vímuefnavanda. Höfum samúð með þeim harmleik sem ofti liggur að baki. Málið er að rannsóknir benda til að vandamáli sé oft á tíðum ekki vímuefnin sjálf, heldur frekar undirliggjandi aðstæður. Vímuefnin eru einfaldlega leið til að flýja. Mannréttindi eru einmitt réttindi sem við eigum óháð stöðu okkar, þar á meðal rétturinn til heilsu og lífs. Við þurfum að aðstoða fólk við að geta hætt að flýja. Við þurfum að hjálpa fólki að rata út úr vítarhringnum. Við þurfum að hjálpa fólki að tengjast sjálfu sér, fjölskyldu sinni og samfélagi. Hjálpa þeim að geta tilheyrt að líða vel. Á síðustu 2 árum hefur skaðaminnkun orðið ríkjandi aðferðafræði í öllu velferðarstarfi hjá borginni. Hér hefur orðið mjög mikilvæg hugarfarsbreyting. Þetta endurspeglast meðal annars í fjölgun húsnæðis fyrir heimilislausa óháð neyslustöðu, nýju heimili fyrir konur með geð- og fíknivanda, margföldun housing first og svo framvegis. Með því að styðja fólk á þess eigin forsendum, ekki á forsendum kerfisins. Skaðaminnkun snýst að við eigum öll rétt til lífs, réttin til að lifa af. Þann rétt eiga einstaklingar en fjölskyldur þeirra og samfélagið allt gagnast af þessum réttindum því þarf ekki að vera margorð þann skaða sem það veldur fjölskyldum og samfélaginu þegar einstaklingar veikjast alvarlega eða jafnvel falla frá. Þar að auki er það að lifa af og lifa vel besta leiðin til þess að taka önnur jákvæð skref í lífinu. Fyrir einstaklingin, fyrir fjölskyldur hans og fyrir samfélagið allt. En þó snýst skaðaminnkun ekki þetta. Ekki neinar kröfur, engin skilyrði, enga reglustyku af móralsku eða tölfræðilegu meiði. Skaðaminnkun er byggð á þeirri einföldu rökréttu hugsun að nálgast vandamál með þeim aðferðum sem eru sennilegastar til að leysa þau eða draga úr skaðanum sem þau valda. Frekar en að nálgast þau út frá óskhyggju eða forsjárhyggju. Við krefjumst réttlátara samfélags og við róum í þá átt með öllum okkar árum. Ég nenni ekki og ég neita einfaldlega að tilheyra samfélagi sem tekur ekki utan okkar viðkvæmustu hópa. Ég held að við upplifum mörkið sama. Mannréttindavernd og samfélag sem forgangsraða í þágu mannréttinda er ekki bara gott samfélag réttlætis, heldur er það líka samkeppnishæft. Við viljum hafa hér neyslurými í góðu samstarfi ríkis og borgarinnar. Við viljum bjóða upp á þetta örugga athvarf. Ég styð því einatt að samtali þessara aðila á milli verði komið í markvissan farveg. Þetta er gott skref, en þetta er ekki nóg.
Þetta í raun ekkert sérstaklega róttækt. Við erum bara að rölta í fótspor nágranna okkar og ef við lítum til þeirra þá ber að nefna að í nýlegri norskri skýrslu sem metur stefnur í málaflokknum kveðið á að það sé góð ástæða til að afglæpavæða neysluskammta vímuefna. Getum við einu sinni orðið bara örlítið róttæk, bara pínkupáns og tekið rétt og eðlilegt skref í þágu þeirra sem verst standa áður en allir í kringum okkur hafa þegar stigið skrefið. Hér tækifærið. Við þurfum að fara af þeirri braut að refsa fólki. Frumvarp neyslurými afglæpavæðri vörslu og meðferð neysluskammta vímuefna í æð á tilteknu svæði, en það engin leið að komast þangað án þess að brjóta lög. Lögreglan hefur á vísu sagst ætla að líta undan við það lögbrot, en við erum hér samt með lög sem beinlínis gera ráð fyrir lögbroti. Réttindi og staða gesta neyslurýma verða því miður allt of óljós og það réttaríkis vandamál. Þú átt að vita og það á að vera gagnsætt og skýrt hvers af þér vænst sem þegni réttaríkisins. Hér óskýrleiki vegna þess lagalega holrúm sem lagaumhverfið meðferð vímuefna skapar. Við þurfum að tryggja vernd mannréttinda allra þeirra sem neyta vímuefna frekar en einungis lítils hóps bundið við afmarkaða staðsetningu. Þetta óþægilegt fyrir hópfólk sem treystir hinu opinbera ekkert sérstaklega vel. Fyrir hóp sem upplifir mikið vantraust í garð hins opinbera óþægilegt að þurfa að stóla á lögreglu sem viðkomandi treystir ekki til þess að brjóta ekki á sér vegna óformlegs samkomulags. Neyslurými frábært skref, en bara byrjunin, góð byrjun. Takk. Þá borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka ykkur öllum fyrir mjög góðar umræður þetta mikilvæga mál. Eins og þið vitum mörg að þá hefur verið sýnt fram á það hreinlega með áratuga reynslu annarra ríkja að leiðarljósi og rannsóknir á árangri neyslurýma þar að örugg neyslurými eigi þátt í því að koma í veg fyrir dauðsföll sem eru tengd neyslu vímuefna í æð. Örugg neyslurými tryggja þeim einstaklingum sem nota vímuefni æð, öruggan og hreinan búnað og aðgang á fagmenntu heilbrigðisstarfsfólki. Það sem notendur vímuefni í æð eru oft á tímum jaðarsettir í samfélaginu eins og komið hefur fram hér á undan gríðarlega mikilvægt að til staðar sé rými þar sem þeim mætt á eigin forsendum og án fordóma. Neyslurými eiga þannig þátt í að auka aðgengi þeirra sem mest þurfa á að halda á heilbrigðisþjónustu en á sama tíma geta neyslurými veitt tengingu við félagsþjónustu eins og lagt til að vera gert í greinargerð með tillögunni sem hér ræðir. Þessi tenging gríðarlega mikilvæg og það okkar allra, hlutverk okkar, að leita allra leiða til þess að auka þjónustu við þennan hóp. Þvert á það sem margir halda fram, hefur ekki verið sýnt fram á að neyslurýmum fylgi aukning á neyslu fíkniefna. Sömuleiðis bendir ekkert til þess að þau auki á tíðni afbrota. Við þurfum sem stjórnmálafólk að bera ábyrgð á því að réttar upplýsingar komist áleiðis til samfélagsins varðandi þessa þætti og tryggja það að umræðan lítist ekki af vanþekkingu og fordómum. Á Íslandi nota 700 manns vímuefni æð samkvæmt tölum meðferðarstofnana og margir hverjir glíma við önnur líkamleg og andleg veikindi sem jafnvel eru enn meiri en hjá þeim sem glíma við annars konar vímuefnavanda. Samkvæmt ársriti SÁÁ voru 15 ótímabær dauðsföll á árunum 2011-2015 á ári á meðal notenda þjónustu SÁÁ sem notuðu fíkniefni æð. Einstaklingar undir 30 ára aldri sem neyta vímuefnum æð 30% líklegri til þess að látast og deyja ótímabæru dauðdaga en jafnaldra þeirra. Mörg þessara dauðsfalla eru fyrirbygjanleg og það okkar að nýta þá þekkingu sem til staðar og þá þekkingu sem segir okkur hvað leiðir hægt að fara til þess að fyrirbyggja þessi dauðsföll. Neyslurými ein þeirra leiða, afglæpavæðing önnur eins og komið hefur fram hér á undan. Það mínu mati skylda okkar og heilbrigðisyfirvalda
að þjónusta þennan fjölbreytta hóp fólk sem notar vímuefni um æð. Vímuefnavandi er heilbrigðismál en hefur líka fjölbreyttar félagslega víddir sem við verðum að bera virðingu fyrir og það er okkar að setja fram lausnir sem gagnast og hafa sýnt árangur en ekki halda í rótgrónar hefðir sem hafa gegnum árin mótast fyrst og fremst af fordómum og vanþekkingu. Reykjavík er borg fyrir alla og því fagna ég þessum tímamótum og greiða atkvæði með því að velferðarsvið gangi til viðræðna við heilbrigðisráðuneytið sameiginlegan rekstur neyslurýmis í Reykjavík. Á sama tíma þá vil ég fagna þeim víðtæka stuðningi sem heyrist af umræðunum hér að setja staðar vandi verkefnið. Og ég vil þakka ykkur fyrir mjög góðar ræður. Takk fyrir. Takk, þá hefur borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er Egill Jónsson, borgarfulltrúi. Næstur á mælendaskrá. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er ánægjulegt að vera sig að framfylgja stefnu í málefnum heimilislausra með miklar og flóknar þjónustuþarfir. Þetta er róttækt og mikilvægt skref í átt að réttlæti einstaklinga sem nota vímuefni í æð. Ég ætla bara að fara beint í að lesa bókun okkar við málið en að sjálfsögðu styðjum við þetta mikilvæga mál. Borgarstjórn samþykkti í stefnu í málefnum heimilislausra með miklar og flóknar þjónustuþarfir mitt ár 2019. Eitt af markmiðum stefnunar var að hefja formlegar viðræður við ríkið neyslurými og heilbrigðisþjónustu fyrir þennan hóp sem ræðir. Ákall eftir fjölbreyttum úrræðum fyrir fólk með fíknivanda og það styður Sjálfstæðisflokkurinn. Útgefnar skýrslur Reykjavíkurborgar sýna fram á að fíknivandi hefur aukist gríðarlega síðustu ár. Auk þess hefur heimilislausum í Reykjavík fjölgað 95% á árunum 2012 til 2017. Það er jákvætt að sjá að ríkið og sveitarfélagið það er mikilvægt að sjá ríkið og sveitarfélagið vinna að lausn fyrir einstaklinga sem hafa miklar og flóknar þjónustuþarfir. Í gegnum tíðina hafa einstaklingar með bæði félagslegan og heilbrigðisvanda fallið milli kerfa með þeim afleiðingum að þjónusta við hæfi er ekki til staðar. Sjálfstæðisflokkurinn lagði fram tillögu í borgarstjórn á haustmánuðum 2018 til að koma í veg fyrir meðal annars í veg fyrir að einstaklingar með fíknivanda falli milli kerfa, auk þess að leggja meiri áherslu á forvarnir. Þeirri tillögu var vísað frá að meirihlutanum hins vegar ánægjulegt að vinna sé hafin við að finna lausnir á þeim gloppum í þjónustu við einstaklingar með fíkni og félagslegan vanda. Takk fyrir. Þá er borgarfulltrúi Eyþór Jónsson lokið máli sínu og er þá næst og jafnframt seinust á mælendaskrá borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég ætlaði bara að kannski byrja á því að fá að þakka fyrir þessa góðu umræðu þessa tillögu sem þó er víða í samfélaginu en þá umdeild. Þá er ekki svo í borgarstjórn og ég er bara mjög þakklát fyrir það. Mjög margar góðar athugasemdir sem hérna komu og góðar umræður. Ég er alveg sammála borgarfulltrúi Erni Þórðarsyni það að samtal við borgarbúa og kynningar eru að hinu góða. Ég ætla að vona hann ekki miskilji með það og við fylgjum auðvitað öllum samþykktum og reglum hvað það varðar. En ég hef samt reynd að setja mig í þessi spor ef að það hefði verið sérstök tilkynning í mínu hverfi áður en ég flutti hingað það hvernig minn lífstíll er eða mögulega fellun eða annað hvernig það væri. Fólk hefur nefnt þetta við okkur að því finnist það stundum óþægilegt eins og þessi búið að auglýsa að þarna muni flytja inn fötluð kona eða manneskja sem notar vímuefni eða annað slíkt. Og þarna bara þurfum við að finna einhverja línu en við fylgjum auðvitað lögum og reglum og almennt í borginu okkar þá tekur fólk nýjum íbúðum í hverfunum mjög vel og það er bara frábært en það eru við bara mjög fjölbreytt í þessari borg og alls það er fyrir alla á að vera pláss. En þetta er bara svona eitt af því sem að mér hefur fundist mikilvægt að hlusta eftir. Við hlustum til dæmis eftir því að fólki fannst orðið utangarðsfólk mjög meiðandi. Þannig að við bara reynilega hættum að nota það.
og notum núna bara heimilisleysi með miklu flóknar þjónustuþarfir og það bara venst mjög hratt og þannig að við getum alveg breytt okkar hegðun og þetta kannski hluti af því sem þetta notendasamráð sem við erum að leggja svo miklu áherslu á núna. Við séum að hlusta virkilega og læra því sem að borgarbúar eru að segja okkur. Fordómar eru ennþá vandamál og allt sem við getum gert til þess að auka skilning og bæta aðstöðu þessa fólks í samfélaginu að hinu góða. Þessi skaðaminnkun er auðvitað leiðin sem við erum að fara og það er mjög mikilvægt að við tökum öllum opnum örmum alveg óháð öllum, við fylgjum auðvitað mannréttindastefnu borgarinnar. Þetta er eitt af því að við tökum fólki opnum örmum og styðjum það og styrkjum eins og við getum óháð því hvort það ætlar að hætta að nota vímuefni eða ekki og það er kannski stóra breytingin sem hefur bara gerst núna í lok síðasta kjörtímabils og þessa sem að borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir kom inn á. Þetta er auðvitað stór breyting og ég held að við getum klárlega að fagna því og verið stolt af því eins og borgarfulltrúi nefndi. Ég tek auðvitað undir líka með borgarfulltrúi Sönnu Magdalenu Mörtudóttur að skaðaminnkun svona kannski ekki þessi hugmyndafræði sem þarna verið að tala heldur bara svona sem það að við eigum auðvitað alltaf að vera að vinna því að minnka skaða af öllum aðstæðum fólks. Við sjáum auðvitað núna að nú er mikill efnahagslegur ójöfnuður í samfélaginu okkar, margir sem hafa mist stóran hlut af tekjum sínum. Við viljum auðvitað ekki það valdi því fólki skaða eða þeirra fjölskyldum og ekki heldur ef einhver býr við fötlun eða einhverjar aðrar áskoranir í sínu lífi. Þannig að það er auðvitað það sem að félagsþjónustan á að ganga út á og ég held að við séum öll vonandi meðvituð það í borgarstjórn að það mun reyna mjög mikið á félagsþjónustuna núna á komandi ári og komandi misserum og ég held að þessi félagslega vitt sem við hefum rætt í sambandi við græna plani sem við ætlum að fylgja núna í uppbyggingu samfélagsins í Reykjavíkurborg. Ég held að það sé mikilvægt að við séum meðvituð það að þetta mun verða svolítið þema núna. Af því við viljum sannarlega standa með borgarbúum og tryggja að þeir upplifi sig ekki einu og yfirgefna gegnum þessa COVID-kreppu. En ég ætlaði að fá að lesa hér bara bókun meirihlutans með leyfi forseta, hljóðar hún svo. Með samþykkt þessara tillögu viljum við stuðla að því að neyslurými opni í Reykjavík en rannsóknir hafa sýnt að skaðaminnkandi aðgerðir draga úr neikvæðum og hættulegum afleiðingum notkunar ávana og fíkni efna. Það er markmið okkar með að innleiða skaðaminnkandi hugmyndafræði í þjónustu Reykjavíkurborgar en til að neyslurými verða að veruleika þarf samstarfi heilbrigðisráðuneytið og þá heilbrigðisþjónustu sem þarf að bjóðast til að ná þeim árangri sem lagt er upp með. Reynsla annarra landa sýnir að opnun neyslurýmis dregur úr neyslu ávana og fíkniefna utandyra á almannafæri og hefur því einnig jákvæð áhrif á nærsamfélagið. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir lokið máli sínu og er umræðu lokið undir þessum lið og ber ég því tillöguna upp, er það ekki? Og þá fer ég bara hérna eftir listanum, ég ætla að reyna að muna eftir borgarstjórn þetta skipti. Þeir sem samþykkja tillögu borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna neyslurými í Reykjavík, Dagur B. Eggertsson. Já. Borgarfulltrúi Björn Gíslason. Já. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Já. Borgarfulltrúi Jórunn, nei hún er farin út af fundinum. Borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Já, samþykki. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Já, já. Borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir. Já. Borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Já. Borgarfulltrúi Aron Leví Beck. Já. Borgarfulltrúi Katrín Atladóttir. Já. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já. Borgarfulltrúi Elín Oddný Sigurðardóttir. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Ég samþykki. Borgarfulltrúi Ragnar Sigurðardóttir. Já, samþykki. Borgarfulltrúi Sabín Leskov. Ég segi já. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já. Borgarfulltrúi Alexandra Brím. Ég segi já. Borgarfulltrúi Skúli Helgason. Já. Borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir.
Já. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Ég samþykki þá tillögu sem liggur fyrir fundinum að hefja viðræður við heilbrigðisráðuneytið neyslurými í Reykjavík, eins og hún liggur fyrir. Mér fannst að vera svona aðeins kannski verið að gefa eitthvað annað í skyn þegar forseti byrjaði þessa atkvæðagreiðslu, en ég segi já og ég með bókun. Okay. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Segi já. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson. Já, samþykki. Borgarfulltrúi Páll Bartósek. Ég segi já. Sjálf segi ég já og tillagan samþykkt með öllum atkvæðum. Má bjóða fólki að lesa bókan núna, það Vigdís Hauksdóttir, þú búin að bjóða bókun. Má bjóða að lesa Já, ég tilbúin með hana. Já, takk. Hún hljóðar svo: Borgarfulltrúi Miðflokksins samþykkir þessa tillögu sem gengur út á viðræður milli velferðarsviðs og heilbrigðisráðuneytisins. Það er sjálfsíðir rekstri borgarinnar lagt sér til að kostnaðarmeta verkefni sem hugsanlega á að ráðast í. Heilbrigðisráðuneytið hvatt til að finna annað nafn á þessa þjónustu því neyslurými mjög neikvætt heiti fyrir þjónustu sem þessa og viðkvæman notendahóp. Einnig ráðuneytið hvatt til þess að taka þetta samtal á víðari grunni við öll sveitarfélög, Landspítala og aðra aðila sem máli snýr að til að fá heildarsýn við málaflokkið og umfangið en ekki bara Reykjavík eitt sveitarfélag. Frú Ragnheiður til dæmis með þjónustu á 3 stöðum á landinu sem dæmi. Ekki bara í Reykjavík. Nú stendur við vinna við reglugerð sem að setja á grunni breyting og lögum ávana og fíkniefni sem samþykkt voru fyrr á þessu ári. Hvetja alla til að fara á samráðsgátt stjórnarráðsins og lesa umsagnirnar eða koma fram með athugasemdir reglugerðina sem í vinnslu. Takk. Takk fyrir borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Varst þú tilbúin með bókun? Hún kemur í lok fundar. Hún kemur í lok fundar. Helga. Matalín. Voru allir búin að lesa bókanir? Það voru ekki fleiri búin að bóða bókun. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir, varst þú með tilbúna bókun til þessum lið? Ég var ekki með neina bókun til þessum lið. Heyrðu, þá legg ég til að við gerum hlé á fundi og nærum okkur og hittumst aftur hérna klukkan 19:15. Er það ekki bara nóg, hálftími?
Fundi er framhaldið í borgarstjórn Reykjavíkur. Tek ég fyrir 15 ára dagskrá sem umræðum tilraun Samtaka sjálfstætt starfandi skóla til félagslega undirboða að beiðni borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands. Til máls tekur Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Borgarstjórn og áheyrendur. Það þarf alltaf að standa vörð rétti og kjör verka á láglaunafólks og núna hafa staðið yfir kjaragerð á milli Eflingar og Samtaka sjálfstætt starfandi skóla. Í minnisblaði sem kom út 7. október og má nálgast á vefsíðu Eflingar, þá má sjá Samtök sjálfstætt starfandi skóla lögðu fram tillögu af kjarasamningi við Eflingu sem innihélt skerðingar á kjörum og réttindum sem fá að lesa upp með leyfi forseta. Gefin heimild til að víkja sér undan því að ráða þá á mánaðarlaun sem vinna í tímavinnu fremur meira en 20% starfshlutfalli. Starfsmenn eiga á hættu að missa ýmis réttindi sem fylgja því að vinna á mánaðarlaunum fremur en í tímavinnu, fyrst og fremst veikindarétt. Krafa áminningaferli sem veitir vernd gegn ómálefnalegum ástæðum uppsagnar er afnumin og þar með auðvelda til muna að segja starfsfólki upp störfum. Ávinnsla á rétti til desember og orlofsuppbótar sem til greiðslu launa í orlofi meðan á fæðingarorlofi stendur er afnumin. Starfsmann sem fer í 6 mánaða fæðingarorlof er þetta kjaraskerðing upp á 15 launaða daga og 75.000 krónur. Ákvæði greiðslu lausnalauna að loknum veikindum er afnumin. Ákvæði flutning áunninna réttinda á milli atvinnurekanda er afnumin sem myndi í sumum tilvikum stytta veikindarétt úr 360 dögum í 14 daga. Og þá lýkur tilvitnunin. Borgin veitir ákveðið fjárframlag til sjálfstætt starfandi skóla og það á ekki að vera nýtt í að skerða réttindi starfsfólks. Ég kem því með þetta mál hingað inn af því að við getum ekki litið framhjá því þegar leitast við að nota sjóði borgarinnar til að fjármagna félagsleg undirboð. Fjármagnið á ekki að nýta til niðurbrots á þeim starfskjörum sem við höfum viðurkennt, heldur uppbyggingu á góðu starfsumhverfi öllum til heilla. Virðing við starfsfólk ætti að endurspeglast í því hvernig fjármunum borgarinnar er varið og slíkt sé ég ekki að ofangreindar tillögur SSSK bjóði upp á. Og mér finnst það sem var lagt fram af þeim mjög alvarlegt og tilefni til þess að ræða hér. Af 22 skólum sem eiga í hlut, þá starfa 20 samkvæmt þjónustusamningi við Reykjavík og borg. Og ef að það fallist á það sem að SSSK fer fram á, þá kjör starfsfólksins mun verri en borgarstarfsmanna og yfirgnæfandi meirihluti þeirra sem umræðir í þessum störfum eru konur á lægstu launatöxtum. Fyrir þessu ári þá náðu samningar á milli Reykjavík og borgar og Eflingar og nú koma lægst launaða starfsfólkinu á leikskólum, sjálfstætt starfandi þar sem stór hluti er innan Reykjavíkur. Og að líta undan þegar að tilraunir til félagslegra undirboða eru setta fram er ekki í boði og slíkt er mjög alvarlegt og þess vegna kalla ég eftir umræðu slíkt hér í borgarstjórn. Og ég tel að skilaboð okkar borgarinnar hljóta að vera skýr að við munum ekki með neinum hætti eiga aðkoma að því að skerða réttindi starfsfólks, hvort sem að ræða uppsagnavernd, réttindi í fæðingarorlofi eða veikindarétt eða aðra kjaraskerðingar og tilraunir til slíks séu litnar mjög alvarlegum augum. Ég tel að ábyrgðin sé okkar og við þurfum að standa vörð kjörin. Eins og ég nefndi hér áður að þá náttúrulega fá þessir skólar framlag úr borgarsjóði og það er að ræða stóran hluta skóla sem eru með þjónustusamning hér við Reykjavík og borg. Þannig að þetta mál á fullt erindi við okkur og spurningarnar eru þá helst: hvað finnst okkur þetta? Erum við meðvituð þetta? Og að við hljótum að sammælast að svona tilraunir séu ekki boðlegar. Ég loki máli mínu að svo stöddu. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur lokið máli sínu og Skúli Þór Helgason hefur óskað eftir að taka til máls.
Já, forseti ágæta borgarstjórn, hér rætt svokölluð félagsleg undirboð samtaka sjálfstæðra leikskóla í kjaraviðræðum þeirra við stéttarfélagið Eflingu. Auðvitað enga forsendur fyrir hvorki mig eða aðra borgarfulltrúa til þess að fara inn í umræður yfirstandandi kjaraviðræður sem að standa yfir á almennum vinnumarkaði. Viðræður þar sem að borgin á enga aðild að taka efnislega umræðu inn í borgarstjórn og ég mun ekki fara út í þá sálma. Ég vil bara leggja áherslu á það í þessu sambandi að það hefur verið praxís og venja hér hjá borginu undanfarin ár og ég vil segja áratugi að þau framlög sem að við höfum tryggt okkar leikskólum til þess að mæta ákvæðum kjarasamninga eða ákvarðanir sem hafa verið teknar á grundvelli tillagna frá okkur ýmiss konar umbætur, til dæmis til þess að bæta starfsumhverfi í leikskólum. Þær hafa skilað sér í hærri fjárframlögum til sjálfstætt starfandi skóla til þess að fjármagna meðal annars sambærilega kjarabætur hjá þeirra starfsfólki. Það hefur verið hinn óskrifaða regla sem hér hefur verið fylgt. Nú að svo mæltu þá sendi ég bara góðar óskir og hvatningu til samningsaðila gott gengi við að ná saman góðan kjarasamning við fyrsta tækifæri. Borgarfulltrúi Skúli Helgason hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, mér finnst rosalega oft þegar við erum að ræða kjaramál að svarið sé einhvern veginn, þetta komi okkur ekki við, það sé verið að semja þessi mál og ræða þessi mál á öðrum vettvangi, við skulum ekki fara út í það, en málið að ég náttúrulega hef þetta minnisblað Eflingar sem að allir geta nálgast á heimasíðunni og þættirnir sem að koma þar fram eru mjög alvarlegir og fjármagnið sem að þessi skólar að nýta kemur úr borgarsjóði, þannig að ég tel þetta komi okkur beint við og þegar þessi gögn eru orðin opinber að þessi okkar að bregðast við og að svona líti ekki undan og hugsa einhvern veginn svona já, nei, herðu, þeir bara halda áfram í sínum viðræðum og þetta bara gengur sinn vanagang og svo bara heyrum við að því hvernig kjarasamningurum við líta út þegar að kemur að því. Þannig að ég hefði svona búist við því að það allavega meiri svona hneykslan við þessum þáttum sem að eru nefndir hér, að allavega einhver umræða að okkur finnist þetta allavega ekki í lagi eða við værum ekki sammála þessu eða þetta væri allavega eitthvað sem við myndum ekki vilja sjá á vinnumarkaði og eitthvað sem við styddum alls ekki. Þannig að þetta náttúrulega gögn sem eru komin fram og þetta ekki eitthvað sem ég bara heyrt út í bæ og vil eitthvað fara að spjalla inn í borgarstjórn. Þannig að ég finnst þetta tengjast okkur og ég skil ekki af hverju þessi umræða getur ekki átt sér stað hér, af hverju þetta tengist ekki borgarstjórn. Þetta eins og ég hef komið inn á, það framlag úr borgarsjóði sem að fer í að greiða starfsfólki sem á þarna í hlut og mér finnst þetta bara mjög alvarlegir þættir sem að þarna eru nefndir. Þannig að svona að vilja ekki fara út í það að ræða efnislega tillögur sem að myndi koma til með að skerða réttindi starfsfólk sem að að einhverju leyti að fá hluta á launum sínum greidda úr borgarsjóði því að einhvern veginn, já, þessi leikskólar fá framlag frá borginni og þetta finnst mér bara svo alvarlegt að mér finnst ekki hægt að afgreiða þetta með setningu sem að tekur 2 mínútur að segja. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur þá lokið að veita andsvar og borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur óskað eftir að svara andsvari. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Eins og ég segi þá hefur þessi meginregla verið í gildi núna undanfarin ár að þegar að við göngum frá til dæmis kjarasamningum við okkar starfsfólk þá yfirfærast þau réttindi og verða ákveðin fyrirmynd fyrir þá kjarasamningar sem að gerðir eru fyrir þann hóp sem að hér ræðir. Það sá praxís sem að hér hefur verið og það svo lína sem að við höfum fylgt og sem við styðjum. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið við að svara andsvari og þá hefur óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, mér finnst bara mjög virðingavert að ræða þessi mál eða hafa sett þessi mál á dagskrá af borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins. Auðvitað eigum við að láta okkur bara einfaldlega allt varða, þannig laga séð og engin regla svo heilög
ekki megi stundum víkja aðeins frá henni og opna aðeins á eins og þessar umræður. Ég veit það bara að Flokkur fólksins myndi ekki vilja taka þátt í neins konar skerðingum og launum kennara. Þau eru náttúrulega, eins og við vitum, bara frekar lág og þessi stétt hefur verið að berjast í bökkum við að fá leiðréttingar. Þannig að allt á að vera opið fyrir umræðu og ég tek undir að það er svona ákveðið andvaraleysi og eins og að þetta sé ekki okkar borði og höfðu til einhverja meginreglu. Mér finnst það að hér eigum við alveg að geta að tala hlutina og auðvitað getur borgarstjórn sent hvatningu og ákveðnar ábendingar eða óskir eða með von eitthvað, þó svo að sé ekki beinlínis á borði borgarstjórnar. Þannig að við erum að láta okkur þessi mál varða og það þarf ekki nema að koma bara einhver lítil setning eða tilmæli eða hvatning réttlæti og það verða sjálfsögðu ekki í boði að fara í neinar skerðingar. Þá strax komin svona, það strax skiptir máli fyrir þennan hóp. Þannig að látum okkur þessi mál varða og ræðum þau endilega. Þannig að ég vil bara þakka fyrir þessa umræðu. Mér finnst hún ekki alltaf að vera mjög löng, og mér finnst það ekki gott. Við erum alltaf fljóta að fría okkur ábyrgð og það er ekki, ég finnst ekki góð regla. Nú heyri ég ekki neinum, ég er löngu búin að tala. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur óskað eftir að taka til máls öðru sinni. Forseti, borgarstjórn, það hefur verið talað þessa tilvísunarsamninga en núna bara staðan önnur og það er auðvitað eðlilegt að starfsfólk fá eitthvað að segja kjarasamningsgerð og koma að því og ég ætla með leyfi forseta að lesa úr fréttatilkynningu frá Eflingu. Kjör umræddra starfsmanna hafi næstum 20 ár tekið mið af starfskjörum starfsfólks Reykjavíkurborgar í sömu störfum. Yrði fallist á kröfur SSK yrði kjörin mun verri en borgarstarfsmanna. Já, ég bara, ef að þetta væri borgarstarfsmenn þá held ég að við værum nú ekki að fallast á þessi kjör og það er verið að vísa til þess að einhvern veginn kjarasamningar hafa alltaf fylgt hinum kjarasamningunum en þetta er nú ekki eitthvað sem ég held að Reykjavíkurborg myndi fallast á. Þannig ég skil ekki alveg af hverju þetta er ekki eitthvað sem við getum rætt, hvernig við getum ekki bara lokað augunum gagnvart þessu, hvernig okkur finnst þetta bara eitthvað í lagi, hvenær myndum við bregðast við, hvenær myndum við segja nei stopp, við viljum ekki fjármagna þetta gengur alls ekki upp, við viljum ekki styðja svona, við viljum ekki sjá svona. Það myndi þurfa til þess að við myndum standa vörð réttindin. Það mikið verið talað núna á síðustu mánuðum að tryggja órofna grunnþjónustu, að standa vörð störfin. Er ekki líka mikilvægt að tryggja að réttindi starfsfólks sé ekki fótum troðin? Ég bara skil ekki alveg hvað kemur okkur við og hvað kemur okkur ekki við. Við erum hér í borgarstjórn að ræða útdeilingu fjármagns og hvernig eigi að útdeila því, hvert eigi að útdeila því. Þannig mér finnst þetta aldrei sérstakt að þegar það kemur eitthvað svona fram að það bara nei, herðu, þetta bara gengur sín vanagang, við ætlum að geta ræða þetta betur en við bara óskum þeim góð gengis og höldum áfram með næsta mál. Mér finnst þetta bara gríðarlega alvarlegt og ég veit ekki hversu mikið lengur ég get haldið áfram einhverju eintali við sjálfa mig. Ég var að vonast eftir umræðum og samtali en ég veit ekki hvað ég á mikið meira að segja til þess að fá það fram. Er borgarstjórn þá með borgarstjórn með þessari næstum í þögn bara að samþykkja þessar aðgerðir eða hver er afstaðan? Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur lokið máli sínu og ekki hafa fleiri kvart sér hljós undir þessum lið og er umræðu lokið. Tek ég fyrir... Er bókum boðið? Eftir. Já. Tek ég fyrir 7. mál á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að innri endurskoðun geri úttekt á skerðkennslumálum. Til máls tekur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér langar að fara að lesa tillögu Flokks fólksins að innri endurskoðun geri úttekt á sérkennslumálum.
Fulltrúi Flokks fólksins leggur til að borgarstjórn fari þess á leit við innri endurskoðun að hún geri úttekt á sérkennslu leik- og grunnskóla í Reykjavík. Stór hópur reykvískra barna eru í sérkennslu, sum í fáeina tíma á viku en önnur í sérkennslu alla grunnskólagönguna. Óljóst hvort nokkuð sem tengist sérkennslu í reykvískum skólum sé samræmt, greiningar á námsgetu, sérkennslan sjálf eða mat á árangri. Fjölmörg rök hníga að gerð heildstæðrar úttektar á sérkennslu í skólum Reykjavíkur. Fullnægjandi upplýsingar sérkennslumál skortir. Íslensk börn standa verr að vígi í lestri og lesskilningi samanborið við nágrannalönd. Samkvæmt PISA 2018 lesa 34% drengja 14-15 ára sér ekki til gagns og 19% stúlkna. Samkvæmt lesskimun 2019 lesa aðeins 61% barna í Reykjavík sér til gagns eftir annan bekk. Mikilvægt að fá úr því skorið hvort sérkennslan skili tilætluðum árangri. Í úttektinni felst að skoða hvort nemendur í sérkennslu sé að fá einstaklingsmiðaða sérkennslu byggða á faglegu mati sérfræðinga skólaþjónustu og í samræmi við skilgreindar þarfir þeirra. Í öðru lagi greiningar sem liggja til grundvallar sérkennslu séu unnar af fagaðilum skólaþjónustu og séu samræmdar milli skóla. Þriðja lagi til staðar sé samræmt eftirlit með sérkennslunni og eftirfylgni og í fjórða lagi að fjármagninu sé varið í þeim tilgangi sem því er ætlað. Í greinargerð segir 5 milljónir króna veitt árlega í sérkennslu en engar samræmdar heildstæðar árangursmælingar eru gerðar. Því er ekki þekkt hvort sérkennsla að nýtast nemendum eins og lagt upp með. Ástæðan fyrir beiðni borgarfulltrúa Flokks fólksins að innri endurskoðun taki út þennan málaflokk að óljóst hvort og þá hvernig sérkennsla nýtist börnum. Frekari rök eru að það engin heildstæð stefna til í sérkennslumálum, árangur sérkennslu ekki mældur á einstaklingsgrunni eða milli skóla, fjármagn sérkennslu til skóla ekki byggt á mælingum, sérkennslan ekki skilgreind að fullu þannig að skýr greinamunur sé á stuðningskennslu annars vegar og hins vegar sérkennslu sem kemur alfarið í staðinn fyrir bekkjarnámsefni jafningja. Fulltrúi Flokks fólksins hefur verið með fjölmargar fyrirspurnir þennan málaflokk sem skóla- og frístundaráð svið hafa reynt að svara. Eftirfarandi hefur meðal annars komið fram í svörum skóla- og frístundasviðs við fyrirspurnum Flokks fólksins greiningar og sérkennslu. Að engin rannsókn eða heildarúttekt hafi verið gerð á framkvæmd sérkennslu í skólum borgarinnar og því sé ekki hægt að vita hvort sérkennsla sé að nýtast börnum. Einnig segir í svari frá skóla- og frístundasviði: kostnaður vegna sérkennslubekkja skólastiga 5 milljónir á ári og 30% nemenda grunnskólans að jafnaði sérkennslu. Ekki sótt sérkennslu fyrir börn nema líkur sé á að þau þarfnist aðstoðar oftast að undangengnum skimunum og mati með viðeigandi matstækjum. Skimun samræmt próf- og námsmat lagt til grundvallar við skipulag almenna kennslu í skólum. Ég að reyna að fara aðeins neðar, já. Og í sjötta lagi þeim skólum sem hafa menntaða sérkennara eru námslegar greiningar á einstökum nemendum gerðar en ekki vitað hvernig málum háttað í skólum sem hafa ekki menntaða sérkennara. Að þess að dæma liggur fyrir að margt í lausu lofti þegar kemur að sérkennslumálum í leik- og grunnskóla Reykjavíkur. Skortur á heildrænni stefnu, yfirsýn og skýrum mælanlegum markmiðum sem kemur fyrst og fremst niður á börnum sem þarfnast þessa þjónustu. Hagstofa Íslands mælir að einhverju leyti árangur á sérkennslu og byggir á gögnum sem kallað eftir frá skólum. Ekki vitað hversu nákvæmlega upplýsingar eru greindar eða hversu nákvæmar þær eru. Gera má þó ráð fyrir að upplýsingar séu til fjölda barna sem í sérkennsluveri og eða inn í bekkjum. Stór munur getur verið á því hvort nemandi að koma í sérkennslu einu sinni í viku í 1 klukkustund, einu sinni í viku til dæmis í 4 klukkustundir eða í sérkennslu 10 tíma á viku, kannski allt skólaárið og jafnvel með aðstoðin í bekk að auki. Nemendur sem í sérkennslu 2-4 kennslustundir í viku í afmarkaðan tíma, kannski í 2 mánuði eða skemur.
Sé ekki gerður greinarmunur á þessum og ætla hlutfall grunnskólanema sem skráðir í sérkennslu sé hærra en raun ber vitni. Hópur þeirra barna sem þarfnast aðstoð með nám og sérkennslu fjölbreyttur. Sumum nemendur nægir að vinna í smærri hóp með leiðsögn þar sem þeir fylgja engu að síður bekkjarnámsefninu. Aðrir nemendur hafa verið greindir með sértækan námserfileika eða annan námslagavanda sem kallar á sérefni einstaklingsbyggða námsáætlun. Ekki liggur fyrir nein kortlagning á aðstæðum tengdum sérkennslu í reykvískum leik- og grunnskólum. Margir nemendur sem í sérkennslu eru þess utan með stuðningsfulltrúa inn í bekk. Það getur verið erfitt fyrir sérkennara að vera með nemendahóp á breiðu getustigi. Við slíkar aðstæðum má einnig velta vöngum við hvort börnin séu að fá námslegum þörfum sínu fullnægt á sínum forsendum. Stundum staðan þannig í skólum að erfitt að skipta upp hópum vegna plássleysis. Allt ofangreint hlýtur að koma til skoðunar þegar rætt árangur sérkennslu. Til að mæla árangur þurfa að liggja fyrir samræmdar grunnmælingar á námslegri getu og hver sé hinn námslegi vandi sem rökstyður þörf á sérkennslu. Og til að kortleggja hvað námserfileikarnir liggja nægir ekki að gera eingöngu skimanir. Leggja þarf fyrir viðurkennd sálfræðileg próf sem mæla vitsmunaþroska barns og viðurkennda kvarða og prófan sem greina lesvanda, lestalnablindu og einnig þarf að leggja fyrir kvarða og prófan sem meta þætti eins og ADHD og aðrar raskanir sem hafa áhrif á einbeitingu og nám. Upplýsingar af þessu tagi þurfa að liggja fyrir áður en sérkennsla hefst enda byggir sérkennslan efni og aðferðir á upplýsingum námstöðu barnsins og þörfum þess til sem stunda nám á eigin forsendum. Sérkennsla sem ekki byggir á sterkum upplýsingagrunnum námstöðu barns skilar varla miklum árangri. Að ákveðnum tíma liðnum í sérkennslu þarf að endurtaka mælingar til að skoða hvort sérkennsla sé að skila þeim árangri sem lagt var upp með. Endurmat á sérkennsluþörf og innihaldi sérkennslunar síðan byggt á niðurstöðum reglubundnar mælingar sína. Til að hægt sé að gera samanburð milli skóla þarf sérkennsla og allt sem henni tengist að vera samræmt milli skóla. Hér annars vegar verða að ræða einstaklingsmælingar en ekki síður mikilvægt að bera saman skóla í þessu sambandi. Og til að það sé hægt þarf sérkennsluferlið allt að vera samræmt. Eins og staðan nú þá hver skóli með sína aðferðir hvað varðar sérkennslu. Á meðan hver skóli hefur sinn háttinn á má gera því skóna að börn sitja ekki við sama borð heldur fer þjónustan og jafnvel aðferðafræðin eftir því í hvaða hverfi þau búa og í hvaða skóla þau ganga. Og nokkur orðum fjölding börn með erlendan bakgrunn. Í upplýsingum frá skóla- og frístundasviði kom fram að kringum 17% barna í grunnskólum í Reykjavík eru fjölding með erlendan bakgrunn. Þá miðað við að annað báðir foreldrar séu af erlendum uppruna. Stór hluti þessara barna fær stuðning í íslensku sem öðru máli, en það tengist ekki sérkennslu. Stuðningur til barna með sérþarfir bæði sérstakur stuðningur á grunni greininga vegna fötlunar og alvarlega raskan og svo almennur stuðningur. Það bil 5% barna fá sértækan stuðning, en ekki eru fyrirliggjandi upplýsingar hversu hátt hlutfall þeirra af erlendum uppruna. Hvað leikskóla Reykjavíkur varðar eru 26% barna fjölding með erlendan bakgrunn. Þá miðað við annað eða báðir foreldrar séu af erlendum uppruna. Fjöldinn allra börnum fær kennslu í íslensku leikskólum borgarinnar en það ekki flokkað sem sérkennsla. Við fyrirspurn Flokks fólksins sem hlutfall tvítungdra barna af erlendum uppruna í sérkennslu var sagt að þær upplýsingar lægju ekki fyrir. Nú, svo aðeins til þess að ljúka þessu ef ég hef nokkra mínútur í viðbót að þá bara komið tími til að fara grundigt í þessi mál. Það minnst að kosti 20 ár liðin síðan að gerð var á þessu könnun sem að hafi verið í höndunum á henni Gerði Óskarsdóttur og það var ágætis skýrsla, mjög vönduð og fín en það 20 ár síðan. Og það hefur í rauninni verið kannski aðeins verið að skoða þetta hér og þar og svona smá bútasaumur einhver en ég held að innri endurskoðandi hann rétti aðilinn til þess að fara í þetta mál. Þarna gríðarlega mikið fjármagn sem bara að hinu besta en við viljum þetta fjármagn skilja sér til barnanna og að það sé ekki leggja fyrir barnið að vera kannski sérkennslu alla grunnskólagöngu en árangurinn svona kannski ekki eftir væntingum. Að þetta bara skiptir öllu máli fyrir sjálfstraust og líðan barnsins að við séum raunverulega að vinna að ákveðnu markmiði sem búið að mæla fyrirfram og mælingar inn á milli
og við viljum fá þá útkomu sem stefnt að. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur óska eftir að taka til máls Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, við ræðum tillögu borgarfulltrúa Flokks fólksins að gerð verði úttekt á sérkennslumálum í leik- og grunnskólum í borginni. Þessi tillaga góðra gjalda verð og gagnleg og ég held að hún eigi fullt erindi inn í þá vinnu sem að reyndar stendur núna yfir við að rannsaka þessi mál með kerfisbundnum hætti. Það hefur verið að rýna skipulag og framkvæmd sérkennslunar gagnvart börnum sem þurfa sérstakan stuðning í skóla og frístundastarfi og reyndar velferðarþjónustu borgarinnar og sú rannsókn mjög langt komin. Unnin þar af Hrund Logadóttur sem hefur mikla reynslu og þekkingu á þessum málum. Við höfum árabil unnið samkvæmt stefnu í borginni sem að kölluð hefur verið skóli án aðgreiningar og forsagan var svo að Fræðslur á Reykjavíkur samþykkti og birti sína stefnu í sérkennslumálum fyrir tæpum 2 áratugum í janúar 2002. Þessi stefna var síðan endurskoðuð eftir að ný reglugerð stuðning við nemendum með sérþarfir í grunnskóla kom fram árið 2010 í kjölfar nýrra grunnskólalaga frá 2008. Endurskoðuð stefna var svo samþykkt í skóla- og frístundaráði 2012 og var þá heitið skólan aðgreiningar og sérstakur stuðningu við nemendur í grunnskólum. Nefni þetta til þess að bara leggja það skýrt inn í umræðin að það fylgt skýrri stefnu og hefur verið gert árabil. Skólan aðgreiningar á sér upphaf í baráttu foreldra fatlara barna fyrir því að þau fá að gangi í skóla með ófötluðum jafnöldrum sínum. Við lítum í dag á skólan aðgreiningar sem skóla og menntastefnu sem byggir á mannréttindum og tekur til allra nemenda, óháð atgervi þeirra og stöðum. Talsmenn stefnuna hafa lagt áherslu á þróun skólastarfsemi að því að jafna stöðu allra nemenda innan skólana og stefna hvílir á því markmiði að allir nemendur nái í sínum besta mögulega árangri bæði í náminu og félagslega. Ef við horfum síðan á hvernig kerfið okkar byggt upp, þá það að mörgu leyti tvískipt og hefur verið árabil. Annars vegar þessi starfsemi sem fer fram inn í skólanum og við köllum sérkennslu og sértækan stuðning. Fer fram inn í leikskólum, grunnskólum og frístundastarfinu. Skiptist í tvennt sérkennslan, annars vegar almenna sérkennslu, þar sem að skólar fá úthluta tilteknu fjármagni út frá fjölda nemenda og hins vegar sértækan stuðning sem að miðast við fjölda nemenda í viðkomandi skóla sem eru með greindar fatlanir eða alvarlegar raskanir. Og það má áætla að á bilinu 700-800 börn á ári séu með margvíslega fötlun eða alvarlegar raskanir og njóti þessara stoðþjónustu og unnið með þau á grundvelli einstaklingsnámskráa. Þessi stuðningur sem þau fá getur verið með ýmsu móti, sérkennsla stuðningur inn í bekk, félagsfærni stuðningur og margt fleira. Hins vegar það hin hliðin sem það sem áður kallaði sérfræðiþjónusta skóla og núna kallað skólaþjónusta sem í Reykjavík hefur verið á höndum þjónustumiðstöðva borgarinnar frá 2005 og felst með annars vegar í þjónustu við börn og þeirra fjölskyldur og hins vegar við skólastofnanirnar sjálfar. Það hefur verið bent á það af ýmsum að það væri kannski óheppilegt að þessi stuðningur við börn í skólunum sé ekki á einni hendi heldur skiptir á 2 fagsvið. Það má færa fyrir því rök en þó ennþá mikilvægar að samstarf þessara sviða, skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs hefur verið að aukast verulega hinn allra síðustu ár og núna búið að formgera það með tvennum hætti, annars vegar í gegnum sérstakann stýrihóp formanna og sviðsstjóra skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs og hins vegar verkefnið Betri borg fyrir börn sem að þessi hópur hefur yfir umsjón með. Þar þessi 2 svið að taka höndum saman við að skipuleggja í samráði við starfsfólk úti á vettvangi og úti í hverfunum heildstæða þjónustu við börn og ungmenni í viðkomandi borgarhluta. Þetta verkefni byrjar í Breiðholtinu og farið af stað og gengur vel að mikil ánægja með verkefni og hvernig þetta samstarf fer af stað og við horfum til þess að útvíkka þetta samstarf til annarra hverfa í framhaldinu. Þetta mál sem að borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir að ávarpa, það hluti af aðgerðaáætlun nýju menntastefnunnar. Það segir með leyfi forseta í aðgerðaáætlunni einu af þessum 10 aðgerðum sem eru þar nefndar
einfalda á allt stoðkerfi við börn með sérstakar þarfir með það að markmið að veita börnum þjónustu í nær umhverfi þeirra. Samþætta á í eina heild skipan og verklag skólaþjónustu, sérkennslu og stuðnings í skóla- og frístundastarfi. Lögð verður áhersla á snemmtæka íhlutun og markviss inngrip sem skila börnum mælanlegum framförum auk þess sem dregið verður úr vægi greininga sem forsendu fjárveitinga. Ég nefndi áðan þessa rannsókn sem í gangi og ætla að segja aðeins meira hana. Þetta er sem sagt rannsókn á gæðum starfsmenn grunnskólanemendur sem að þurfa á sérstökum stuðningi að halda. Þarna er verið að taka út skipulag og framkvæmd sérkennslu og stuðnings í skóla- og frístundastarfi borgarinnar. Verið að nýta fyrirliggjandi gögn, til dæmis úr einstaklingsnámskrám, skólanámskrá, viðtölum við stjórnendur, rýnihópa viðtölum við starfsfólk, við foreldra, við nemendur og síðan vettvangsathuganir á kennslu. Og tilgangurinn er að efla skilningin á því hvaða skipulag og aðferðir eru í notkun í sérkennslunni og stuðningi í skólunum. Skilað árangri til nemenda og markmiðið er að auka gæði kennslunar og sérstaks stuðnings við börn í grunnskólum og leikskólum borgarinnar. Og síðan er verið að beina sjónum að þeim hópi nemenda sem að skólar meta að þurfi á sérstökum stuðningi að halda í nám og skólastarfi og hins vegar til þess hóps nemenda sem nýtur sértækrar sérkennslu og stuðnings vegna fötlunar og alvarlegra raskana. Að auki er horft til nemenda af erlendum uppruna. Þessi rannsókn er sem sagt í gangi, hún er komin svona býsna langt og ég hef fregnir af því að það sé að vænta niðurstaðna á allra næstu vikum jafnvel. Og það er mín skoðun að þessi vinna sem að nú á sér stað í samstarfi sviðanna og fyrrnefnd rannsókn á vinnuna á vettvangi gefa okkur dýrmætt tækifæri til þess að greina kosti og galla núverandi stuðningsþjónustu við börn, meta hvar við þurfum helst að bæta úr og móta þá stefnu fram á við betri þjónustu við börnin í borginni. Þessi vinna er mjög mikilvæg, eitthvað mikilvægasta verkefni í málaflokknum að mínum mati og ég tel að við höfum bæði að fara í djúpa greiningu eins og verið er að gera með þessari rannsókn og eins og tillagan kveður á en líka að kortleggja þau markmið og aðgerðir sem eiga verið í forgangi fram á við lítið. Forseti ágæta borgarstjórn, tillaga Flokks fólksins er mjög gagnlegt innlegg í þá vinnu sem nú stendur yfir og ég hef rakið og þó að vissulega sé í gangi rannsókn sem er komin langt að þá tel ég eðlilegt að vísa tillögunni inn í þennan sameiginlega stýrihóp sviðanna tveggja sem að taki hana þá til umfjöllunar í samhengi við þessa stefnumótun sem framundan er. Lítið til þeirra rannsóknar sem að er verið að vinna núna en hafi þá umboð til þess að ganga enn lengra í anda þeirra tillögu sem að við erum hér að ræða. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið máli sínu og borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hans. Já, borgarstjórn og forseti og ágæta borgarstjórn. Ég vil þakka borgarfulltrúa Skúla Helgasyni fyrir hans innlegg og viðbrögð. Já, ég svo sem vænti einhvers slíks sem framkoma þessu eru mögulega vísað inn í einhvern vinnuhóp. Ég hef eiginlega ekki nógu mikla trú á slíkum. Ég finnst svona þessi vinnuhópar oft vera svolítið svona bæði, kannski lengi á hlutunum. Sumir stýrihópar og vinnuhópar hafa verið í gangi en maður sér kannski niðurstöðu seint og síðan ef nokkuð tíman. Ég get nú nefnt strax 2-3 slíka hópa sem ættu að vera búin að löngu skila af sér en hafa ekki gert. Mér finnst þetta svona ótryggt. Og kannski er þarna ágætis fólk og miklu sérfræðingar, ég er ekkert að gera lítið úr því. En ég hefði viljað sjá óháðan aðila, eins óháðan og hægt að hugsa sér og það er þá bara skrifstofa innri endurskoðunar til þess bara að kortleggja stöðuna til þess að geta þá byggt nýjar tillögur á henni, faglegar og þá með þessa hugsun að við erum að setja í þetta mikið fjármagn og viljum kannski bæta í það fjármagn en við viljum líka að þetta fjármagn sé að skila sér bara nákvæmlega eins og tilætlað er. Og þetta er einhvern veginn svo mikill frumskógur og þetta er orðið svo mikið bákn að mér finnst eins og svona einhver hópur sem að kannski búin að vera lengi að og er að verða búinn og svona allt eins og þetta fram hefur komið. Mér finnst þetta ekki traustvekjandi einhvern veginn. Ég vil bara sjá þetta koma að þessu. Við
erum með skrifstofu innri endurskoðanda, ég veit svo sem ekkert hvort að hann störfum hlaðinn núna eða getur tekið svona verkefni. En ég held að þó svo að vinnuhópurinn sé líka að skoða þetta, þá það bara gott, þá kemur bara þarna líka skýrsla frá innri endurskoðanda og þá hefði bara meiri upplýsingar og það myndi bara gagnast. Þannig að ég hefði viljað sjá einhver taka vel í það en að sjálfsögðu þá þykir svo sem hvað sem og allt til þess að bæta megi þessi mál. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið að veita ansvar og svara þá ansvarið Skúli Helgason borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Staðan þessi, við erum sem sagt eins og ég nefndi með rannsókn í gangi sem að fjalla nákvæmlega þetta skipulag og framkvæmd sérkennslunar og ég held að það sé alveg innbúið að við þurfum að fá að sjá framan í þá vinnu, sjá þær niðurstöður og þá rétti tímapunktur til þess að meta hvort að við þurfum að ganga lengra fá frekari úttekt á stöðumála. Það kemur vel til greina og þess vegna leggja til að við vísum málinu í þennan sameiginlega stýrihóp skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs heildstæða þjónustu við börn með sérstakar þjónustu þarfir eins og það heitir og tökum þá stöðuna áfram. Ég held að frummælandi rakti ýmsa þætti sem eru gagnlegir í þeirri vinnu og ég sannfærður að það mun nýtast vel líka þegar við förum að vinna úr þessari rannsókn sem að núna á lokametrónum. En ég búið að bókun við þetta mál. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið við að svara andsvari. Þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og umræðu. Jú, ég var búin að óska eftir. Forseti biðst forláts. Næst hefur óskað eftir að taka máls Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Enn á ný verð ég að kveða mér hljóðs vegna þessara endalausu vísana tillagna þeirra í meirihlutanum. Þetta hreint með ólíkindum og þetta ekki hægt hvernig öll mál eru meðhöndluð. Það koma hérna á færiböndum góð mál frá minnihlutanum og þau eru alltaf jörðuð og sett inn í ráð og nefndir sem lægra sett stjórnvald heldur en borgarstjórn sjálf Borgarstjórn fer með æðsta vald í málefnum borgarinnar og það alltaf verið að koma þessum góðu tillögum niður í lægra sett stjórnvald. Ekki nóg með það, heldur í þetta sinn þessi flotta tillaga borgarfulltrús Kolbrúnar Baldursdóttir henni eðlisbreytt því að hún hér að leggja til að innri endurskoðun geri úttekt á sérkennslumálum. Nei, þá bara lagt til að þessi tillaga fari inn í starfshóp sem þegar starfandi. Sko, þið getið ekki boðið okkur upp á þetta. Ef að þið eru rög við að fella tillögunir okkar, þá verður þið að bera þá pólitísku ábyrgð. Þetta gengur ekki lengur hvernig þið komið fram við tillögunar okkar í minnihlutanum. Það sko eins og ég segi meira í þetta sinn sko verið að eðlisbreyta tillögunni og vísa henni í einhvern allt annan farveg heldur en segir í tillögunni sjálfri. Þannig að ég veit ekki hvort ég þurfa að leita til sveitarstjórnarráðuneytisins eða hvert ég á að leita með þessar málsmeðferðarreglur ykkar. Ég held að það væri kannski bara ágætt að meirihlutinn muni bara taka upp stjórnsýslulögin og lesa þau saman eina kvöldstund til að átta sig á því að þetta algjörlega komið út í algjört óefni, komið út í algjört skurð og bara þetta ekki hægt lengur. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið máli sínu og forseti biður borgarfulltrúa vísa til aðra borgarfulltrúa með starfsheitum en ekki persónu fornafni. Og þá hafa ekki fleiri hvað sér hljóðs undir þessum lið og fyrir liggur málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni í stýrihóp heildstæða þjónustu fyrir börn með sérstakar þjónustuþarfir. Og hyggst forseti nú taka nafnakall til að úrskurða eða til að kanna hug borgarstjórnar til þeirrar málsmeðferðartillögu að vísa tillögunni í stýrihóp heildstæða þjónustu við börn með sérstakar þjónustuþarfir og borgarfulltrúum beðnir að svara já
nei eða greiði ekki atkvæði eftir því hver hugur þeirra er. Björn Gíslason. Segir já. Borgarfulltrúi segir já. Dóra Björt Guðjónsdóttir. Samþykkur. Samþykk. Erum við núna að, er bara málsmeðferðartillagan að vísa til... Það er verið að kjósa málsmeðferðartillögu, já. Dóra Björt Guðjónsdóttir. Akkurat. Samþykki hana. Jórunn Pála Jónasdóttir. Eyþór Jónsson. Samþykki það. Eyþór Laxdal Arnalds. Samþykki og bestur að samþykja. Alveg tillöguna. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Dóra Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, fyrirgefðu. Samþykki hana. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi. Samþykki. Aron Leví Beck, borgarfulltrúi. Já. Katrín Attardóttir. Já, ég samþykki. Kolbrún Baldursdóttir. Já. Já. Elín Árný Sigurðardóttir. Samþykki tillöguna. Marta Guðjónsdóttir. Samþykki. Ragnar Sigurðardóttir. Já, samþykki. Sabína Leskopf. Já. Sanna Magdalena Mörtusdóttir. Já. Alexandra Brím. Ég segi já. Skúli Helgason. Segi já. Valgerður Sigurðardóttir. Já. Vigdís Hauksdóttir. Ég segi, eins og ég sagði áðan, já við tillögunni en nei við málsmeðferðinni. Því við erum ekki að greiða atkvæði um rétta tillögu. Spurt er málsmeðferðartillöguna. Borgarfulltrúi segir... Það kom fram á henni, ég segi nei við málsmeðferðartillögunni. Borgarfulltrúi segir nei. Það var rangað stað. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já. Örn Þórðarson. Segi já. Dagur B. Eggertsson. Já. Kristín Soffía Jónsdóttir. Já. Pavel Bartósek segir já. Tillagan er samþykkt með 22 atkvæðum gegn 1. Bókun. Eru bókanir klárar? Já. Gjörðu svo vel, Kolbrún Baldursdóttir, bókarfulltrúi. Fulltrúi Flokks fólksins telur það farsælast að innri endurskoðun fá þetta verkefni að gera úttekt á sérkennslumálum í Reykjavík eins og lagt er til. Fjöldi rakan híga að úttekta þessu tagi. Hér viðkvæman hóp að ræða og það að barn í lestri og lesskilningi fer versnandi svo sjá má á niðurstöðum síðustu PISA-könnun og lesskilning 2019. Málsmeðferðar til að meðhlutans er að vísa tillögunni í vinnuhóp sem er að rýna þessi mál. Borgarfulltrúi telur máli brýnt og ekki því að skoða það einungis af vinnuhópi. Úttekt innri endurskoðunar gæti auk þess verið afar nauðsynlegt innlegg inn í þá vinnu. Hlutfall barna sem er í sérkennslu hefur haldið áfram að hækka, var 26% árið 2011 og er 30% 2020. Þegar á allt er litið má segja að síðustu 20 árin eða svo hefur skóla- og frístundasvið misst nokkra yfirsýn og utanumhald sérkennslumál í Reykjavík. Tímabært er að fá heildstæða úttekt á málaflokknum af óháðum aðila svo hægt sé að koma með tillögur sem stoð eiga í úttektinni og í framhaldi móta heildstæða stefnu. Fulltrúi Flokks fólksins vonar að innri endurskoðandi geri úttekt af þessu tagi þrátt fyrir að meirihluti og skólayfirvöld telji þetta ekki vera verkefni á hans borð. Eru fleiri borgarfulltrúar sem vilja lesa upp bókun? Eða... Takk, Vigdís. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Takk fyrir. Þetta er mjög einföld bókun, ein setning. Ég segi já við þessari góðu tillögu en nei til málsmeðferð hennar í borgarstjórn. Takk fyrir það, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, og þá er það Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Já takk, hér er bókun frá meirihlutanum. Tillagan er gagnleg viðbót við þá vinnu sem nú stendur yfir við að greina framkvæmd og skipulag sérkennslu og stuðnings í skóla- og frístundastarfi borgarinnar. Mikilvægt er að einfalda og skerpa á samþættingu þess stuðnings við skólaþjónustu velferðarsviðs eins og byrjað er að gera í Breiðholti undir merkjum verkefnisins Betri borg fyrir börn. Markmiðið er að veita börnum stuðning snemma á skólagöngunni, fylgjast vel með árangri inngripa og endurskoða eftir þörfum til að börnin taki marktækum framförum í námi. Bestu þakkir fyrir það, Skúli Þór Helgason, borgarfulltrúi, og þá er umræðu
7. dagskrá er lokið, tek ég fyrir 7. mál á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins skipun fjármálastýri hóps. Til máls tekur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Já, takk kærlega fyrir að gefa mér orðið hér undir þessum mikilvæga dagskrárlið sem að gengur út á það að það verði farið í það að skipa hóp eins fulltrúa frá hverjum flokki sem situr í borgarstjórn til að finna út úr hagræðingu og sparnaði í rekstri borgarinnar á þessum erfiðu tímum. Eins og við vitum þá stóð borgin mjög illa áður en COVID brast á og hefur safnað miklu skuldur frá 2013 og nú staðan orðið svo að samstæðin í heild sinni skuldar hátt í 390 milljarða. Meirihluti kýs að tala aldrei samstæðin í heild, heldur talar eingöngu A-hlutann í fjölmiðlum og í sinni vinnu sem algjört rangnefni því allir sem að fylgjast með borgarmálunum og sveitarstjórnarmálunum vita það að sveitarfélögin í þessu tilfelli Reykjavík ber ábyrgð á rekstri sinna dótturfélaga. Þannig að skuldirnar eru miklar og reksturinn afar slæmur og hefur það nú komið í ljós frá borgarstjóra og var það viðurkennt í minnisblaði sem að Reykjavíkurborg sendi til Alþingis þegar var verið að kynna fyrstu tillögur þingsins í þá veru hvernig þetta bregðast við vegna COVID að þá raunverulega gaf borgin sig sjálf upp til ríkisins og taldi að ef ekki kæmi til styrkja frá ríkinu þá væri borgin ógjaldfær og gæti ekki sinnt lögbundinni þjónustu eða grunnþjónustu núna á næstu árum og kemur það fram í bókuminni. Þess vegna fannst mér það mjög sláandi þegar borgarráð fékk kynningu nú fyrir nokkrum, líklega fyrir 10-14 dögum sem að sneru öll út á það að sveitarfélögin ætti að sækja allan fjárstyrk sinn til ríkisins í stað þess að taka á sínum málum sjálf og byrja heima hjá sér. Að reyna að hagræða og spara fyrir því gati sem nú að skapast hjá sumum sveitarfélögum og var það mjög einkennilegt þetta sama erindi sem var kynnt fyrir borgarráði að það var komið núna inn á fund í hádeginu hjá samtökum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu og þar var sama mantran kyrjuð að ríkið ætti að koma með má segja allan þann pening sem að sveitarfélögum þurfa til þess að stoppa upp þetta gat og sko ég spyr hver er ábyrgð sveitarfélagana ef að þau hafa keyrt sig og rekið sig þannig undanfarin áratug og þá sérstaklega borgin með þessari mikla skuldsetningu að ætlast til þess og vitandi það að ríkið ber að lokum ábyrgð á sveitarfélagunum alveg eins og sveitarfélagi Reykjavíkurborg ber ábyrgð á bílhlutafyrirtækjunum þannig að þetta myndast keðja sem eru svona keðjuverkandi að þannig þegar upp í staði þá ábyrgðin hjá ríkinu sem mjög einkennilegt að reka sveitarfélag með þannig hætti og mjög óábyrgt og við höfum séð fjármálasökki í Reykjavíkurborg og gæluverkefnin og það hefur aldrei verið hugað að því að sýna ráðdeild í rekstri borgarinnar og hvað þá að forgangsraða fjármagni í lögbundna þjónustu eða grunnþjónustu sem ofta tíðum sem að ég hef séð á þessum rúmu 2 árum sem að ég hef setið í borgarstjórn svelt á kostnað gæluverkefna. Ég ætla bara í þetta skipti að telja til dæmis upp brakkann. Ég að tala Óðinstorg, ég að tala framkvæmdir sem það hæglega mátt bíða eins og að gera Tryggvagötu, Einstefnugötu og svo framvegis. Nú það var rætt hér á fundunum fyrir í dag að til dæmis aðkoma hjálparstofnunum vegna þess að félagsþjónustan í Reykjavík ræður ekki við það verkefni sem hún stendur frammi fyrir. Nú þegar er Reykjavíkurborg búin að fara fram og það við ríkið að komi nýr milljarður inn í félagsþjónustunni Reykjavík. Nú það er komið ákall frá Strætó að það vanti að minnst og kosti 800 milljónir inn í reksturinn og ríkið á komið það og svo nú þessir fleiri tugi milljarða sem er verið að fara fram á við ríkið til þess að reynilega bara komin í rekstur borgarinn til að hún haldi velli. Við vitum það öll hvernig fer fyrir sveitarfélögum sem að verða gjaldþrota, fara í greiðsluþrot, þá kemur eftirlitsnefnd með fjármáli sveitarfélagana til kastana og það hafa sveitarfélög farið undir nefndina á undanförnum árum en nú virðist Reykjavíkurborg vera svo heppin innan gæsalappa að það eru fleiri sveitarfélög sem eru í vanda
og þá birtist þetta sem eða krafan að það komi altækur stuðningur inn í öll sveitarfélögin, þannig að Reykjavíkurborg ein þurfi ekki að lenda í klónum á þessari nefnd, en hún virkar eins og Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn að það komið inn og raunverulega fjárstjórnarvald tekið af viðkomandi sveitarfélagi og það tekur nefnd yfir sem að fer og gerir tillögu því miður að hækkun á útsvari sem leyfilegt samkvæmt lögum þegar eftirlitsnefndin hefur tekið yfir sveitarfélögum og svo alls konar niðurskurð og sparnaðartillögur. Af þessum sökum liggur þessi tillaga mín hér fyrir fundurum. Ég ætla að fá að lesa hann upp ásamt greinargerð með leyfi forseta. Tillaga borgarfulltrúa Miðflokks skipan fjármálastýrihóps. Borgarstjórn samþykkir að skipaður verði stýrihópur hagræðingu og niðurskurða aðgerðir vegna fjármálastöðu Reykjavíkurborgar. Stýrihópurinn skal vera skipaður 8 kjörnum fulltrúa, einum frá hverjum flokki sem á fulltrúa í borgarstjórn. Verkefni stýrihópsins að rýna fjárhagsáætlun borgarinnar og skila tillögum að verulegri hagræðingu næstu 3 árin án þess að til skerðinga koma lögbundinni þjónustu eða grunnþjónustu. Skulu verklok stýrihópsins fyrir fjárhagsáætlun 2021 vera 15. nóvember 2020 og 1. október næstu ára eftir. Greinargerð: Sveitarfélög víða land standa nú frammi fyrir miklu fjárhagslegum vanda og Reykjavíkurborg þar ekki undanskilin, því brýn þörf á að gripið sé til sameiginlegs átaks allra aðila, allra flokka í borgarstjórn til að mæta þeim vanda. Í þessari vinnu skal pólitískur ágreiningur lagður til hliðar og öll orka sett í að finna lausnir sem skila hámarks árangri án skerðing á lögbundinni þjónustu og grunnþjónustu með hagsæld borgarbúa í fyrirrúmi. Tilvitnun lýkur. Það var jafnframt sláandi í dag að þegar ég lagði fram spurningar á fundunum varðandi það vegna þess að það einhvern veginn verið að spyrða sveitarfélögin og höfuðborgarsvæðinu saman núna í þessum aðgerðum og það greinilega verið að búið til þrýstihóp og stækka hópin einhvern veginn þetta millistykki sem að samtök sveitarfélög og höfuðborgarsvæðinu eru sannarlega að það var ekki nein áform eða plön það og engin vinna farin á stað að sveitarfélög mynd þó taka sér saman. Þetta millistykki myndi taka sér saman og reyna að skoða það heildstætt hvar mætti skera niður og hagræða rekstri. Sérstaklega í ljósi þess að þessi sveitarfélög mynda þessi BS-félög sem að eru aðalega á ábyrgð borgarinnar sem stærsta eiganda, það Sorp og það Strætó og það eru þessi félög sem að við vitum hver eru BS-félög. Og svo jafnframt kom fram á fundunum að það var ekki vitneskju það að neitt væri að spá í það eða hugsa það að saman eitthvað af sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu sem að ég tel að sé orðið mjög brýnt til þess að minnka yfirbygginguna og draga úr kostnaði. Segjum sér svo ef að sveitarfélögin myndi fækka og verða 3 á höfuðborgarsvæðinu þá náttúrulega sjá allir hversu mikið ávinningur myndi felast að því að með stærðarhagkvæmni þá ætti kerfið að verða ódýrara og skilvísara þó að Reykjavíkurborg sé náttúrulega ekki rekin þannig. Náttúrulega sífellt verða að fjölga stólum og skrifborði hjá Reykjavíkurborg og við vitum það og náttúrulega þannig í stjórnsýslunni Þannig að Reykjavíkurborg ekki besta dæmið stærðarhagkvæmni, alls ekki eins og marga hefur komið fram. Faktist næst engin stærðarhagkvæmni í rekstri Reykjavíkurborgar sem alveg hreint með ólíkindum skrítið og að það skulle ekkert vera hugsað það. En ég legg þessa tillögu fram þannig að það núna grundvöllur til þess að fara svona míní-afgreiðarleið með því að vinna saman og velta við öllum steinum og koma með tillögur að skera niður fituna og taka öll gæluverkefni og alla fitu út og einblína og forgangsraða á lögbundna þjónustu og grunnþjónustu Reykjavíkurborgar til þess að hægt sé að rétta af reksturinn og fara þá jafnvel að borga niður eitthvað skuldum. Allavega ekki halda áfram, allavega stöðva skuldasöfnuðina. Þannig að þessi tillaga hér lögð fram til umræðu og kynningar. Takk. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur þá lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti og borgarstjórn.
Ljóst er að heimsfaraldur í COVID-19 hefur verulega áhrif á fjármál sveitarfélaganna. Það velkjumst við ekkert í vafum. Tekjur dragast saman á meðan að kostnaður eykst og nú er fjárhagsáætlun 2021 og 5 ára áætlun í undirbúningi. Og í þeirri vinnu er lítið til fjármálaáætlunar ríkisins og tekið undir að þau opinbera auki ekki á þann samdrátt sem nú á sér stað í samfélaginu. Talið er þjóðhagslega hagkvæmt að tryggja fjárfestingar til uppbyggingar innviða og við stefnum að gera það með grænum áherslum. Í forsendum fjárhagsáætlunar er þrátt fyrir það gerð krafa 1% hagræðingu en litið til þess að styðja við velferð og menntun og gera einungis 0,5% hagræðingarkröfu á þá þjónustuþætti. Það er ljóst að til að halda úti þeirri þjónustu sem við viljum fyrir borgarbúa og þá fjárfestingu sem þarf, þá munu skuldir aukast. En borgin er ágætlega í stakk búin undir það, enda langt undir öllum viðmiðum hvað það varðar og með það sem lægst gerist á höfuðborgarsvæðinu. Tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins fjallar að farið verði í mikið niðurskurð og atvinnuleysi auki sem vinnur á móti þeim markmiðum sem ríkisstjórnin og Samband íslenskra sveitarfélaga hafa lýst yfir að þau vilja ná. Við í meirihluta borgarstjórnar, fulltrúar Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna erum sammála þeirri stefnu og undirbúum fjárhagsáætlun á þeim grundvelli. Við fylgjum því forystu ríkisins í því efni. Örfundur SSH í hádeginu í dag fjármál sveitarfélaga hefur styrkt okkur í þeirri trú ásamt því að skýrsla OECD sem gefur skýr alþjóðleg skilaboð mikilvægi sveitarfélaga á COVID-tímum. Tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins gengur út á að farið verði í verulega niðurskurð. Hann vinnur á móti þeim markmiðum sem ríkisstjórn og Samband íslenskra sveitarfélaga hafa lýst yfir og við erum sammála. Ég mun því ekki samþykkja þá tillögu. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir fyrir lokið máli sínu og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu hennar. Vigdís, þú ert ekki, þú ert á mute? Já, afsakið. Virðulegi forseti, borgarfulltrúar aðrir tilheyrendur, ansi var þetta nú stutt ræða sem ansvar eða ræða við mína ræðu, þannig að ég er hér með fyrirspurn til borgarfulltrúans Þórdísar Lóu Þórhallsdóttir. Hefur hún engar áhyggjur af fjárhagsstöðu Reykjavíkurborgar fyrir COVID, því nú var þetta komið í ljós náttúrulega þegar hún sest í borgarstjórn hvað staðan var slæm. Og í öðru lagi, hvernig sér hún fyrir sér sem oddviti Viðreisnar að vinna á þeim skuldastabba sem ég fór hér yfir í ræðu minni? Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið að veita andsvar. Svara þá andsvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Við höfum verið alveg skýr í okkar fjárhagsstefnu undanfarna mánuði og sagt það alveg skýrt að við vitum að skuldir sveitarfélaga munu hækka. Við erum á ágætis stað Reykjavík. Við þekkjum það á ársreikningum í samanborið við ársreikninga á höfuðborgarsvæðinu að við erum tiltölulega lág. Jú, við munum taka lán til þess að fara í fjárfestingar. Við viljum það. Við viljum fylgja forystu ríkisins, auka ekki á atvinnuleysi. Við viljum halda áfram með hagvöxt og mannréttindi að leiðarljósi. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórnar tilheyrendur, já þetta var líka stutt svar. Það hefur ekki komið engar almennilega tillögur varðandi hvað Reykjavíkurborg ætlar svo sem að gera varðandi atvinnuleysi, en að sjálfsögðu var spurningunni svarað á þann hátt, jú. Það á að taka frekari lán og skuldsetja borgin ennþá frekar til þess að framtíðarkynslóðir, ekki bara börnin okkar lengur, heldur er þetta farið að ná inn á barnabörnin okkar, eiga að sitja uppi með þessi sukkaár Reykjavíkurborgar frá árinu 2013 og eitthvað fram að kannski næstu kosningu 2020. Það er alveg ljóst að Reykjavíkurborg fór að safna skuldum 2013 þegar ríki fór að borga niður sína skuldir. Út af því stendur Reykjavíkurborg svona illa nú vegna þess að það var ekkert borð fyrir báru og það var, eins og kom fram á ráðstefnunni í dag, sveitarfélögin voru ekkert að hugsa það að spara til mögruhorna. Það er heyrt á meðan eitthvað er til.
Það nú það sorglega í þessu öllu saman og að verða mjög ljóst. En ríkið hefur talað skýrt og á fjármálaráðstefnu sveitarfélaga sem var haldið fyrir viku frekar en hálfum mánuði, þá sagði fjármálaráðherra það skýrt. Sveitarstjórnarlögin eru mjög skýr, sveitarfélögin bera ábyrgð á fjármálum sínum og eru sjálfstæð í rekstri sínum. En það svolítið einkennilegt nú að nú vilja sveitarfélögin ekki vera lengur ábyrg fyrir sínum rekstri og fjármálum sínum út af því það hentar að sækja pening til ríkisins. En þau vilja á hinn bóginn vera sjálfstæð þegar kemur að skipulagsmálum þegar til dæmis ríkið hefur gert athugasemdir eins og til dæmis með flugvelli. Þannig að það fer nú ekki sama hljóð og mynd hjá sveitarfélögum núna, enda hefur fjármálaráðherra verið mjög skýr að eiga að koma 5 milljarðar tótal inn í rekstur sveitarfélagana og það er bara ekkert verið að gera annað en að búa til einhverja þrýstihópa og jarma í ríkinu og komi frekari fjármagn í sveitarfélög. Ég skil ekki svona stjórnun. Ég er með bókun, forseti. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir hefur lokið að veita andsvar öðru sinni. Svara þá andsvara öðru sinni, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, já, ég get illa gert af því þó að borgarfulltrúin Miðflokksins sé illa fjármálalæs og hlusti illa á góð ráð og umræður sem hafa verið undanfarna daga. Við erum hins vegar staðan í að halda okkur við það plan sem við höfum rætt undanfarna mánuði, undirbúið undanfarna mánuði og erum á lokafasa að klára fjárhagsáætlun, þannig að það er af og frá að það sé ekki verið að gera neitt. Og þessi tautológía sem okkur er boðin upp á hérna, hún er hreint óborganleg, en hún er kannski ekkert svo óborganleg þegar það kemur í ljós hvaða borgarfulltrúi á í hlut, því að borgarfulltrúin jú er sífellt að minna okkur á hvers slags vit hún hefur á fjármálum, en það er bara ekki þannig, því miður. Við fylgjum forystu ríkisins þessu sem þýðir, við ætlum ekki að auka á atvinnuleysi, við ætlum að stuðla því að auka hagvöxt eins mikið og við getum. Erum við öll sammála það að fara í að skuldasetja okkur? Við erum það af því að við viljum sjá ákveðna útkomu, en það verður ekkert endalaust. Og við erum að horfa á 5 ára áætlun og við erum að horfa á 10 ára áætlun. Og ég held að við verðum bara að spyrja leikslokum þegar kemur að því hvernig endurreisn við viljum sjá þegar við horfum í gegnum COVID og það er tilbaka. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu. Þá hefur óskað eftir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtusdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og borgarbúar, mér finnst mikilvægt að fjármagnið fari í það sem að skipti máli og við beinum því þangað sem að er raunveruleg þörf fyrir fjármagnið og við séum ekki að setja peningi í verkefni sem að geti beðið og við bara skoðum bara gjörsamlega allt og kortleggjum allt, en hvað varðar hagræðingu, þá er það bara stundum ekki hægt, eins og til dæmis þá held ég að þið vitið öll að ég er ekki fylgjandi þeirri kröfu sem er sett núna á til dæmis velferðarsvið hagræðingakröfu. Þú veist, ég á erfitt með að sjá hvernig sviðið og skóla- og frístundasvið geta mætt þessari kröfu á þeim tímum sem við erum uppi, sem við erum að, sem við stöndum frammi fyrir núna. Þannig að, já, ég skil alveg að skoða allt og bíða með það sem er hægt að bíða með, en við erum bara á svo erfiðum tímum núna að það er mikilvægt einmitt að við séum ekki skera niður það sem það er alls ekki hægt, en einmitt skoða það sem það er hægt, en sem bara svona gengur ekki og já, þetta kannski tengist ekki þessari tillögu, en hagræðingakröfu á sviðin og það er þá eitthvað sem við myndum kannski ræða í tengslum við fjárhagsáætlanagerð svona í framtíðinni, að mér finnst það eitthvað sem er bara, sem gengur ekki upp í þessu efnahagslegu umhverfi. Borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Fín tillaga að mörgu leyti, ekkert mér framandi, þekki það að hafa verið í svipuðum aðstæðum 2008 þó séu margt ólíkt. Við gátum ekki unnið okkur út úr þeirri kreppu með lántöku, heldur þurft að fara í aðrar aðgerðir. En mér langar aðeins að spyrja formann borgarráðs, Þórdísi Lóu Þórhallsdóttir, núna eftir að við höfum fengið ágætis kynningu
það hefur komið í, held ég allavega, ekki þrígang innlegg frá hagfræðingi Kviku, þar sem að bæði inn í borgarráð og inn á ráðstefnu sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, það hvernig við getum unnið okkur út úr þessu. Og stefið á henni hefur verið það að við þurfum að fá ríkið í lið með okkur. Og það er allt gott og blessað, ég ætla svo sem ekki að tjá mig það, öðru leyti en það, að þessi umræða, aðkoma ríkisins sé algjörlega lykilatriði eða algjörlega lífsnauðsynleg til þess að við getum haldið áfram með óbreytt ástand. Nú liggur það fyrir að eftir fjármálaráðstefnuna ráðherra samgöngu og sveitarstjórnarmála ræddi það einhverju 5 milljarðar ætti að renna til sveitarfélagana til þess að koma einhverju skikki á þetta ástand sem við erum að kljást við núna, og það liggur á sama tíma ljóst að þetta er miklu frekar en það er 50 milljörðum heldur en 5, og þá spyr maður ok, þetta samtal það hefur ekki átt sér stað með neinum sérstökum árangri við þá sem við þurfum að fá í lið með okkur, það er að segja ríkið, heldur höfum við sveitarstjórnarfólk, bæði á höfuðborgarsvæðinu og svo inn í borgarráði og í borgarstjórn, alltaf verið að tala við sjálf okkur. Og ég hef bara auðvitað áhyggjur af því, og ég ætla að leiða mér enn og aftur að hafa áhyggjur af ýmsu sem er að gera til kringum mig, og þið geta haft einhverja skoðun af því hvort það sé óþarfað mér eða ekki. En ég ætla samt að leiða mér að hafa áhyggjur af því að hvað gerist ef við fáum ekki þetta fjármagn annars staðar frá, annarkvort frá ríkinu í gegnum lántöku sem að ríki væri þá væri það í ábyrgð fyrir, annars með skuldabera útgáfu, og ég ætla ekki að hætta mér á þessa flóknu fjármála umræðu sem að fyrirvændi formaður fjármálasviðs Alþingis tekst ekki að fóta sig á ef eitthvað er að marka orð formann borgarráðs. En ég hef bara áhyggjur af því að fáist ekki fjármagn frá ríkinu, fáist ekki lán á almennum markaði eins og það verður að tala um ýmsar leiðir í því sambandi, og auðvitað er einhvers staðar þolmörk fyrir því hvað fjármagnsmarkaður ber af lántöku til sveitarfélaga, ég get ímyndað með það, og þá spyr ég formann borgarráðs sem fer fyrir fjárveitingavaldi og fjármálum sveitarfélagsins Reykjavíkurborgar, hvort það sé til eitthvað sem heitir plan B, hvað gerist ef við gerum það ekki, ef við náum ekki þessum áformum okkar það að fá lán til þess að halda rekstur áfram með nákvæmlega sama hætti eins og við höfðum ráðgert, og hvað er þá í stöðunni, hver verður staðan ef þetta gengur ekki eftir, og hvort það sé verið að vinna eftir einhverju sem ég vil kalla bara plan B, ekki græna planið, heldur plan B, hvað gerist ef við fáum ekki þessa fjármögnun? Það verður að tala um að fylgja forystu ríkisins og það er svo sem alveg gott að blessa, en ríkið er kannski í allt annarri stöðu til þess að fjármagna sig heldur en endilega við. Ég skal viðurkenna það, ég hef bara áhyggjur af þessu og ég myndi vilja fá einhver konkrétt svör, og af því að ég er nú ekki sérstaklega fjármálalæs og hef nú ekki sérstaklega yfirbúra þekkingu á fjármálum sveitarfélaga eða almennt, þá væri það svo gott að fá bara skýr svör, og við mögum ekki gleyma því formaður borgarráðs að það eru fleiri heldur en ég og Vigdís Hauksdóttir sem erum að fylgjast með umræðan og vilja kannski fá að vita, fá einhver svör við þessu, hvað gerist ef þessi áform ykkar ná ekki fram að ganga. Og mér langar aðeins að bæta við að svo það sé algjörlega hreinu, að ég tek auðvitað undir eins og kom fram hjá Sönnu á hann, auðvitað vil ég að það sé forgangsraða og það sé unnið í, það sé ekki verið að skera niður á grunnþjónustu sviðunum, það var að segja í skólamálum annars vegar og velferðarmálum hins vegar, og ég þekki það líka frá fyrri tíð að það er hægt að forðast það er hægt að sneiða hjá því að skera niður á þeim grunnþjónustu sviðum. Þannig að það sé bara sagt, það er ekkert verið að kalla eftir því að fara að skera niður einhverja 50 milljarða í launakostnaði til kennara í grunnskólum í Reykjavík. Það er af og frá. En ég veit það, eftir að hafa skoðað og kynnst og séð rekstur borgarinnar, síðastliðin ár og áratugi, langt aftur í tímann, að þá er mjög margt hægt að grípa inn í varðandi
hagræðingu. Það er bara mín skoðun. En spurningin er bara þessi, hún er einföld. Er eitthvað plan hjá formanni borgarráðs varðandi hvað gerist ef við fáum ekki þessi lán, þessa fjármögnun frá ríkinu, í hvaða stöðu verðum við þá og hvernig ætlum við að bregðast við? Og bara eins og ég segi enn og aftur, bara einfalt og skýrt svar. Ég hef áhyggjur af þessu. Borgarfulltrúi Örn Þórðarson hefur lokið máli sínu. Borgarfulltrúi var hins vegar ekki í ansvari við borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórðardóttur heldur í ræðu. Og þá hefur óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, mér finnst þessi tillaga vera bæði hófleg og skynsöm. Hún gerir ráð fyrir því að það sé verið að horfa til 3 ára í hagræðingu. Það er ekki talað um niðurskurð á þjónustu. Það er verið að tala um að fulltrúar allra flokka í þarna aðild. Það er nú búið að stofna svo marga stýruhópa alls konar mál undanfarin svona 10 ár, að það að stofna einn stýruhóp núna eða einn hóp þar sem að væri farið yfir hagræðingar rekstri, að þetta mun nú ekki vera mikið með allt hitt sem við búið að gera. En í mér þetta er það pólitískt klókt af meirihlutanum að fallast á þessa tillögu og fá aðila úr öllum flokkum til að koma með sínar tillögur. Þá erum við komin inn í fjárhagsáætlunargerðina með skilvirkum hætti, alveg eins og er gert í mjög mörgum öðrum sveitarfélögum, flestum öðrum sveitarfélögum. Það er nefnilega dálítið slæmur siður sem við tíðkar hérna að halda meirihlutanum í burtu og neita honum bæði afgreiðslu á tillögum eins og við erum vitnað núna hérna í kvöld. Þannig að vísa þeim annarkvort frá eða vísa þeim inn í eitthvað. Og svo það að þegar það kemur hófleg tillaga, það sem er ekki eins og verið að tala um ákveðin niðurskorumörk, bara það að finna góðar hugmyndir. Það er ekkert annað í tillögu. Það er bara að finna hagræðingartillögur og þá er það talað niður og síðan er sagt aðra stundina að ríkið fyrir að koma með 10 milljarða í stuðning og svo í sömu ræðu verið að segja að borgin standi svo vel með önnur sveitarfélög að hún getur bara tekið fullt af lánum í viðbót. Og þá langar með það að Reykjavíkurborg er með A og B hluta og A-hlutin er með meirinn 100 milljarða ábyrgð á B-hlutan. Og þegar það verið alltaf að bera saman sveitarfélögin, þá langar með þess að sýna bara hvernig þetta er hjá Samband íslenskra sveitarfélaga. Ef ég bara leyfi ykkur að sjá hérna skjáin frá sambandinu, þá veit ég hvort þið sjáu það á skjáin hjá mér. Ítt á takkan hérna Big Comma Presenter og ég er bara með hérna Excel-töflu sem er bara á vefnum hjá sambandinu. Sjáu þið skjáin minn? Nei. Fórseti, ég ítt á takkan hérna Big Comma Presenter. Virkar það ekki? Borgar þarf að íta á sér takka. Já, það verður fínt. Bara svo við séum á sömu blaðsíðu eins og maðurinn sagði. Sést það nokkuð núna? Nei. En allavega, ég get lesað fyrir ykkur að A-hlutin lítur vissulega vel út varðandi skuldir og skuldbindingar með önnur sveitarfélögin í kringum okkur. En þá gleymist það að við erum með félagslegt húsnæði í sérstöku dótturfélagi. Við erum yfir 100 milljarði ábyrgðir á dótturfyrirtækjum. Þannig að ef við horfum á skuldir án skuldbindinga, samstæðuna, þá er Reykjavík hæst með 157% af tekjum í skuldir og án skuldbindinga. Og ef við tökum skuldbindinga það með, þá er Reykjavík með 186% skuldar hlutfall. Það er mun hærra heldur en hinn sveitarfélögin. Það er ekki eitt sveitarfélag sem fyrir yfir 160%. Við viljum bara benda á þetta, en það tókst maður ekki að gera með að presentir, er það fórseti? En bara úr því við vorum að hlusta á þessa ræðu enn og aftur að Reykjavík stæði svo vel, þá vildi ég nú bara benda á þetta. Ég get sendt ykkur link, en allavega það er ljóst að Reykjavíkur samstæðan, hún skuldar meðal sveitarfélaga miðað við tekjur og líka miðað við íbúa. En ég bara hvet meirihlutann að skipta skoðun og styðja þessa tillögu. Þetta eru hófleg tillaga, jákvæð, samvinna á því.
Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Nú drullar hann yfir. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, það var náttúrulega við því að búast að formaður borgarráðs Þórdís Lóa Þórhallsdóttir myndi að lokum drulla yfir mig og verið svona henda allt í grín að ég hefði svo agalegt vit á fjármálum og væri alltaf að koma því að, ég vil bara koma því á framfæri að ég hef reynslu eins og hún, ég held hún komið nú alltaf sjálf að á hverjum einasta fundi borgarstjórnar að hún sé svo góð í fjármálum, hefur oft sagt það og annað sko, en ég vona náttúrulega þau fyrirtæki sem hún hefur rekið í gegnum tíðina hafa komið vel út af því og svo núna borgarstjórn og eða borgarsjóður en það er svolítið skrítið að sjálfur borgarstjóri skuli ekki verið í þessar umræðu það sem að það er nú hann sem að bera ábyrgðarrekstri borgarinn og hefur nú verið í ráðhúsinu lengur en formaður borgarráðs Þórdís Lóa Þórhallsdóttir því að þetta er svona eins og í braggamálinu þá voru hún sett fram á völlin og svara fyrir það sem hún ber bara alls ekki nokkra einustu ábyrgð á heldur borgarstjóri og þáverandi meirihluti en nú náttúrulega vitum við það að þetta er viðreistur meirihluti. En þetta er bara umræðum það að það er engin vilji til samstarfs og þessi tillaga var lögð fram sem nokkur konar tillaga til þess að við kannski getum farið að vinna betur saman. Það hefur alltaf komið fram í mínu máli sem ég settist í borgarstjórn að allar mínar sparnar og hagræðingartillögur ganga út á það að lögbundinni þjónustu og grunnþjónustu sé hlíft. En það virðist vera eitur í beinu meirihlutans, svo virðist vera. Það var alltaf verið skýrt hjá mér að ég hef alltaf verið að tala að skera niður gæluverkefni og fituna en ekkert neitt annað og hlífa grunnþjónustu og lögbundnu þjónustunni. En það er svolítið gaman að ég veit hvað er í gangi þegar er farið að ráðast á persónum fólks og pólitíska andstæðinga í ráðhúsinu þá er það fullkomið rökþrot enda svaraði formaður borgarráðs borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir svo sem engu það sem ég var að tala ég var að gagnrýna þessa pressu sem er verið að setja á ríkið og það er óskiljanlegt út af því að Reykjavík er hluti að samtökum sveitafélaga á höfuðborgarsvæðinu að skuli ekki vera búið að búa til einn hópið þar sem dæmi að það sé þó einhver sameiginleg pólitísk sýn hjá sveitafélagunum á höfuðborgarsvæðinu hvað mætti koma með til ríkisins því á þetta bara vera þannig að sveitafélögin eru með bettlista. Ætla þau ekki að koma neitt tilbaka til ríkisins. Á bara að krefjast bara peninga frá ríkinu inn í þetta allt saman og sveitafélögin sína enga ábyrgð eða nokkra viðleitni því að spara það sem er hægt að spara eða hagræða það sem hægt að hagræða. Það virðist vera uppskriftin. Það er uppskriftin hjá Strætó. Bara komið fram og forstjóri þarf að til og með spurður hvað ætlum við að gera ef að ríkið kemur ekki með þetta inn og þá kannski förum við í það að skoða að fækka ferðum eða einhvern veginn að fara að hagræða í rekstrinum. Ég skil ekki hvað kom fyrir stjórnmálamenn á sveitarstjórnarstiginu núna og sérstaklega ekki meirihlutin Reykjavík sem er búið að drekkja borginni skuldum og byrjaði að safna gríðarlegum skuldum 2013. Að þetta skuli vera með þessum hætti að það eigi að sækja pening til ríkisins þegar reksturinn er orðinn ógjaldfær. Ég bara skil það ekki. Enda virðist vera og ég set allt með traust á fjármálaráðherra að þetta verði með einhverju skynsamlegum hætti því að til dæmis eins og ég barða saman í einhverju bókun hjá mér og fekk upplýsingar úr fjármálaráðuneytinu eftir fyrsta og annan aðgerðapakka ríkisins núna í COVID þá skuldar hver 4 manna fjölskylda hjá ríkinu rúmar 5 milljónir á meðan skuldir á hverja 4 manna fjölskyldu eru 10,5 milljón. Þannig þið getið ímyndað ykkur hvað skuldahlutfallið er óbóðslega hátt hjá Reykjavíkurborg á meðan hún var þó svona lág hjá ríkinu fyrir enda náttúrulega vitum við alveg að ríkið fór í það að borga niður skuldir árið 2013 þó að því hafi nú verið hafnað í ákveðinni kynningu sem ég hlustaði á sínu tíma og það hefur verið einhver aðrar ástæður. En gott og vel, mér sýnist meirihluti vera að preppa sig upp í það að fella þessa tillögu en þetta var þó allavega tilraun til þess að koma á stað einhverju samtali því að náttúrulega fjármál sveitarfélagin eru það sem að skipta mestu máli nú mundir
Ferðamálastefnan hefði mátt bíða fram yfir áramót, en það er engin áhugi hjá meirihlutanum að ræða fjármál borgarinnar og því miður kvíði ég því þegar ég sé fjárhagsáætlun fyrir árið 2021 og þó að formaður borgarráðs Þórdís Lóa Þórhallsdóttir segir ég hafi ekki vit á fjármálum og sé ykkur amatör í því, þá skulum við nú sjá til hver hefur sigur í þeirri umræðu. Ég með bókun eins og ég sagt áður. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir er lokið máli sínu. Þá er óskað eftir að taka til máls Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Ég ætla nú ekkert að gefa út fyrir að vera einhvern fjármálaspekulant, en það er nú enga síður í genunum. Ég á dóttur sem er ágætis hagfræðingur og einu sinni var ég formaður stéttarfélags og bara ótrúlega lungin þó ég segi sjálf frá. En ég verð eiginlega að segja það að mér finnst þessi tillaga mjög góð. Hún er stutt, hún er skilmerkileg, hún er skýr og hún kallar á samstarf og samvinnu. Þetta er svona tillaga sem að ég hefði haldið að hefði átt að koma frá ykkur í meirihlutanum og fleiri svona tillögur. En ég held að ef við myndum vinna meira svona þverpólitískt, að þá myndi í rauninni held ég tilveru okkar í borgarstjórn vera bara ótrúlega skemmtileg. Ég held að vera hlæjandi alla daga. Og þau skipti sem það hefur verið, þar sem við höfum blandast þessi þið og við, sem að má víst ekki segja í borgarstjórn, þá hefur samstarf gengið mjög vel. Mér finnst það allan að maður hefur svona bara einhvern veginn mæst á miðri leið. Og þannig er einfaldlega verið að tala það að einn úr hverjum flokki er að rýna í mikilvæga hluti sem eru peningamálin og kannski svolítið forgangsraða einmitt. Þannig að það hefði verið svo óhætt held ég fyrir ykkur í meirihlutanum að taka þessu vel og bara hreinlega að leyfa þess að gerast. Það væri ekki nema bara til þess að prófa. Þið vildu til dæmis í meirihlutanum gjarnan að sjálfstæðismenn urðu með ykkur í ferðamálastefnunni, lögðu mikla áherslu á það og gerðu breytingar til þess að mæta þeim á miðri leið og ykkur þótti það gott og tryggt og það var bara flott. En þetta er bara það sama. Að því meira sem við getum sameinast og allir þurfum við að gefa eitthvað pínlítið eftir þá. En því svona bara meiri styrkleika höfum við sem stjórnvald. Og ég tala nú ekki hvernig borgarbúar myndi líta til okkar. Það myndi allir græða. En þið eru svo ótrúlega þið, nú ætlum ég aftur að leyfa mér að gera það og forseti ræður því hvort hann tæki 2 mínútna skammaræði á mig og eftir. En þetta er bara spurningum að þora. Ég held fyrst og fremst að það sé ykkur hræðsla. Þú finnst kannski að vera svolítið grimdara hexi ykkur í minnihlutanum, en við erum í rauninu bara ágætasta fólk. Milt og ljúft og gott fólk. Og sérstaklega þá að vera með. Og ég var nú bara látið dreyma mér sér að mér boðið á fund hjá þessum fína vinnuhópi sem fær tillöguna mína sérkennsluna. Það þætti mér nú ægilega gaman að ég fengi að koma og hitta þau og ræða tillöguna. En það er sennilega bara svona einhverju draumórar. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og hyggst forseti fara að beiðni borgarfulltrúans og einmitt leggja til að borgarfulltrúar noti starfsheiti og nöfn þegar tala til annar borgarfulltrúa og það er gert af ertu tilefni. Það er gert þess að við hér sem erum aðskilja okkur frá því hlutverki sem kjósendur hafa falið okkur við þær persónur sem við komum að vera. Þannig að það fer vel á því og er samkvæmt samþykktum að ávarpa aðra borgarfulltrúa með nafni og starfstitli en ekki með ábendingafornöfnum þú og þið. En þá hafa ekki fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið, svo forseti hefur tekið eftir og er þá hægt að ganga til þess að afgreiða. Forseti, má ég ljúka þessu, bara tillöguflytjandi. Og Óskar borgarfulltrúi eftir að komast aftur á mælskrá. Bara hálf mínúta. Gjörðu svo vel borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Já, nú erum við að fara að ganga til atkvæðagreiðslu þessa tillögu og það var sem ég datt í hug akkurat í þessu sambandi við ræðu Kolbrúnar Baldursdóttir, borgarfulltrúa Flokks fólksins akkurat þetta með ferðamálastefnuna að það er stundum minnihlutanum boðið að vera með en það er kannski, þið þurfum kannski að eiga tillöguna sjálf en ég minni á fjármálasnilli og fjármálalæsi formanns borgarráðs
Þórdísar Lóu Þórhallsdóttir akkurat nákvæmlega í þeirri ferðamálastefnu þegar hún var búin að reikna hér Reykjavíkurborg upp í fleiri milljarða tap af ferðamönnum. Þannig við skulum nú sjá hver hefur betur í því. Ég var bara komist að því myndi allt í hennu eftir þessu. Því að sko mér finnst ekki fara vel á því að þegar við erum hér í málefnilegri umræðu og rökþrot verður að það þurfi þá fara að hjóla í persónur viðkomandi. Þið vitið það ágætu borgarstjórnar fulltrúar að borgarstjórnarmenn að ég svara alltaf fyrir mig sko. Það er bara þannig. Ef það er ráðist á mig persónulega þá svara ég fyrir mig. Þetta er engum til sóma að þegar rökþrot að þá er hjólað í persónuna. Ég margoft bent á þetta í borgarstjórn og kem til með að gera það alltaf að þetta er eitthvað sem er mjög hvimleitt. Ef þið getið ekki tekið málefnilegu umræðu við mig þá væri bara held ég færi betur og það bara fyrir okkur sem erum í borgarstjórn að það er ekki frekar tekið til máls. Því þetta setur slæma blett á störf borgarstjórnar. Ég var bara komið hér að ég kem alltaf til með að svara fyrir mig, þið vitið það. Á ég lesa bókunina núna, forseti? Ef hún er klár, þá hefur borgarfulltrúinn ennþá tíma. Gjörðu svo vel. Já. Þá hljóðar hún svona. Nei, fyrirgefðu, það er nú best að ég láti atkvæðagreiðslum fara fram áður. Það er nú kannski að ég sé nú ekki að lesa bókun sem er ekki í stíl við atkvæðagreiðsluna. Ég bið orðið aftur að lokinni atkvæðagreiðslu til að lesa bókunina. Bestu þakkir fyrir það, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Og þá er hægt að ganga til þess að afgreiða tillöguna sem fyrir liggur og eru borgarfulltrúar beðnir að fylgjast vel með. Dagur B. Eggertsson. Við kjósum tillögu borgarfulltrúa Miðflokksins fjármála stýrihóp. Dagur B. Eggertsson borgarstjóri. Borgarfulltrúi. Nei. Nei. Björn Gíslason. Já. Dóra Björt Guðjónsdóttir. Nei. Egill Þór Jónsson. Já. Eyþór Laxdal Arnalds. Já. Dóra Magnúsdóttir. Nei. Hildur Björnsdóttir. Já. Aron Levi Beck. Já, nei. Borgarfulltrúi segir nei. Katrín Atladóttir. Já, nei. Katrín Atladóttir. Ég segi já. Kolbrún Baldursdóttir. Já. Elín Oddný Sigurðardóttir. Ég segi nei. Marta Guðjónsdóttir. Ég samþykki tillöguna. Borgarfulltrúi segir já. Ragnar Sigurðardóttir. Ég segi nei. Sabína Leskopf. Ég segi nei. Sanna Magdalena Mörtdóttir, borgarfulltrúi. Ég segi tjá. Borgarfulltrúinn greiðir ekki atkvæði. Alexandra Brím. Það er mikil ánægja að segja nei. Borgarfulltrúinn segir nei. Skúli Helgason. Nei. Valgerður Sigurðardóttir. Já. Vigdís Hauksdóttir. Ég segi stórt já. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Ég segi nei. Örn Þórðarson. Ég segi já. Kristín Soffía Jónsdóttir. Nei. Pavel Bartósek segir nei. Tillagan er felld með 12 atkvæðum gegn 10, einn greiðir ekki atkvæði. Eru bókanir tilbúnar? Já, takk. Það er best að lesa mína, ef þú gefur mér orðið. Gjörðu svo vel, Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórnar tilheyrendur. Það var gert tilraun til þess að opna augu borgarstjóra meirihlutans um alvarlega fjárhagsstöðu Reykjavíkur. Skuldir samstæðunnar í heildur 390 milljarðar og sífellt aukast. Hæglega má gera ráð fyrir að skuldina fari yfir 400 milljarðar þessu ári. Meirihlutinn hafnar því að skipa fjármálastýrihóp allra flokka borgarstjórnum hagræðingar og niðurskurðaraðgerðir. Þau neita að horfast í augu við vandann. Það má túlka sem algjöra uppgjör fyrir rekstrarstöðunni. Í staðinni farið með betlistaf til ríkisins og fjármagninni reksturinn upp á fleiri tugi milljarða til að halda fjármálasökjun áfram. Í umsögn Reykjavík til Alþingis kemur fram að gera má ráð fyrir að veltufé frá rekstri verði neikvætt 2020 til 2022 og á sama tíma aukist reiknuð fjármögnunarþörf borgarsjóðs langt umfram fjárhagsáætlanir eða 39 milljarða samanlagt árið 2020 og 2021 og einnig mjög háum fjárhæðum 2022
og til 2024 eða 36,5 milljarði. Ég þarf aðeins að laga þetta, Helga, þarna tvítekið ártalið. Síðan segir, vandi snýst hins vegar ekki aðeins skammtíma fjármögnunarvanda, heldur stefnir í algjörlega ósjálfbæran rekstur til margra ára. Tilvitnun lýkur úr þessu nefndaráliti. Frekari skýringar og óþarfar, borgarstjóri hefur sjálfur gefið rekstur borgarinnar upp til ríkisins, Reykjavíkurborg er ógjaldfær að mati borgarstjóra, borgarfulltrúi Miðflokksins hefur bent á þá staðreynd engi. Ég sendi leiðrétta bókun, það er tvítekning á ártölum. Takk fyrir. Bestu þakkir fyrir það. Eru fleiri borgarfulltrúar tilbúnir með bókun? Er bókun meirihlutans tilbúin? Já, hún er tilbúin. Gjörðu svo vel, Þórdís Lóa Þórsdóttir, borgarfulltrúi. Ljóst er að heimsfaraldur COVID-19 hefur verulega á sveitarfélaginu. Tekið stíkja og samanmenna kostnaður eykst. Nú er fjárhagsáætlun 2021 5 ára áður undirbúningi þeirri vinnu leitið til fjármála ríkisins og tekið undir með að opinbera auki ekki á þann samdrátt sem nú á sér stað í samfélaginu. Talið er þjóðhagslega hagkvæmt að tryggja fjárfestingar í til uppbyggingar innviða og stefnum við að gera það með sérstaklega áherslu á grænar fjárfestingar samkvæmt græna planinu. Í forsendum fjárhagsáætlunar þrátt fyrir það að krafa 1% hagræðingu leitið til þess að styðja við velferð og menntunar og gera einungis 0,5% hagræðingarkröfu á þá þjónustuþætti. Til að halda út þeirri þjónustu fjárfestingu sem þarf, þá munu skuldir aukast það enda langt undir viðmiðum hvað það varðar. Tillaga fulltrúa Miðflokksins gengur út á að farið verði í verulega niðurskurð, svo tillaga við mótið þeim markmiðum sem ríkisstjórn og samband íslenskra sveitarfélaga lýst yfir og við erum sammála. Tillagan er því felld. Takk fyrir það, Þórdís Lóa Þórsdóttir, borgarfulltrúi. Og þá er haldið fram dagskrá umræðu samgöngusáttmála að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins er frestað. Tekið fyrir 9. mál á dagskrá. Þar undir er fundargerð borgarráðs frá 17. september. Þar undir er 27. liður framlenging á tímabundnum göngum í borginni, 30. liður gróðurhús við Tryggvagötu, síðan fundargerð 5.601. fundar borgarráðs 1. október. Þar undir annar áfangi Laugavegar sem göngum deiliskipulag, 9. liður Brynjarreitur deiliskipulag, 10. liður Flakarstígsreitur deiliskipulag, 11. liður Laugavegur Flakarstígur Grettisgata Glappastígur deiliskipulag, 13. liður viðauki við fjárhagsáætlun 2020 og fundargerð borgarráðs frá 15. október. Eru einhver borgarfulltrúar sem vilja taka til máls undir 9. lið á dagskrá? Ég bóða bara bókun undir báðum liðum 9 og 10. Lesa eftir. Bókanir þarf ekki taka til máls. Gott að vera. Er einhver sem er að biðja taka til máls? Ég var búin að óska eftir að taka til máls. Gjörðu svo vel, Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar. Ég er ljósundi fundargerð borgarráðs frá 15. október, lið 33. Þar er lögð fram fundargerð Sorpu og verið að tala um gjaldskrárbreytingar. Ég sé að formaður Sorpu er ekki á borgarstjórnarfundinum en kannski að borgarstjóri sem er í eigendahópnum að hann gæti upplýst það hvaða gjaldskrárbreytingar eru að ræða og hvers vegna þær hafa ekki verið kynntar kjörnum fulltrúum. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur hefur óskað eftir að taka til máls Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla að taka til máls undir fundargerð borgarráðs frá 17. september, 30. liður gróðurhús við Tryggvagötu. Þarna eru að fara af stað með hugmyndasamkeppni og áætlaða fjárfestingu við endurbætur upp á 4,4 milljarða sem er yfir 500.000 á fermetrin. En það sem að stingur mann mest er að það liggur ekki fyrir hverju nákvæmlega verða með starfsemi í húsinu áður en það farið í hugmyndasamkeppnina og þar vegur náttúrulega þyngst borgarskjalasafn en uppleggið eins og það kynnt er að ólíkir rekstraraðilar geti verið með sameiginleg rými eða eitthvað slíkt en frumforsenda hlýtur að vera að vita hvaða aðilar eiga að vera þarna og svo hitt ef borgarskjalasafnið á ekki verið í húsinu þá þarf að finna því annan stað en það bæði kostar peninga þá og við myndum vilja vita
hvert borgarskjalasafnið eigi að fara áður en að því úthýst með þessum hætti. Þannig að við erum ekki alveg sátt við hvernig þessu stillt upp. Þetta er líka miklu fjármagn. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og þá hefur óskað eftir að taka til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, fyrst varðandi Grófarhús að þá var þetta mikil tímamót að samþykkja að gangast fyrir hönnunarsamkeppni með endurgerð á stækkun Grófarhússins og að baki því liggur mikil og vönduð undirbúningsvinna. Hér er spurt sérstaklega Borgarskjalasafn. Það er gert ráð fyrir því í tillögunni að Borgarskjalasafn flytjist á nýjan stað. Það er bæði verið að kanna það við framkvæmdasýsluna, hugsanlega sameiginlega byggingu fyrir Þjóðskjalasafn og Borgarskjalasafn, en það eru þó til langra framtíðar, þannig að væntanlega myndi Borgarskjalasafnið ekki fara í endanlegt húsnæði strax, heldur einhvers konar millilendingu sem gæti þá verið í tengstu við núverandi húsnæði Vatnagörðum eða á öðrum stað og að þessu er unnið af hálfu eignaskrifstofu, en það eru auðvitað samkeppnin eftir og nokkur tími til stefnu, en alveg rétt hjá borgarfulltrúanum Eyþóri Laxdal Arnalds að það þarf að halda fast og vel á þessu máli því að Borgarskjalasafn er mikilvæg starfsemi en tækifærin í Grófarhúsi eru mögnuð og geta fært í raun þá starfsemi sem þar er og húsið sem alhliða menningar og mannlífshús á alveg nýjan stað. Varðandi fyrirspurn það hvenær kjörnir fulltrúar fengju innsýn í fjárhagsáætlun Sorpu að þá eru samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu að gera ráð fyrir fund í lok vikunar þar sem verið farið yfir tillögur að fjárhagsáætlunum bæði Sorpu, Strætó og slökkviliðsins og ætti fundarboð að berast innan tíðar. Þannig að stjórn félagsins er afgreiðin á eigendavettvang tillögur sínar en gert ráð fyrir því að þær verið kynnti fyrir öllum kjörnum fulltrúum á svæðinu áður. Takk fyrir það, borgarstjóri Dagur B. Eggertsson, og fleiri hafa þá ekki hvatt sér hljóðs undir þessum lið en bókanir hafi verið boðaðar og vill forseti þá ganga til þess að afgreiða þær tillögur sem þarna eru undir og verður þá fyrst greidd atkvæði 27. lið í fundargerð borgarráðs frá 17. september sem er framlenging á tímabundnum göngugötum í borginni. Framlenging á tímabundnum göngugötum í borginni. Dagur B. Eggertsson. Já. Björn Gíslason. Nei. Dóra Björt Guðjónsdóttir. Já. Jórunn Pála Jónasdóttir. Egill Þór Jónsson. Ég segi nei. Eyþór Laxdal Arnalds. Ég segi nei. Dóra Magnúsdóttir. Ég segi já. Hildur Björnsdóttir. Já, svota. Borgarfulltrúi greiðir ekki atkvæði. Aron Leví Beck. Já. Katrín Atladóttir. Já, svota. Borgarfulltrúi greiðir ekki atkvæði. Kolbrún Baldursdóttir. Ég segi nei. Elín Oddný Sigurðardóttir. Já. Marta Guðjónsdóttir. Nei. Ragnar Sigurðardóttir. Já. Sabína Leskov. Já. Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já. Alexandra Brím. Já. Skúli Helgason. Já. Valgerður Sigurðardóttir. Nei. Vigdís Hauksdóttir.
Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já. Örn Þórðarson. Ég segi nei. Kristín Soffía Jónsdóttir. Já. Pavel Bartósek segir já. Tillagan er samþykkt með 13 atkvæðum gegn 8, 2 greiða ekki atkvæði. Þá er tekið fyrir 30. liður í dagskrá í fundargerð borgarráðs frá 17. september, Grófarhús við Tryggvagötu. Ætlar forseti nú að bera þann lið upp til atkvæða. Dagur B. Eggertsson. Já. Björn Gíslason. Nei. Dóra Björt Guðjónsdóttir. Já. Egill Þór Jónsson. Nei. Eyþór Laxdal Arnalds. Dóra Magnúsdóttir. Já. Hildur Björnsdóttir. Hildur Björnsdóttir. Nei. Aron Leví Beck. Já. Katrín Atladóttir. Nei. Kolbrún Baldursdóttir. Hildur left the call. Kolbrún Baldursdóttir. Það setja hjá. Borgarfulltrúar greiðir ekki atkvæði. Elín Oddný Sigurðardóttir. Já. Marta Guðjónsdóttir. Segi nei. Ragnar Sigurðardóttir. Já. Sabína Leskopf. Já. Sanna Magdalena Mörtsdóttir. Já. Borgarfulltrúar beðin að setja sig á mute. Borgarstjórar beðin að setja sig á mute. Þá er það Alex, var ég komin á Sanna Magdalena Mörtsdóttir aftur fyrirgefðu. Já. Já, Alexandra Brím. Já. Skúli Helgason. Já. Valgerður Sigurðardóttir. Nei. Vigdís Hauksdóttir. Nei. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já. Örn Þórðarson. Nei. Kristín Soffía Jónsdóttir. Já. Pavel Bartósek segir já. Má ég koma með tillögu forseti að 8. til 11. liðir verði bornir upp saman. Það er allt svo svipið mál. Borist hefur tillaga að 8. til 13. Afsakið forseti Forseti helst fyrst lesa upp úrslit þeirra atkvæðagreiðslu sem lokið er. Það er tillagan í 30. lið er samþykkt með 13 atkvæðum gegn 9, 1 greiðir ekki atkvæði. Fram er komin og bókun hefur verið boðið. Fram er komin tillaga að líður 8 til 11 sem allir snúa að Laugavegi sem göngugötu og tengdum málefnum verði bornir saman í einu lagi. Eru borgarfulltrúar sáttir við það? Er einhver sem er á móti þeirri tillögu? Ég held að sé alltaf lagi. Svo verðist ekki vera forseti þakkar þessa tillögu að stytta tíman með þessum hætti. Þannig að hér er þá borin upp 8. til 11. liður í fundargerð borgarráðs 1. október til þá samþykktar synjunar. Dagur B. Eggertsson. Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Hann segir já. Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri segir já. Björn Gíslason. Borgarstjóri segir nei. Dóra Björt Guðjónsdóttir. Já. Egill Þór Jónsson. Nei. Eyþór Laxdal Arnalds. Ég segi nei, ég ætla að gera grein fyrir atkvæðar að þessi breyting sem varðar deiliskipulagsverkin, bara að þau er eitthvað sem við gerum ekkert ágreiningum, en ég Já. Borgarfulltrúi segir nei. Dóra Magnúsdóttir. Ég segi já. Hildur Björnsdóttir. Greiða ekki atkvæði.
Aron Leví Beck. Aron Leví Beck, borgarfulltrúi. Já, ég segi já. Katrín Altárdóttir. Greiði ekki atkvæði. Kolbrún Baldursdóttir. Segi nei. Elín Oddný Sigurðardóttir. Segi já. Marta Guðjónsdóttir. Nei. Ragna Sigurðardóttir. Já. Sabína Leskopf. Segi já. Sanna Magla Mörtsdóttir. Já. Alexandra Brím. Já. Skúli Helgason. Segi já. Borgarfulltrúi segir já. Valgerður Sigurðardóttir. Nei. Vigdís Hauksdóttir. Nei. Þórdís Lóa Þórðardóttir. Ég segi já. Örn Þórðarson. Segi nei. Kristín Soffía Jónsdóttir. Já. Pavel Bartósek segir já. Tillagan samþykkt með 13 atkvæðum gegn 8, 2 greiða ekki atkvæði. Þá tekin til í 13. liður í fundargerðinni sem viðauki við fjárhagsáætlun 2020 og hyggst forseti nú bera hann upp til atkvæða. Dagur B. Eggertsson. Getur endurtekið atkvæði, Kristína? Hvað hún er? Nei, hvað hún er? Já, atkvæðagreiðslan viðauka við fjárhagsáætlun 2020. Já, sannarlega, já. Já. Borgarstjóri segir já við viðauka við fjárhagsáætlun 2020. Björn Gíslason. Sitt já. Borgarfulltrúi greiðir ekki atkvæði. Dóra Björk Guðjónsdóttir. Nei, stjórn já. Borgarfulltrúi segir já. Jórunn Pála, nei, Egill Þór Jónsson. Sitt já. Eyþór Lars Arnalds. Eyþór Lars Arnalds. Sitt já. Forseta. Borgarfulltrúi greiðir ekki atkvæði. Dóra Magnúsdóttir. Ég segi já. Hildur Björnsdóttir. Greiði ekki atkvæði. Greiðir ekki atkvæði. Aron Leví Beck. Ég segi já. Borgarfulltrúi segir já. Katrín Atladóttir. Greiði ekki atkvæði. Kolbrún Baldursdóttir. Greiði ekki atkvæði. Borgarfulltrúi greiðir ekki atkvæði. Elín Oddný Sigurðardóttir. Já. Borgarfulltrúi segir já. Marta Guðjónsdóttir. Sitt já. Borgarfulltrúi greiðir ekki atkvæði. Ragna Sigurðardóttir. Já. Borgarfulltrúi segir já. Sabína Leskopf. Já. Borgarfulltrúi segir já. Sanna Magla Mörtsdóttir. Já. Borgarfulltrúi segir já. Alexandra Brím. Ég segi já, en ég bendi líka Dóru Vagnarssdóttur á og hún alltaf mjút og þess að heyrðist alltaf svona bergmál hjá öllum hinum. Já, borgarfulltrúi segir já. Skúli Helgason. Já. Valgerður Sigurðardóttir. Greiði ekki atkvæði. Borgarfulltrúi greiðir ekki atkvæði. Vigdís Hauksdóttir. Sitt já. Borgarfulltrúi greiðir ekki atkvæði. Þórdís Lóa Þórðardóttir. Já. Örn Þórðarson. Greiði ekki atkvæði. Borgarfulltrúi greiðir ekki atkvæði. Kristín Soffía Jónsdóttir. Já. Og Pavel Bartósek segir já. Tillagan samþykkt með 13 atkvæðum, 10 greiða ekki atkvæði. Hafa bókanir verið boðaðir undir þessum lið og nú færi á að lesa þær upp. Já, ég get gert það. Gjörðu svo vel. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Já, þetta deiliskipulag Laugavegar og nágrennis. Ég ætla að byrja þar. Fulltrúi Flokks fólksins getur ekki stutt deiliskipulag Laugavegar og nágrenna Reykja vegna þeirrar atferðafræði sem meirihlutinn í borginni hefur notað og ekki síst vegna vanvirðingar sem hagaðilum svæðisins hefur verið sýnd í gegnum allt skipulagsferlið. Margsinnis var beðið að ekki verði lokað alfarið fyrir umferð að minnsta kosti að ákveðni götur bútarinn opnaðar aftur eftir sumarlokun eins og lofa var. Eins og göngugötur geta verið skemmtilegar ríki umferðsátt þá umlykur þessar skuggi, vonbrigða og reiði.
Það sem eftir situr galtómur miðbær með 10 lausra rýma sem ekki hægt að kenna COVID alfarið Og ég reikna með líka viðauka við fjárhagsáætlun 2020 lagt til að fjárheimildir velferðarsviðs hækki 20,3 milljónir vegna tilraunaverkefnis sem frístund í Breiðholti. Verkefnið ætti auðvitað að ná til allra hverfa og vera varanlegt ef ekki á mismuna börnum. Það eru fátæk börn í öllum hverfum. Skilyrði fyrir að námskeið þurfa að vera í 10 vikur til að nota frístundakort ósanngjarnt. Og svo aðalskipulag Reykjavíkur 2010-2030 leggja á hraðbraut þvert yfir Vatnsendahvarf sem eyðileggja mun eitt helsta náttúrulífs- og útsýnissvæði Reykjavíkur. Hægt að þyrma hæðinni með því að tengja Arnarnesveginn inn í Tónahvarf og gera hringtorgu við Breiðholtsbrautina, Vatnsendahvarfsbrautina en á það ekki hlustað. Bestu þakki fyrir það og þá eru fleiri sem vilja taka til máls til þessu bókun undir þessum lið. Forseti, ég sendi efnislega bókun bara sem ég var búin að lesa upp í borgarráð og skipulagsráði þannig það ekki meira frá mér. Já, ég átti þetta að lesa fyrir Sjálfstæðisflokk varðandi gróf. Takk. Bókun var send og hljóma svona, svo virðist sem margir lausar endar sig á tillögunni, lykilforsendur vantar, meðal annars liggur ekki fyrir hvert borgarskjalasafn fer. Nauðsynlegt að grunnforsendur liggi fyrir í þessu stóra verkefni, en endurbæturnar eiga að kosta 4,4 milljarða samkvæmt frumkostnaðaráætlun eða 590.000 krónur á fermetri vegna endurbóta. Ljóst að kostnaður við flutning borgarskjalasafns þó ekki inn í þeim tölum. Rétt væri að ljúka þarfagreiningu á áður en farið af stað með hönnunarsamkeppni verkefnið. Takk fyrir það og eru þá fleiri sem vilja lesa upp bókun við þessu lið? Meirhlutinn ætlar að lesa bókun Reykjavík. Gjörðu svo vel. Þórdís Lóa Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Fram kemur í meirihluta flokkanna sem mynda meirihluta borgarstjórn. Við ætlum að gera Laugaveginn að göngugötu allt árið og fjölga göngusvæði með kosinni. Það á því ekki að koma og vart að verið sé að hringta því í gang. Kannanir sýna að meirihluti Reykvíkinga jákvæður gagnvart göngugötum og að eftir því sem íbúar heimsækja svæðina því jákvæðir þeir gagnvart þeim. Takk fyrir það, Þórdís Lóa Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Og eru þá ekki fleiri sem hafa óskað eftir að taka til máls undir þessum lið og þá farið í 10. lið á dagskrá sem fundargerð forsætisnefndar frá 5. október, fundargerð forsætisnefndar frá 15. október og þar undir þarf að samþykkja sérstaklega 3. lið sem breyting og samþykkt fyrir mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráð. Fundargerð mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs frá 8. október, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 12. október, fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 7. og 14. október, fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 13. október og fundargerð velferðarráðs frá 7. október. Orðið laust og til máls tekur Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, ég með bókun undir uppfærslu á samþykktum mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs. Hér verið að breyta samþykktum í samræmi við samþykkt borgarráðs sameiningu eftirlits eininga Reykjavíkurborgar og verið að ávarpa þá þætti sem tengjast umboðsmanni borgarbúa og mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráði. Þegar breytingarnar voru kynntar á sínum tíma lagði fulltrúi sósíalista áherslu á mikilvægi þess að tryggja að það verði auðvelt og aðgengilegt fyrir borgarbúa að leita til umboðsmanns borgarbúa með mál en hingað til hefur hann verið með sérrými á Tjarnargötu. Í sameiningu eftirlitseininga um 3 mikilvæga þætti að ræða, umboðsmann borgarbúa, innriðendurskoðun og persónuverndarfulltrúa og mikilvægt að útfæra framtíðartilhögun þannig að innleiðingin verði borgarbúum fyrir bestu. Takk fyrir það. Vilja fleiri borgarfulltrúar taka til máls undir þessum lið? Svo vilt þú lesa hann upp núna? Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir. Já, ég get það. Það fundargerð mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs. Flokkur fólksins lagði til að Reykjavíkurborg ráðist í átak gegn hættulegu húsnæði í borginni með áherslu á að efla brunavarnir í eldri húsum borgarinnar og aukið eftirlit með ósamþykktu íbúðarhúsnæði. Í svörum hefur komið fram að lagaheimildir skortir sem alvarlegt, að borginni snýr ákveðinn veruleiki
vitneskju og meðvitund að því erfiðari sem húsnæðismarkaðurinn fátæku fólki aukast líkur þess að fólk finni sér skjól í ósamþykktu og hættulegu húsnæði. Og í fundargerð skóla- og frístundaráð var stofnuð framtíðarhóps í menntamálum sem fjalla á að minnstakosti meðal annars álitamál og umbótaverkefni í skóla- og frístundastarfi án efa hið mesta þarfarþing. Ég vil að eitthvað komi út úr slíkri hópinu annað en orð á blaði. Stuttir í næstu PISA-könnun bregðast verður við versnandi árangri barna í lestri, aðeins tæp 61% lesa sér til gagns. 2019 er 65%, 2018 samkvæmt lesskilunarprófi sem notað hefur verið í áratug. Hringlandaháttur með lestraraðferðir. Önnur hljóðaaðferðin gagnreynd en árangur hinnar byrjendalæsis dregin í efa af ýmsum fræðingum. Í sérkennslumálin vantar heildstæða stefnu og flokkum fólksins lagt til að endurskoðun gera úttekt á sérkennslumálin. Á vakt þessa og síðasta meirihluta hefur ekki tekist að greina rót vandans. Og ég á eftir að lesa síðan eina aðra að minnstakosti bókun undir öðrum lið, undir lið 4. Viltu ég gera það núna? Ég á eftir að senda hana. Það bara ágætt, borgarfulltrúi. Auðvitað styður borgarfulltrúi Flokks fólksins þessa tillögu og hún þetta neyslurímið. En þetta tillaga sem Flokkur fólksins lagði fyrir borgarstjórn 20. nóvember 2018 en sem meirihluti felldi þá. Hún hljóðaði svo lagt til að velferðarsvið verði falið að ganga til viðræðna við heilbrigðisráðuneytið sameiginlegan rekstur og neyslurými í Reykjavík. En þá var öldin önnur hjá meirihlutanum því tillögunni var hent út eins og hverju öðru úrkasti með þeim orðum. Það hafi verið skýr afstaða borgar og upphafi að heilbrigðisþjónustu sé að ræða sem eru ábyrgð ríkisins, Reykjavíkurborg veitir notendur þjónustu og félagslega þjónustu út úr stuðning. Tilvitnun lýkur. Nú ástæða fyrir að breytt eins og hendi sé veifað. Borgarfulltrúi Flokks fólksins lagði áherslu í tillögu sinni árið 2018 að mjög brýnt var að opna rými í Reykjavík til að þjónusta þennan afar viðkvæma hóp þar sem vímuefnanotendur geti komið í hreint og öruggt athvarf, haft aðgang að heilbrigðisþjónustu og jafnframt fengið aðra aðhlynningu sem þeir þarfnast með skaðaminnkun og mannúð að leiðarljósi. Sama ár þann 10. ágúst lagði fulltrúi Flokks fólksins fram tillögu í velferðarráðið að hugtakið utangarðsfólk verði ekki notað frekar hjá velferðarsviði og velferðarráði borgarinnar. Sú tillaga varð hins vegar að veruleika og því ber að fagna. Ég standi þetta núna. Já. Eru fleiri með bókanir undir þessum lið? Svo verðist ekki vera og þá hægt að ganga til þess að afgreiða breytingu á samþykkt fyrir mannréttinda og nýsköpunar og lýðræðisráð. Óskað að fari fram atkvæðagreiðsla þá tillögu eða getur forseti litið svo á að hún sé samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Óskað eftir atkvæðagreiðslu tillöguna? Svo verðist ekki vera og forseti lítur þá svo á að tillagan breytingu og samþykkt fyrir mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráðs sé samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá hafa forseta borist tvær óskir að taka tvær óskir afbrigði á dagskrámáli. Fyrst tillaga að taka inn á dagskrá fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 22. september og fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 30. september sem lagðar voru fram á fundi borgarstjórnar 7. október síðastliðinn. Forseti vill aðeins útskýra hvað þar á ferðinni, að þar var auðvitað að ræða fund þar sem öllum málum á dagskrá var frestað, strangt til tekið samkvæmt samþykktum. Þá nóg að leggja fram fundargerðir þó svo að þeim sé síðan frestað, þá hefur skyldu við að upplýsa borgarstjórn fullnægt. En auðvitað var það þannig að í ljósi umræðunnar og frestun allra mála þá gafst borgarfulltrúum sem vildu þá bóka við þessa fundargerð ekki færi á því að bóka á þeim fundi og því lítur forseti svo á að það sé í anda þess samkomulags sem náðist fundarfrestun að leyfa þess að taka inn þessi mál á dagskrá svo sá borgarfulltrúi sem við óska eftir að geta bera bókun við þeim liðum geti gert það. Þannig að forseti lítur á svo að slík afbrigði séu samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Ég með bókun takk. Já, augnablik.
Bara, já, því báðum orðið, Pavel, bara, Forseti, hérna, er þetta þá bara verið að leggja fram þessar fundargerðir, það er ekkert verið að taka efnislega til afgreiðslu? Nei, það er ekkert í þessum fundargerðum sem kallar á efnislega afgreiðslu, hún hefur farið fram, en borgarfulltrúi Flokks fólksins óskaði forseta að þær var lagðar fram nýju svo borgarfulltrúi geti bókað við þær afgreiðslur. Við gerum ekki athugasemd við það. Takk fyrir það. Þá eru þær lagðar fram að nýju og gef ég orðið til borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttur. Já, ég er með bókum við umhverfis- og heilbrigðisráð 39. Í umsagnir vísaði í útboð sem átti að fara fram í september 2020 og ljúka til varpfugla næsta vor. Samkvæmt útboði á verktaki að gera tjarnir og loka skurðum, en ekki sagt hvernig móta á landi. Það er ekki sama hvernig tjarnir eru gerðar, til dæmis skiptir máli hvort hólmi er í tjörninu og hvort hún sé nógu stór til að veita fuglum vernd. Það var erfitt að tegundagreina votletisplöntur hávetur og þar að leiðandi er ekki hægt að taka tillit til mikilvægra tegunda. Skynsamlegra væri að fresta verkinu og unnið verði í vetur áætlun endanlegt útlit og þá metið að það gagni framkvæmdi verði með tilliti til verndar lífríkis. Verkið mætti síðan vinna með sóma veturinn 2021 til 2022 og skóla- og frístundaráð 22.9. Með ákvörðun breyting á viðmiðunarstundaskrá er verið að bregðast við versnandi árangri barna í lestri, Grunnskóla Reykjavíkur. Lesskiminn 2019 sýnir að 61% nemenda lesið til gagns en 2018 gátu 65% lesið sér til gagns. Hringlandaháttur með lestraraðferðir. Önnur hljóðaðferð er gagnrýnd en árangur hinnar byrjandalæsis er dreginn í efa ýmsum fræðingum. Skóla- og frístundaráð hefur ekki tekist að ná markmiðum sínum í lestrarkennslu. Bestu þakkir fyrir það. Forseta hefur einnig boðist ósk frá borgarfulltrúum Sjálfstæðisflokksins að taka á dagskrá kosningu endurskoðunarnefnd annars vegar og kosningu innkaupa og framkvæmdaráð hins vegar. Forseti metur það svo að sé ekki einhugur þessar dagskrártillögur og myndi ekki leggja til að vera samþykktar, en forseti skilst svo á að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins óski eftir að þær verði teknar til að sú afgreiðslu afbrigði verði tekin til afgreiðslu. Er það ekki rétt skilið hjá forseta? Jú. Verða þá afbrigðatillögurnar bornar upp. Dagur Beggjason. Hann segir nei. Björn Gíslason. Já. Dóra Björt Guðjónsdóttir. Nei. Jórunn Pála Jónasdóttir. Nei. Eyþór Jónsson. Já. Eyþór Laxdal Arnalds. Já, sjálfsögðu. Dóra Magnúsdóttir. Nei. Hildur Björnsdóttir. Já. Aron Leví Beck. Nei. Katrín Alladóttir. Ég segi já. Kolbrún Baldursdóttir. Ég segi já. Elín Oddný Sigurðardóttir. Nei. Borgarfulltrúi segir nei. Marta Guðjónsdóttir. Ég segi já. Ragna Sigurðardóttir. Ég segi nei. Sabína Leskopf. Ég segi nei. Sanna Magdalena Mörtsdóttir. Já. Borgarfulltrúi greiðir ekki atkvæði. Alexandra Brím. Ég segi nei. Skúli Helgason. Segi nei. Valgerður Sigurðardóttir. Já. Vigdís Hauksdóttir. Fyrirgefðu forseti, þetta bar svo brátt að þú gafst ekki tækifæri að ræða þetta en óbúslega er hissa á því að sé verið að fella hér tillögur afbrigði. Því yfirleitt er alltaf bara samkomulag það að koma málum á afbrigði. Ég segi að sjálfsögðu já við þessu. Ég veit ekki hvað máli snýst en ég heyrði að þetta verið eitthvað kosninga. Þetta er mjög einkennilegt. Borgarfulltrúi segir já, það er ekki gefið færi á umræðum hér. Dagskrártillögur teknar til afgreiðslu án umræðu. Þórdís Lóa Þórsdóttir. Ég segi nei. Örn Þórðarsson. Ég segi já, þetta er ótrúlega furðulegt mál hjá okkur, alveg ótrúlega. En ég segi já, ég vilja taka þetta með afbrigðum. Kristín Soffía Jónsdóttir. Nei. Pavel Bartónsson segir nei. Það voru 12 atkvæði sem kusu gegn tillögunni, 10 sem kusu með henni og 1 sem greiddi ekki atkvæði. Tillagan þarf 2/3 atkvæða greiðsla, 2/3 þess að verði tekin á dagskrá með afbrigðum. Það náist ekki svo til hann ekki tekin inn á dagskrá með afbrigðum.
Ég óska eftir að taka til máls og búinn að senda skilaboð forseti út af fundarstjórn. Óska eftir að taka til máls undir fundarstjórn forseta? Gjörðu svo vel, borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, þetta er fyrsta sinn sem ég man eftir því að það sé ekki fallist á að flokkur geti skipt fólki inn eða kosið sitt fólk í nefnd. Hér er verið að hindra það að við fáum að setja okkar fulltrúa inn í nefnd og annar varamann inn í aðra nefnd. Við höfum alltaf fallist á alla breytingar sem hafa komið með litlum fyrirvara hjá meirihlutanum og talið það bara svona í raun og veru lýðræðislega skyldu okkar að flokkar geti manna nefndirnar í borgarstjórn, það segi hjá borginni. En þetta er alveg nýtt og ég eiginlega fer fram á rökstuðning af hverju teljið það nauðsynlegt að koma í veg fyrir að stærsti flokkur á borgarstjórn geti mannað endurskoðunarnefnd. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal. Þá hefur óskað eftir að taka til máls fundarstjórn forseta, Marta Guðjónsdóttir. Já, forseti og ágætu borgarfulltrúar, mér finnst það með ólíkindum hvernig þetta mál er afgreitt og ég tek undir með borgarfulltrúa Eyþór Laxdal að þetta er sennilega bara einsdæmi að það sé ekki tekið inn með afbrigðum þegar flokkar vilja skipta út fulltrúum í nefndir og það þarfnast verulegs rökstuðnings og ég óska eftir því að þið komið með þann rökstuðning. Það hljóta líka baki mjög veigamiklar ástæður fyrir því að þið hafnið því að taka þetta máli. Til máls tekur fundarstjórn forseta Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þessi umræða hefði nú kannski betur farið fram bara í góðu tómi fyrir þennan fund og mjög óheppilegt að komið fram svona seint beiðnu að einstaklingur taki sæti í endurskoðunarnefnd sem nýbúinn er að segja sig úr henni vegna þess að hann treysti sig ekki til þess að starfa í nefndinni ef að farið yrði að viðurkenndum alþjóðlegum reikningsskilareglum. Endurskoðunarnefnd er sett á fót til þess að sem undirnefnd borgarráðs til þess að auka traust á reikningsskilum og endurskoðunarvenjum og þar er skipað fagfólk. Það er eins og að gerð svo undantekning þó að það kom ekki beinlínis fram í samþykktum að stærsti minnihlutaflokkurinn gæti tilnefnt fagmann fyrir sína hönd inn í endurskoðunarnefndina bara til þess að auka enn frekara traust á hennar störfum. Það fór nú bara svona. Mér finnst satt að segja furðuleg vending að ætla að skuttla nafni sem er nýfarið út úr nefndinni 5 mínútum fyrir fund í hatt og ætlast til að segja séu samþykkt afbrigði án þess að þetta sé rætt á einhverjum vettvangi áður. Þannig að það er langbest að hafna þessum afbrigðum, það hefur verið gert og við getum tekið umræðu það hvers eðlis endurskoðunarnefnd er og hvernig er rétt að skipa í hana, hvort að þar sé rétt að breyta einhverju og kalla eftir tilnefningum frá samtökum löggiltra endurskoðenda eða eitthvað slíkt, en það gengur ekki að flytja pólitísk átök og eitthvað slíkt inn í endurskoðunarnefnd. Til þess var hún aldrei hugsuð og það er bara algjör misskilningur á hlutverki endurskoðunarnefndar. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta Örn Þórðarson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Já, ég skal viðurkenna það að þetta komur á óvart. Það komur svo sem á óvart að þessi afbrigði yrðu sett á dagskrá, en mér fannst nú bara eðlilegt að verða í því. Þetta var ósköp einföld beiðni. Þarna er fulltrúi okkar í endurskoðunarnefnd að ræða og það er sem búin að færa léttvægan rökstuðning fyrir því og ég ætla þó ekki að fara að óska eftir einhverju frekari rökstuðning, en auðvitað er þetta mjög sérstakt að það skuli vera komið í veg fyrir það að við fáum að skipta út hverja svo sem ástæðurnar eru fyrir því að við kjósum að skipta út okkar fulltrúa í endurskoðunarnefnd. Og ég held að sé alveg alrangt að þetta sé til þess að auka traust á borgarstjórn eða stjórnmálum eða stjórnmála fólki.
eða endurskoðunarnefnd að koma í veg fyrir það að við getum fengið að skipa þann fulltrúa sem við kjósum að skipa. Þannig að ég bara verð að viðurkenna það eins og ég sagði í atkvæðagreiðslunni. Ég á bara ekki til orð. Það er mig gott dagur. Takk. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, fundarstjórn forseta býst ég við. Ég bið fólk að taka til máls að biðja orðið undir þeim lið að því að mælið skal ekki opinn. Gjör svo vel. Takk, forseti. Ágæta fundarstjórn, fundarmenn, ég eiginlega alveg gjörsamlega bita á þessu. Ég hef aldrei orðið var, þetta er aldrei gerst áður, ég man eftir að þetta sé gert með þessu mætti eins og meirihlutinn er að koma fram. Þetta er valdníska eins og sé á verstu gerð. Að fara, þessi beiðni þessi skipti kom á fimmtudaginn, strax reyndar held ég skilst mér eftir forsætisnefnd. Þannig að þetta má segja að þetta kemur ekkert of seint, þannig þetta er margoft verið gert og ég bara ítreka að þetta er bara eitthvað, nú erum bara komin að finnst mér á nýtt plan. Valdníslan er þvílík. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Já, ágæti forseti og borgarstjórn og ágætu tilheyrendur, ég bara tek hér undir með öðrum. Ég átta mig ekki hvað í gangi, Reykjavíkurborg þarf að vinna eftir stjórnsýslulögum og það eru ótal skipti sem að borgarstjórn hefur veitt afbrigði, eins og ég sagði líka í atkvæðaskýringu þarna áðan að það er samkomulag það í þinginu, sama hver situr í ríkisstjórn, að ef það þarf að taka mál inn með afbrigðum eða eitthvað annað þá er það gert. Það er það bara svona heiðursmanna samkomulag. En náttúrulega borgarstjóri náttúrulega er komið niður í sinn pólitíska pitt að venju og er búinn að bera margoft á borð óhróður þennan mann sem umfjallar og það er bara greinlegt að hann vill ekkert að þessi faglegi maður sem er bæði löggiltur endurskoðandi og lögmaður komið þarna að rekstri borgarinnar að hafa eftirlit með gjörðum hans í ráðhúsinu. Þetta er hreint með ólíkindum að Sjálfstæðisflokknum sé neitað það að skipta sína fulltrúa í þessari endurskoðunarnefnd og í kjölfarið innkauparáði. Ég get ekki skilið hvernig forseti getur hafnað þessu og rofið þar með þetta samkomulag sem er alltaf á þann hátt að við höfum greitt atkvæði með afbrigðum. Bæði varðandi mál, einu sinni tókum við nú inn mál að mig minnir varðandi COVID með afbrigðum til þess að gefa funda. Það var nú bara síðasta borgarstjórnarfundi sem var frestað. Við gáfum þau afbrigði án þess að segja múkk eða andmæla því, en svo þegar þetta snýra einhverjum óþægilegum máli á borgarstjóra, þá er allt í einu meirihluti komið neitunarvald. Vitið það, þessi fundur í dag var tilraunafundur á netinu, þessi fundur í dag er meirihlutanum ekki til sóma, hvernig bæði búið að tala til okkur nú þetta ofbeldi, þetta fundarofbeldi, þessi valdbeiting að neita Sjálfstæðisflokknum það að skipta aðilum út í nefndum sínum. Þetta er hneyksli. Þá tekur til máls fundarstjórn forseta síðara sinni, Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Já, takk fyrir forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Við erum með bókun í málinu, ég ætla bara að lesa hana, en ég er mjög hissa á öllu þessu sérstaklega röksemdafærslunni sem stenst akkúrat enga skoðun. Í fyrsta lagi er hefð fyrir því að við tökum hérna inn á afbrigðum breytingar í nefndum, við höfum gert það. Í öðru lagi þá er það rangt sem að borgarstjóri hélt það fram að beiðnin hefur komið seint fram og kom einmitt frekar snemma fram. Yfirleitt er dagskráin afgreidd á föstudegi af forsætisnefnd, en við féllumst á að halda forsætisnefndarfundinn á fimmtudegi og beiðnin kemur fram á fimmtudegi. Þannig að hún kemur raun og veru fram degi áður en vant að taka fyrir dagskrá borgarstjórnar, degi fyrir föstudag. Þannig að það er bara rök sem ekki halda vatni. Það virðist eitthvað annað búið þarna baki og ég hef ekki trú á því að borgarstjórnar meirihlutin geti gert neitt annað heldur en að tefja þá þessa skipan í endurskoðunarnefnd. En það eina sem kemur þá út úr því er það að meirihlutin auglýsir það að hann er eitthvað hræddur við það að fá okkar mann inn í endurskoðunarnefnd. Það er í gangi álitamál
ýmislegt og þau í gangi. Og það ýmislegt sem gerst milli þess fundar þegar að okkar fulltrúi sagði sig frá nefndinni og núna að koma aftur inn. Og við myndum alveg vilja ræða það efnislega. En ég bara að ræða hérna fundarstjórnina og ég bara leysi miklu vonbrigðum með þessa valdníðslu sem að kemur fram hérna og ég vona að þetta kom aldrei aftur fyrir í borgarstjórn. En ég þess að konuna, með leyfi forseta, fulltrúar Sjálfstæðisflokksins lýsa yfir furðu sína á því að meirihlutinn reyni að koma í veg fyrir að stærsti flokkurinn fái að manna endurskoðunarnefnd. Hefð fyrir því að breytingar í nefndum séu teknar fyrir í borgarstjórn. Þá var þessi beiðni send á 50 og sá rökstuðningur að beiðnin hefði komið seint stendur enga skoðun. Það eru hreinar rangfærslur. Venja hefur verið að forsætisnefnd afgreiði dagskrá borgarstjórnar á föstudegi. Beiðnin var því send degi fyrir að vant er. Það er mikilvægt að meirihlutinn fái að skipa sinn fulltrúi í endurskoðunarnefnd borgarinnar en þeir eru stór efni undir í þeim málum sem heyra undir nefndina. Forseti, ég ætla að óska eftir því í fundargerð ég taki undir með áliti Sjálfstæðisflokksins, bókun Sjálfstæðisflokksins. Á ég skila formlega erindi eða? Það færi vel á því að slík bókun send til ritara. Forseti vill aðeins bregðast við því sem hér hefur komið fram í umræðinni. Það er rétt að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að taka þessi umrædda kosningar á dagskrám afbrigðum kom á 50 degi. Það skal hins vegar líka viðurkennast að sú beiðni var ekki framsend á alla borgarfulltrúa. Þannig að það voru ekki allir borgarfulltrúar sem vissu af umræddri ósk að taka hlutin á dagskrá. Nú liggur það þannig fyrir að samkvæmt fundarsköpum borgarstjórnar og samþykktum þá skal ekki taka málum á dagskrá nema fyrir því sé aukin meirihluti. Forseti kannaði hug á þessu máli og kom að ljós nú á fundunum að það væri ekki aukin meirihluti fyrir því að taka máli á dagskrá og ræði það enda til við fulltrúa Sjálfstæðisflokksins að það yrði ekki haldið áfram með það að taka málin á dagskrá með afbrigðum vegna þess að forseti vildi hugsanlega forðast á umræðu sem hér er, það sem efni tillögurnar síðan dregið fram og það rætt að því að forseti telur að þessi mál megi vel leysa í sátt og samleiti. Þannig að það er líka þannig sem forseti taka fram að forseti hefur í samtölum sínum við borgarfulltrúa jafnvel meirihluta neitað það að taka inn á dagskrá mál eða hann hefur orðið þess áskynja að það sé ekki fullkomið sátt það að gera það eftir að málin hafi komið fram. Þannig að þó svo hafi ekki endilega komið til þess í atkvæðagreiðslu að mál falli í ágreiningi hvort að afbrigðin séu, þá þýðir ekki að ekki á þetta ákvæði hafi verið reynt með einhver öðru hætti. Það reynir á það með hætti að venjulega, þá er ekki áskrift eftir afbrigðum ef að einhvers konar deila er það hvort að það sé einhugur í borgarstjórnum að taka mál á dagskrá afbrigðum eða ekki. Getur nefnt dæmi það? Forseti getur vel nefnt dæmi það við borgarfulltrúa ef hann óskar þess að gera það en vill ekki gera það hér á þessum opna fundi. Þannig að þetta er þá niðurstaða forseta og niðurstaða fundarins sem hún og það hafa verið boðaðar bókanir og ein þeirra hefur verið lesin og nú gefst færi á að lesa þær bókanir sem eftir eru á fundinum. Að lesa. Gjör svo vel, Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Þetta undir lið 2 ferðamálastefnu Reykjavíkurborgar. Líkt og fram kemur í ferðamálastefnu er ferðaþjónustan skila miklum tekjum til fyrirtækja, einstaklinga og eins opinbera. Fulltrúi sósíalista ítrekar ástæðu þess að ferðaþjónustan gat vaxið og dafnaði vegna vinnuframlags fjölda starfsfólks. Það er mikilvægt að þegar að og ef það kemur að endurreist ferðaþjónustunnar á sama skala og áður var, sendir Reykjavíkurborg frá sér skýr skilaboð með eftirsóknarversi fyrir það starfsfólk að vinna innan ferðamálageirans. Efnahagslegur ávinningur af ferðamanna iðnaðinum skilaði sér ekki hlutfallslega til þeirra sem byggðu upp greinina og mikilvægt er að þeir þættir sem nefndir eru í ferðamálastefnu varða atvinnulíf fara fram á forsendu þeirra sem muni koma til með að byggja upp ferðamálagreinina. Sem dæmi má nefna hótelum nýtingar til án verkafólks og rödd þeirra er mikilvæg festu þeirra þáttar sem hér eru nefndir. Hvað varðar innleiðingu þeirra þáttar að tengjast íbúum borgarinnar er mikilvægt að þeim verði gert kleift að taka sem mestan þátt við útfærslu þáttarna sem nefndir eru. Ég man ekki hvort að ég las við
úttekt á kynbundnum mun. Mér minnir að ég hafi lesið það en ég ekki viss. Að ég að lesa aftur eða? Yes. Forseta minnir að borgarfulltrúi hafi lesið þá bókun. Já, mér minnir það líka. Herru, þá það bókun við lið 5 umræðum tilraun samtaka sjálfstætt starfandi skóla til félagslegra undirboða. Leitast var við að fá fram umræðu tilraun samtaka sjálfstætt starfandi skóla til félagslegra undirboða í kjarasamningsviðræðum við Eflingu. Það tókst ekki. Skilaboðin voru á þann veg að þessi mál ætti ekki heima inni á borði borgarstjórnar. Sjálfstætt starfandi skólar í Reykjavík fá greitt framlag úr borgarsjóði og þegar tillögur kjaraskerðingar eru lagðar fram ekki hægt að líta undan. Þá held ég að ég sé búin að lesa allt. Já, þá þetta komið. Takk fyrir það. Sanna Magdalena Marsdóttir, borgarfulltrúi. Augnablik. Nú, forseta reiknast ekki sem að neina bókarinn sé eftir ólesnar. Við ólesnar einhverjar bókanir allavega. Já. Og skal ég lesa þær bara þannig eða það er verið að skoða eitthvað? Já. Forseti gerir stutt 3 mínútna hlé á fundi.
Fundið er framhaldið í borgarstjórn Reykjavíkur. Fleira liggur ekki fyrir þessum fundi og Forseti. Það er eftir að lesa. Eftir að lesa bókun. Já. Ok, fyrir Forseti. Já. Óska eftir að gera athugasemd við fundarstjórn. Þetta. Hver er að tala? Egill Þór Jónsson. Gjörðu svo vel, viltu taka það mál sem fundarstjórn forseta? Já, örstutt. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég verð eiginlega að gera athugasemd við orð borgarstjóra sem í að því að hér væri Sjálfstæðisflokkurinn að skipa pólitískt í endurskoðandanefnd en ætla að vekja athygli á því að þessi einstaklingur er hæstaréttarlögmaður, hann er með MBA-próf, hann er endurskoðandi, hann er sérfróður í endurskoðanamálum og hefur verið margoft dómskvaddur matsmaður í endurskoðandamálum. Þannig að hér er mjög hæfur einstaklingur á ferð og það er mjög leitt að sjá hvernig þetta mál er að þróast en ég vona að meirihlutinn sjái nú sóma sinn í að hugsa þetta mál og þetta er bara miður að sjá hvernig hefur farið fyrir í þessum málum og sjá hvernig þessi fundur enda. Þetta er rosalega leiðileg valdníðsla hér á ferð. Takk fyrir. Takk fyrir það, borgarfulltrúi Egill Jónsson og forseti vill einmitt taka undir að það fer þetta ekki vel á því og að ræða svona með þessum hætti kannski að efni sem hér liggur fyrir, að því að oftast nær þá getum við náð góðri sátt bara þá skipanir og kosningar sem eiga sér stað í borgarstjórn og forseti óstaðist af umræða myndi fara á þetta flug ef þetta er í niðurstaðan. Þannig að forseti lagði til að málið er niður frestað en svo fór sem fór. En þá er óskað eftir að taka til máls fundarstjórn forseta Daða B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla ekki að lengja þessu umræðu mikið en við erum að ræða hér endurskoðunarnefnd. Ég hef ekki séð og það hefur mér að vitandi ekki verið lögð fram yfirlýsing neins úr endurskoðunarnefnd að viðkomandi vilji víkja úr henni. Þannig að það sem þarf að gera í þessu máli er að fara yfir það hvort að borgarstjórn sé yfirleitt heimilt þegar óháða nefnd eins og endurskoðunarnefnd er að ræða að ganga bara til kosning og kjósa einhvern annan inn í staðinn fyrir einhvern sem á fullgilt sæti í nefndinni. Þarna á að tryggja óhæð og annað og þetta er bara hlut af því, hversu er mjög vont og ekki tækt að henda inn kosningu í endurskoðunarnefnd af öllum nefndum án fyrirvara. Því að það er ekkert í samþykktunum sem segir það einhverju flokkar í fulltrúa þarna heldur fyrst og fremst eru að gera þar faglega kröfur og það þarf þá fyrst að liggja fyrir einhver vilji víkja sæti úr nefndinni eða sjá sig ekki fært að vera þar sem þeir rétt kjörin og síðan þurfti þá að fara yfir það hvernig ætti að standa að vali og kosningu á einhverjum í staðinn. En þetta er bara eðlilegt að fjalla milli funda. Það hefur verið hafnað að taka þetta inn með afbrigðum og það er bara eðlilegt og ég frábið mér að tala valdníðslu. Við erum bara hér að reyna að vanda til verka þegar mikilvæg nefnd eins og endurskoðunarnefnd sem á að undirstrika traust á reikningsskilum öðru er annars vegar. Ég óska eftir orðinu forseti Vigdís. Vigdís Hauksdóttir fundarstjórn. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar tilheyrendur, þetta var náttúrulega alveg hreint afskaplega sérkennilegt svo ekki sem er að sagt útspil hjá borgarstjóra að fara efast það hvort að ykkur þyrfti ekki að fara að tala það ykkur þurfti að segja af sér til þess að hleypa öðrum manni inn. Ég flétti nú bara googlaði hratt upp að þetta er mjög plain, hvernig þetta er skipað. Endurskoðendur Reykjavíkurborgar eru náttúrulega bara starfa við borgarstjórnar samkvæmt EX-kafla laga nr. 3/2006 ársreikninga með þeim hætti sem kveðið er á með samþykkt þessari samþykktum fyrir stjórnar Reykjavíkurborgar og fundarskap borgarstjórnar. Það er verið að brjóta hér fundarskap á okkur að mínu mati að taka
þetta ekki inn með afbrigðum. Svo náttúrulega farið hér yfir hlutverk endurskoðunarnefndar og eftirlit með vinnuferli við gerð reikningsskila, eftirlit með fyrirkomulegu virkni innra eftirlits og svo framvegis. Svo stendur hér endurskoðunarnefnd skipa 4 fulltrúum, 3 eru skipaðir af borgarstjórn, 1 er skipaður af borgarstjórn á grundvelli tilnefningarstjórnar Orkuveitu Reykjavíkur, varamenn eru 3. Þannig að þarna fellur þetta nú alveg sjálfsögn sem að borgarstjóri var að halda fram því að akkurat borgarstjórn er rétti vettvangurinn til þess að kjósa þessa endurskoðendur í þessa endurskoðendanefnd. En það er kannski bara rétt að ég bara beini þá spurningu til borgarstjóra, hvað er það að gerast í tímalínunni núna næstu 2 vikur sem að gerir það verkum að hann talar mjög fyrir því að það sé ekki hægt að taka þessa kosningu inn með afbrigðum. Hvað er það sem að er framundan og það er best að ég upplýsi borgarstjórn það er ég sendi álit til sveitarstjórnarráðuneytisins og ég er að spá hvort að það sé eitthvað þvælast fyrir borgarstjóra eða hvernig það er, en er eitthvað í tímalínu sem segir það að þessi einstaklingur með alls ekki komin í endurskoðunarnefndina næsta halva mánuðin. Óska eftir svari frá borgarstjóra. Hér er ekki að ræða óundirbúna fyrirspurn til borgarstjóra, hér á að ræða fundarstjórn forseta. Forseta barst ósk að taka málið inn með afbrigðum, forseti tók það ósk fyrir. Það var ekki aukin meirihluti fyrir að taka málið inn með afbrigðum og forseti sér ekki hvað hafi verið rangt við þá fundarstjórn. Það er ekki skylda, borgarfulltrúar ríkisstjóri eru ekki morðið. Það er ekki skylda borgarfulltrúa sem ekki hafa séð mál sem á að taka inn á dagskrá og hafa ekki hugsanlega mótað sér endanlega afstöðu til þess að greiða atkvæði með afbrigðum. Þeir eru einhvers bundnir að sinni sannfæringu. Borgarstjórn hefur tekið máli fyrir afbrigðin og hefur afgreitt þau og það er ekki rými til að ræða hvort svo ákvörðun hafi verið rétt eða ekki nú, heldur einungis fundarstjórn forseta. En þá hefur óskað eftir að taka til máls fundarstjórn forseta Marta Guðjónsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarfulltrúar, þetta máli er náttúrulega allt saman með ólíkindum og hefði átt að vera hæglega að taka þetta inn með afbrigðum. Það hefur svo sannarlega oft verið gert og þetta það er fádæmi að því hefur verið hafnað að skipta út fólki í nefndum. Ég man þó eftir einu þegar ég fór að rifja það upp, það var þegar að mér minnir að Framsókn og flugvallarvinir ætluðu að setja Gústaf Níelsson inn í mannréttindaráð. Þá kom sami sirkus upp í borgarstjórn að meirihlutin vildi hafa afskipti af því hver færi inn í nefndina. Hér erum við að ræða einstakling sem við óskum eftir að fara inn í endurskoðunarnefndina sem hefur setið þar áður. Af því að borgarstjóri var að ræða það áðan að það þyrfti uppfylla ákveðnar kröfur varðandi menntun og ýmislegt annað. Þá stenst það ekkert skoðun því að maðurinn er hæstaréttarlögmaður og hann er löggiltur endurskoðandi. En þá var gripið í þau rök að það var þetta óhæfi. Er það þá ekki, hvers vegna uppfyllt hann öll þessi skilyrði meðan hann sat í nefndinni? En núna allt í einu er það mikil fyrirstaða að hann fari inn í nefndina. Þannig að þessi afgreiðsla er gjörsamlega óskiljanleg. Þá hafa ekki fleiri kvætt sér hljóðs fundarstjórn forseta og er þá eftir að lesa bókanir af hálfu meirihlutans. Hver vil taka til máls til að lesa þær upp? Ég vil lesa 2 gaggbókanir. Gjörðu svo vel, Dóra Björt Guðjónsdóttir bókafulltrúi. Já, fyrsta er gaggbókun sem varðar neyslurýmin. Já, við gerum finna þetta. Já, og það er við til bókun Flokks fólksins og hljóðar hún svo. Öldin var ekki önnur, lögin voru önnur. Árið 2018 var ekki lagaheimild til að opna neyslurými. Og svo er það önnur gaggbókun. Gaggbókun í þessu? Svo er önnur gaggbókun sem að er við bókun viðmiðunar stundaskrá sem að fer undir fundargerð skóla- og frístundaráðs. Já, og hún hljóðar svo.
Fulltrúar meirihlutans gagnrýna tillögur menntamálaráðuneytis breytingar á viðmiðunarstundaskrá og þá sérstaklega þann miklu niðurskurð á vali nemenda á öllum stigum grunnskólans sem þeim fylgja. Í tillögunni gengið svo langt í skerðingu á vali að spyrja má hvort reynt sé verið að taka úr sambandi 26. grein grunnskólalagana. Í lögunum segir að markmiðið með valinu sé að gera nemendur ábyrga fyrir eigin námi og skapa aukinn sveigjanleika í skólastarfi. Valstundir eiga því bæði að stuðla að því að skóli hafi sveigjanleika til að mæta staðbundnum samfélagslegum aðstæðum og eins að nemendur hafi val námsgreinar og viðfangsefni. Það fagnaðarefni að ráðuneytið grípi til aðgerða til að styrkja stöðu íslensku náttúruvísna en mikilvægt að greina nákvæmlega hvar skóginn kreppir í kennslu þessara greina svo úrbæturnar skili til ætluðum árangri. Og ég held að það sé ekki meira hjá okkur. Já. Takk fyrir það og þá hefur við búið dagbókun að hálfu Flokks fólksins við Já. Má ég lesa? Gjörðu svo vel. Já, meirihlutinn eða velferðaryfirvöld geta ekki breytt yfir þá afstöðu sem með svo skýrum hætti birt í bókun þeirra 2018 þegar tillaga Flokks fólksins neyslurými var felld með því að vísa í lög. Tillagan var að velferðarsviði verði falið að ganga til viðræðna við heilbrigðisráðuneytið sameiginlegan rekstur á neyslurými í Reykjavík. Afstaða þeirra var kýrskýr. Það að neyslurými sé heilbrigðisþjónusta sem á ábyrgð ríkisins. Það hljóta allir að sjá að nú skýtur skökku við að meirihlutinn komi nú sjálf með þessa tillögu og gjörbreytta afstöðu. Hvernig á að túlka þetta? Var þessi tillaga ekki nógu góð af því að hún kom frá borgarfulltrúa Flokks fólksins? Eða einhver heppileikastefna í gangi núna hjá velferðaryfirvöldum? Fulltrúi Flokks fólksins hvetur þennan meirihluta til að mæta ekki öllum máli minnihlutans með endalausri neikvæðni og hafa manndóm í sér að sjá þegar minnihlutinn leggur fram góð mál í þágu fólksins í borginni. Auðvitað fagnar borgarfulltrúi Flokks fólksins þessu frumkvæði, en það hefði mátt hafa fyrr og fljótlega í kjölfar tillögunnar 2018. Að ræða mjög þarft mál. Þetta okkar viðkvæmasti hópur sem þarfnast að komast í öruggt athvarf þar sem hægt að fá aðhlynningu. Takk fyrir og fleira liggur ekki fyrir þessu fundi og fundi slitið. Klukkan 21:58. Takk fyrir fundir og góða nótt.